Хеннара дац уьш, тысячелетиями хьадаьхкина дешнаш дац уьш. Вайна муха ца хиъна и хӀумаш? Оццул развитый доцуш санна, цхьа быдло хилча санна и хӀумаш. Ну, факт, и тахана и дешнаш дан а долуш нах дац вай вешан, бух болуш дац. Ну, маца латто деза а тезет. Кадам муха хуьлуш бу, кад балар, и тӀаккха и ша, туьхий царний дакъош хиларий, там и туьха, мумификаци олу кхин, египеташ цара а вайгара хьаэцна хир ю, и, скорее всего, и мумификаци дац. И вешан терза, и терза муха ду, и хӀу терза дош цхьаьнгара хьаэцна ду вай, дера дац? Тезет дуй, тезет, и дац туьха хьокхий, дац иштта охьадуьллуш хилла боху вай дакъа дуй, там и доги. Ну, теза ду иза, теза ду иза, теза. ТӀаккха и дакъий, тезий, тӀаккха кадам, кад, ма бу цигахь, кадий, дамий, тӀаккха. И цхьа кад даларий, ну, цхьа шен маьӀнаш ду, и дуккха дийца а дийцина иза дац. Ну, факт, шен маьӀнаш долуш, шен бух болуш хӀумаш ду-кх уьш, генара хьадогӀуш хӀумаш ду-кх уьш, дац. Эца тезица связанный дерг, кхидерг. И шадерг хууш хилла бара сан, дац, и вайн нахана хууш хилла, и шадолу хӀума стаг дӀа муха волу веза, муха лело деза, и настолько, дац, щепетильный хилла хир ду вай и хӀумаш, дац, уьш конкретно лелош хилла-кх уьш, и хӀумаш, дац, уьш тезет мел латто дезий, муьлхачу хенахь бай, иза дӀавахьа мегар дуй, даций, шен Ӏаш волу меттиг тӀулгаш юккъехь Ӏаш ву иза, я латта юххехь Ӏаш ву иза, я догӀу хьаннаш юккъехь Ӏаш ву иза, я гӀамарш юккъехь Ӏаш ву иза, шен-шен агӀонаш хилла хир ма ю эцу хӀуманаш тӀехь, дац, Ӏилма долуш хилла-кх и нах. ТӀаккха и шега-шегара хӀумаш хедош ца хилла, лаахь ца лаахь, делкъана вели, и малхбуза хан яьлли, дӀаволла веза и бохуш, дац, и хӀумаш лелош ца хилла. Шен-шен, хӀинца тӀулгий лам бу, тӀулгий ламахь болчара иштта вул, вукхара иштта вул, вукхара вовшийн тӀе а ца гӀерташ, каждый чун шен-шен агӀо хууш хилла-кх царна. Нахана хууш хилла, и тӀе тергал еш хилла цара, тӀаккха уьш хьекъал долуш, развитый болуш, Делах тешар алсам ца хилла церан тӀаккха? А? И бакъдерг ца хилла цара лелош дерг? И бакъдерг а долуш а тахана, и лелош далахьара вай хӀу, я Ӏаьрбошка, я кхечаьрга хӀума бохур дара вай, и бакъдерг долуш, и дан ма-дарра хӀума лелош хилча, адамаллехь догӀуш, товш хӀума хилча, цхьанне хӀума бохур долуш дара вай, вай маца баьххера, хьаьнга хӀун баьххи вай? Я бохур долуш ма дацара вай. Ну, вайга бохуш ма дуй. Дера хилла, и хилла вай там это, вай и да долуш, да, и долу хӀума гӀиллакхула, хӀара обезьянаш дуй, дахка а даьхкина дуй там это. Восьмой, 12-й векехь вайна тӀелеташ дуй там и шой и доцуш долу гӀиллакх дуй там вайна и тӀедерзо гӀерташ под именем этот ислам бохуш дуй, и ерриге там и боьхалла чу еана дуй. Цара дита а ца дитина дуй, эццахь цхьа жимма дӀасадаьлла ду вай, и масийтта дош каро вай дитинехьара, вай нормально дӀагӀур долуш дара. ХӀара борш доцу, хӀара ислам ду бохуш долу, хӀара хьадохуш долу, хӀара дин дуй, вайн чу кхоьссина там этот, хӀокхеран пайхамар ву там этот, 6 шо кхаьчча, бер дало гӀерташ, ладно, 8 шо даьлча, 9 шо даьлча, далийна цо и там и. Вешин шен кӀентан зуда ялийна. И цхьа оьздалла йоцуш йолу хӀара боьха дин дац хӀокхе хьа а деана, и вай навязать дина хӀокхара. ХӀара нах йоцу хӀуманаш дуй. И вай нах йоцу хӀуманаш цхьаболчара, и хӀинца и тӀе а лаьцна, и къобал а деш, да, царна олуш там бацахь, маре а яхана, Ӏаш ю там этот. Цул а доккха хӀума дац бохуш, шен ворхӀе дайшкахула хьадогӀуш долу шен гӀиллакх-гӀуллакхна тӀе дуй, тӀе сиз хьаькхна дуй, уьш-м хӀумма а яцара, уьш самое дно ю бохуш йолу хӀара нах йоцу хӀуманаш дуй, Ӏаьрбошна дуй там этот, когашка дац цхьа метта. Царна хӀоршна тӀегӀо тӀе нах а ца хета. И ду вай таханлера тӀедеана долу хӀума. ХӀокхера хьалха ваьккхина дуй, пример гайта езаш волу саг вац, нохчашна пример гайта езаш. ХӀун пример гойтур ю хӀокхеран уггар Дала церан АллахӀо вазвина вайтина волу стаго хӀун пример гойтур ю нохчийчунна цхьа метта? Исс шо кхаьчна бер далийна, кӀентий яьккхина зуда ялийна, шича ялийна. Вай нохчийчунна вообще. Короче, хьаса ца Ӏаш, бехк муха вала веза, объяснить де ду. Во, вади гӀой, там, шен лууча охьахууш там дац, там, бехлуш хилла, кхо тӀулг ба али, кхо тӀулг хьокхуш. Вообще, дуьйцучохь дуй, да, там, это. Суна ца хаьа, и там, это. И дукха. Дийцахьа, Халиф, хьуна дика хаьа, и там. ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш, чӀогӀа хаза хӀума дохуш вай. Со дийца волахь дуй, сацалур вац хьуна, хьо цхьа жимма паргӀат, это дуй, кхетам дӀа а кхачош дуй, хаза дуй, там, это, сих ца луш, ахь дийцчарна дуй, может, цхьаберш кхетар бу хӀо чохь. Хезар, и дайша йоӀ яц хӀокхо хьаялийна, шен кӀантигахь хилла йолу. Йо, и нах, и тӀаьхьадеттар ду, хӀинца шаьш чохь хьадуьйцуш ма дуй кхара, нах и эр ду. Скажи им, это АллахӀо боху, ша эхь дӀадоккхуш ваийтина ву ала хьо, шуна эхь ца хетийта дира оха и. Мы женили тебя, чтобы вы не стеснялись. Халиф, массеран дерриг хуьлу шу. И эхь цаьргахь мичара хилла те? У них же там до ислама четыре вида бракосочетания было. Один вид — это дуьйцуш хаза дац, ну, официально хилла ду бо, ну, это в источниках есть, и дуйла хууш хӀума ду-кх иза. Один из этих видов — это этот муж сам, этот, приглашал группу мужчин. Они должны были вступить в это, связь с этой женщиной, то есть он приглашал богатых, вот, состоятельных, и цаьрца массаьрца в отношении, как сказать, вступала. И связь долуш Марков вац, цо хӀоттош йолу связь ма ца юьйцу. Ну, это, как сказать, в этот, в интимную связь. Ну, короче, они вот так. И когда они Электросвязь. Обычный русский электросвязь. Ну да, скажем так. И берах хьаьрчахьа, оцу майрачо олуш хилла, цо оцу группа юкъера уггар состоятельный харжа хоржий, хьо хир ву оха берийн да олий, и хӀума деш, и обязывать веш хилла-кх. Иштта хилла-кх церан и бракаш, церан и гӀиллакх дӀадаккха, и церан мичахь хилла церан дӀадаккха. ГӀиллакх хӀума хилла яц, там это вообще, там этот, обезьян санна ду уьш, там это, у них нету ничего, там, зуда аьлча, они там это, бешеные, там это, далуш хӀума дац царна, там это, всё равно, там, шо и инстинкт ю, там это, ел йолу, там, по наследству, как им надо, там это, вести себя. Цаьргахь цхьаьллиг цхьа хӀума дац, там это. Там у них главное ещё церан цу хенахь мел хилла долу и хӀуманаш тахана ма дай оцу Африкехь. То есть у них есть вот эта гостевая, что называется, то есть когда какой-то гость приходит, у них до сих пор муж предлагает свою жену этому гостю. Вот. У меня даже было видео, я вам скидывала, я не знаю. Вот, хӀинца. Ну, это, но чукчи ю сан и лаьцна получается. И цхьа доцурш дийца ца дуьйцуш. Дела, да, видео, я уж... Не, видео, я же понимаю, Африкера видео ю а юьйцург. Да. Ас вай дуьйцург тахана Ӏарбой бу буьйцург. Ӏайнца меттера кхана ла а доьгӀна, хӀанна кхин яра а дуьйцу цара, яра а дуьйцу цара бохур ду, хьай цхьа бух болуш хӀума дала. А арабы что, не те же африканцы? Собар де, это две большие разницы волцунах. И хӀумаш дийца ца дуьйцуш, хьай конкретно цхьа бух болуш сура, аят дала хьадийца, да, ца хьа, что Африка дерг Африка ду. Уьш цхьаъш бу ца бохуш, хӀумаш ца дуьйцуш, кхана меттехь яра дуьйцу цара бохуш, хӀумаш дуьйцур ду, телевизор чу хевшина. Хьажийша хӀокху наха дуьйцург бохуш. Хьай да, хьай конкретно по теме дала, хӀума ала дала, ала да цхьа. Не надо вот это вот приплюсовывать, доплюсовывать. Я ору, что Африка ду али, ала иштта. Ну, я и говорю, Африка ду. А ты думаешь, чем вот эти, кто эти такие? Да, собар де, а чаккхарш юху эгга мойцу. Аса чу хвасан информация, ну, Африке цам 200 мечетей дайта аьлча. Мечеташ, мет школаш, уьш вай-м дац африканцашна хӀума олча. Нет, я не говорю, что мы африканцы. Дела возлор дац, вай африканцы, шоай любой пачхьалкх, шоай пачхьалкх йо, шоай любой пачхьалкх, шоай представительство, шоай посольство йолуш бу уьш там. Вай хӀу ю ала? Вай цхьа хӀума яц, ислам, мислам, там вай обезьянаш ду-кх вай там, 1500 мечеть дӀа а дина дуй там, хӀокху обезьянаш хӀо чу оьхур ду шу, шаьш хӀокхахь, хӀокхунахь ца вогӀуш верг, шаьш шишнаш тӀе ховшур ду шу бохуш дац. Иштта положение ю-кх вай тахана. Вай-м яц Ӏарби там. Арабский там пачхьалкхаш, цигахь хилли, хӀума хилли дийца. Вайниг ду вай дийца дезаш дерг. Ну, хӀинца аьлларг дуй, хьо ала гӀерташ ерг, эцу хӀуманна бохуш вац хьуна там, это, может, и Марин, просто нийса кхета еза хьо там, и таханлера ситуаци вай кхечу агӀор ю. У нас очень, этот, Африка, Мафрик, Индия, положение яц вай тахана. Вай только хӀара седьмой векера бедуин юй, церан система йийцар бен. И нахана дӀахаийтар, и ду вайна тӀедиллина дерг. То есть настолько этот вред принёс нашему народу, там, этот, короче. Там дело в том, что они внесли туда свои доисламские законы. Вот, ну, и цхьа хӀума ду цу юкъахь, я не буду это сейчас озвучивать. Вот. Просто там все факты налицо. Шайн доисламский хилла долу хӀуманаш тахана хьадахьаш гуш ма ду вайн цара уьш. Кхин генара хӀуманаш. Ну, цара и завоевать еш там, эца дӀабахана хир бу уьш там, это Индия, там, это ещё дальше, там, это. Но вай положение дуй. Там этот, вокруг вот этот там, это диапазоне, там этот, где наш Кавказ, и вот это арабский, вот это всё там, этот, который связывает там диапазоне нашей страны, вот и ю вайн очень важно. Ещё в это время, насколько они были развиты там, этот, со своим там, этот, посланным там Всевышним ихним Аллахом, настолько он гуманный был для человека на земле. И что он сделал для человека, там, это, живущий на земле. Настолько он благ принёс. Это всё просто об этом дийца деза вай. А что это там под имени, там, этот, Мухаммед принёс, там, этот, для человека? рабство принёс, продажа, купля, рабство. Нападать, убивать, грабить, ограбить, там это, наживаться, вот это всё, то, что он принёс. Мы должны об этом говорить и доносить там каждому. Каждому человеку там этот, кто не знает, что такое ислам. Ислам — это варварская, там, этот, древняя религия, там, которая, там, это, произошло в 7 веке, что для человека, там, это действительно, там, это вообще, там, несовместимая вещь. А кто с этим соглашается, эти люди тоже такие же варвары, ну, и там это, мышление варварское. Человеческое там этот, у них ничего нету. Нормально, ну и там этот, жить, созидать, и иштта адамаш дац, которые, такие люди там никак не могут там с этим, там это, там. Вот и такой. Вот это мы должны донести там, это, хала ма хеталахь, аларна там иштта. Нет, цхьа а халахета хӀума дац, вистхила. Или там йистхила хьо там. Я хотела сказать, вот что ещё странно. Адам дӀадолуш хенахь, вот по исламу это всё делается, да, и латта бух долуш хилча, да, как какое-то гнильё, если ты его закапываешь, зачем его одевать в чистую вот одежду? То есть его закопают? Скорее всего, я думаю, там, да, и это моё мнение. Это мы это так делаем. Дика маршочу, цӀена маршочу лийча. Арабы там, им, я думаю, им насрать там это, как его похоронили, как попало там они хоронят. Никто об этого не видит. Это мы это так делаем. Кто-нибудь видел, там арабы вот так делали, как этот, вайнахи делают? Я думаю, там нет. Да, если под землю закапываешь, там, наверное, не особо важно, в чём его закапывать, и так, и так вся одежда. Если я умер, хоть меня в космос отправить, мне там наплевать, там, честно говоря, там, уже я там, уже всё. Хоть пусть это там меня это покушают. Ага, это если ты не проснёшься. Там это. Это если ты не проснёшься, тебе наплевать. А если проснёшься, ну, 3 дня, 3 дня там, пусть экспертизу проведёт, там это, там всё, там, умер я. Ну, 3 дня, наверное, мало, потому что люди Нет, нет, это спустя 10 дней они ещё там рассыпаются. Нет, если медицинская там будет этот, экспертиза, там они это устанавливают там. Стопроцентно. Не, ну, медицинский установить на, уже вот этом, в морге, на столе уже разрезать, я что, пусть 3 дня, пусть там голову отрежут, там всё, как, пусть зафиксирует смерть и отрежут голову, и пусть там это собакам покормят, там наплевать. Дела, вот там это, мне этот уже никакой роль не играет там это. Это играет роль моих там этот, в семье или там кто-то. Если хотят, пусть они себе в угол или там сожгёт, или там это куда-нибудь в кувшине там прах мой будет держать, там, не это. Короче, цигахь тӀекхета хӀума дац, всё это там, это иллюзия там, это людей там, это похоронить на земле, там, это дома, там, это ца. Я думаю, всё-таки было бы, ну, более правильно, вот, например, в склепе положил человека, да, вот гурма, да, и проходит время, Я тоже так считаю, там, если вот такой возможность будет, тоже там ты правильно говорите. Да. Я тоже хотел бы так. ТӀаккха хьуна нагахь санна и адам кхин гаьнлур долуш дацахь, по его состоянию тела, да, и гуш хир ма дай адам саьнделла, Ӏаржделла, да, как он начнёт уже это самое, ну вот, к этапу идти, да. Нет, если он это очнётся, он сам придёт домой. Если нет, там он там этот останется, ничего страшного. И что это? Вот так они там у нас в деревне вот так хоронили, положили там. Если где-то хоть месяц он проснётся, там это, придёт домой, не придёт, значит, умер. Всё нормально, это наоборот, там это, я считаю, там это разумное, там это. Когда человек там неизвестно, вроде там это умер, не умер, там это, вечером, ну, короче, там не успел там умереть, там это сказали, умерли, взяли там, до солнца надо похоронить там. Нет, не надо, надо его сперва отвезти, там, медицинскую экспертизу, там, умер, не умер, заключение надо, там, это должно длиться там определённое время. Нет, это там, это бедуины, это там, это обезьяны, там, это не успеет, там, цун са хьала даллиг дуй, там, этот, сразу там его там это несут, там это закапывают. Это неправильно там это, я считаю там. И хила дезаш ду и там этот, если когда-нибудь вот эта власть придёт, и со-м хир вац, и вот, хӀо чохь ладугӀуш, может, из них кто-то будет там, к власти придёт, чтоб они знали, что этого нельзя делать. Для них мы это рассказываем, это мы-то своё там будущее, там это. Мы же своё там прожили, там этот, мы тут работаем для блага будущего там наших, там это, кто будет созидать там, этот, в дальнейшем там, это. Вот. Для них мы это рассказываем, чтоб у них это в голове, у них было это чего, как, Как должно быть. Да. Да. Который там этот, хотели там этот, прошлый там этот, завещали им там этот, чтоб они это следовали этому обычаю, традиции. Да, там, если кто-то хочет хоронить, там ничего нет. Но это должно быть очень юридически обоснованной судмедэкспертизой, только тогда должен похороненный. Но не больше, не раньше трёх дней. Я это считаю, там, ну, другие, может, по-другому, но если будет там 5 дней, ничего страшного. Но не меньше трёх дней. Это стопроцентно, я считаю, так должно быть. После экспертиз, да, вот. Чтоб человека живьём не похоронили там, как это обычно это мусульмане делают там этот. Хизер, знаешь, когда можно хоронить? Когда ты видишь уже, да, вот тело, оно портится, ты уже видишь, что он действительно, ну, не будет оживать. Вот. ТӀаккха уже можно похоронить, аьлла деза цунна. Либо, ну, ты можешь подождать, пока это есть, ну, начало уже тело разлагаться, да, ты можешь подождать, пока там кости останутся. Хьала костиш, я не знаю, в коробку ты уберёшь, да, почистишь вот это помещение, и кости хьала оставишь в коробке или закопаешь. И добавляйте, это наши предположения, наши желания, бохуш, да? Добавлять. ХӀинца дац, а закон должен быть. Закон должен быть, да. Коча вахка мега дахкаш цӀанвина. Лоьхург, ас-м иштта аьлла, это я думаю, это моё желание, там, я считаю, бохуш, я так говорю, там, я хочу, там, это моё желание. Адам кхо де даьлчий бен, точно там судмедэкспертиз провести йина бен, дуй, дӀадолла дезаш дац боху ас там. Если больше, Ӏедал хир ма ду, Ӏедал примет решение там, как это, что делается, должно быть, как должно быть, что должно быть. Это принимается решение уже там. Если пожелания будут у кого-то там какие-то, ну, изменять, Ӏедал менять еш ма ду, и закон менять еш ма ду, если большинство скажет, вот так да деза аьлла. Будет делаться так. Так, до захода солнца-то можно тогда похоронить тоже там этот. Не, это она, это закон боху, закон ма дуй. Закон не имеет права нарушать никто. Закон должен быть один. И приняли тогда, большинством. Тогда мы должны по исламу похоронить до захода солнца. Вот ца хуьлу, ещё раз объясняю. Закон есть закон. Закон хир ду вай, цхьа Ӏедал вай, пачхьалкх вац. Короче, медицинский заключение йоцуш тело дӀадолла бакъо ян езаш яц боху ас в любом случае. Всё, иду к боху. Закон будет, закон, иду, то ли 3 там дня, то ли сколько дней там, вай, принять, вай, пачхьалкхо принять закон, да и по закону будет всё. Ша йиш хилахь, дакъа дагош закон юкъадохуьйтуш со вагавина лаьмнашкахь распылить вайта лаьа шуна. Халиф, цхьаллиг цхьа хоть вагавина шоай цхьан метте можно там это. Ну, ас бохург хӀун ду? Цхьа определённый процесс ю там, государственный, то есть минимум кхо де соблюдать дан деза аьлла хета суна. Это после этого там и вагаве, шайн мотт, шайн луъче дӀа а волу, там это хоть космос отправляйте. И ду-кх и там. Тхо юьртахь, лично юьртахь хууш ву кхузза хьалагӀаьттина велла ваьлла. Цкъа кертара ара воккхуш, цкъа кешнийн керта кхаьчча, цкъа новкъа. Представляешь, кхузза ю. И баха аса там, это что такое там, это? Судебный медицинский эксперт йина дуй, долу хӀума дина, да, пока это чекхъяьлла ца хилча дуй, пусто, это время ца хуьлуьйту, пусто 10 дней будет там. Пока заключение йоций там это. Даже первый день из заключения елахь, 3 дня, чтоб он этот, хранили там этот. Иштта аьлла дуй, закон хила дезаш ду аьлла боху ас там это, юридический там это. И дерриге законом, когда это население, там, люди там говорят, там, исходя с этого, это деш ма дуй, там, вырабатывает там это закон. Лоьхург там, цундела бохуш ду вай там это. Ца, и именно и сомнение там, или кхечу мнение бохуш, эцу хӀуманна дац и там. Мы говорим об этом, и кхечу, вукху там, чтоб это сопоставляли и измеряли, и действительно там хӀу хуьлуш ду. ТӀаккха вырабатывать до и закон. Ну, у русских есть такой закон, там, они там, да, кафирш ю бохуш, церий ду и закон, там, это. Мы же ничего там особого, ничего не требуем там. ГӀазкхий йолу, долуш долу хьекъал вай хила мегаш дац, да ма вац, цундела адам дӀадохка, дӀа ма до, де метте доге, да, арен тӀе охьакхосса, Денлахь денлур ду и, ца дац, жӀаьлеш луур ду и. Ас бохучунах кхета ца кхеташ, ас бохург, и чохь вай къамелаш дича, ер де, вар де бохуш. Дац, кхана цара вырезать йина, ас телевизор чу кхуьйсур ю. ЧГРТ, ТРК ю, хӀун ю, цигахь чу кхуьйсур ду боху аса. Ер дан гӀерташ буй уьш, ер дан гӀерташ буй бохуш, хьал цара юьйцург бохуш. Кху чохь цхьа лишний хӀума ша дуьйцуш, кхано ши закон хир ду, деш шайн буй, Ӏедал, дӀагӀоьртина шайн цхьаъ дийр ду цигахь. Пожелания там будем высказывать. Ич вай вырезать йина кху юкъа нарезка шин кхана чу кхоьссина, ер дан гӀерташ бу, ер нах бохуш, кхана чу кхуьссур ду. Нийса бахьана. Нийса ду, Лёха, нийса бахьана дац, шадерг по закону хила дезаш ду, тӀаккха и шен волеизъявление йичхьана, и стаг волуш, оцу цхьа проблема яц цигахь дац. Шен агӀо йичхьана, и Ӏедало рассмотреть дийр ду иза дац. Самое главное, вай Ӏедалца цхьаьна догӀуш долу хӀума лелийчхьана, и вешан тӀелаьцна ду-кх вай Ӏедал, и конституци вай, Ӏедал ду вай, всё, цуьнца цхьаьна догӀуш а ду, тӀаккха хьан волеизъявление и висеть дийр ду-кх вай. И висеть далахь а дац, иза рассмотренный хир ду. Хила ма дезара, цхьа бардак йоцуш, цхьа хӀумаш дийцар, алар доцуш дац, со стороны тӀе а ца лоьцуш хӀумаш. ЧӀогӀа дика хир ду, нийса хир ду, чӀогӀа дика хир ду. Кхин хӀума ца хилча, и вешан тӀелаьцна долу и Ӏедал дац, и вешан догӀуш долу и Ӏедал дац, цуьнца ларам буй хуур ду-кх гонахьа болу нахана, иза факт ю иза, вот, мы уважаем свой закон и будем уважать. ТӀаккха и каждый чин шен-шен мнение хир ю, шен-шен агӀонаш хир ю, хӀинца вай конституцешкахь яздина а ду иза, хьайна луъу дин а леладе, хьайна луъург леладе, цкъа государственный хӀуманна юккъе ма гӀерта аьлла долуш ду иза, тӀаккха эцу государственный хӀума лардичхьана, кхин йолу агӀонаш а вовшийн юккъехь карор ма дай вайна и хӀумаш, муха дуй, хӀун дуй. Самое главное, государственный хӀума дац, цуьнан придерживаться деш хилчхьана, тӀаккха и массарна хьалха юьхькӀам хир бу-кх вайн. Проблема яц, вахархо. В современном демократическом строе там это всё, это на демократическом плане решать деш ду и там. Там прописано, там это медицинский, юридический, там это всё, там это. Нагахь санна и правовое государство хилахь, цхьаллиг цхьа проблема яц, всё будет правильно там. Самое важное, чтобы у нас было правовое государство. Эста дӀадаьлла-кх. Всё. Да, вес эс тӀе делла делира, иштта нисделла делира, иш, хотя бытовой хӀумаш а ду иш, но тем не менее, веш государство хиш сиха решить йийр дара-кх вай иза. ДӀахӀоьттина хилча вай государство хӀума, дӀахӀоьттина хилча, цхьа вай конституцица цхьаьна догӀуш дац, адамаллица догӀуш доцург. Цхьа хӀума дац цигахь догӀуш, шадерг а хила ма-деззара ду иза, цхьанна агӀо навязывать деш хӀума дац. И государство юккъе баьхкина дац, а цаьрий, вукхарий дац, хӀума лело йиш яц цигахь цхьа дика, амма алар хезар дац, демократический, демократи вайн санна йовзуш стаг а вац, и вай тӀаккха и конституци, и вай государство демократический аьлла дӀакхоьллина иза, тӀаккха эс тӀехь вайн со всех сторон юьхькӀам а хир бу. Эс тӀе даьлла делира кхара да весаг дац. ЧӀогӀа лаам лара вайн иза, еза а езара вайн, тӀаккха эс тӀе дахка а деза вай, тӀаккха и соблюдать дан а деза вай, лоьхург ма аллара дац. Эс наха а иштта вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀумаш цхьацца хьа а луьций, хӀара лаьа царна, важа лаьа царна бохуш цхьа чисто вай эс государствера долуш санна хӀумаш кегадо цара, дац и. хьажахь и бахий цара, и бахий бохуш дац иштта цхьа хӀумаш. Кхета со, кхета со, вахархо, но вай оха чохь там этот, дукха хӀуманаш дуьйцуш ду, эца шайн кхеда а деш, цара-м дукха хӀума там могут, да это наплевать, дукха и там, эца религино бохуш долу хӀума дуй, который это не соответствует, там, это, нормам, там, это, не то что человеческому, там, это, чеченскому норму правления, там, правила этикета, цхьаллиг цхьана хӀуманна догӀуш, йогӀуш яц и церан, там, это, религиозный, там, это, церан хӀун ю, там, это, гӀиллакх, гӀуллакх, цхьаллиг цхьа хӀума, там, это, цхьа уважение яц, цхьа хӀума яц. Если мы это будем, это, говорить, там, шайн луъург юкъара хьадоккхуш бохур ду, да, аьлчи, там, наплевать ду-кх, там, это, кхин хӀун доккхур ду цара, там, эца юкъара. Кхо тӀулг хьаькхий, ши тӀулг хьаькхий бохуш, и юкъара хьадоккхуш, и дийр ду цара, или кхин там этот. Мы просто там размышляем, там, и тоже там это, что нельзя так делать. Ас хӀунда ца боху, ас нах хезира, хьо обижаться ца беш. Ас бохург и дац. Дана чу еана, догӀанца Африкехь цхьа племенаш лелаш, Ӏарбоша лелийнера бохуш, дуьйцуш Ӏаш ю. Кхана чу кхоьссина, цо и хьадийцийта шуьнга дӀадахийта, и получается, кхана цара дуьйцур ду, хьажал, Ӏарбоша яра дина бахара цара бохуш. Мичара ду и бохуш, хӀоьттар ма дуй, доцург цхьа дийца а ца дуьйцуш, хьан делахь, сура, хьадис муьлхарг ду, бу яц цигахь аьлла, бац цхьа тӀехуьйсуш африканский племенаш, цига Ӏарбой уьш цхьаъш бу ца бохуш. Африка есть Африка, арабы есть арабы, дин чу дахьаш, дин шай ду бохуш берш бац. Кхана ахьа, и Ӏийр ву, мила ву иза, Межиев Ӏийр ву, хьажал, кхара дуьйцург бохуш, вара цунна мила ву иза, и журналист ю бохуш, цхьа хӀума яц цига Ӏаш йолу. Цо хӀума яц, хьажал, Африка, цхьа мо Африка юьйцуш ма вац, лоьхург, хӀо цхьа Хьажа, хьо ву ца боху, ас хьо ву ца боху, дана ю и дуьйцуш. Африка цхьаъ ю, хьо хезаш вацара цо дуьйцуш шайна, проброс еш. Ну, да, может, там это действительно, может, я неправильно это понимаю, там. Со стороны дика ма гой, и там, может, и нийса боху, с ума, там, со-м сайн дагахь сайниг ала гӀерташ вара лоьхург, там, это, Со кхета ала гӀертачунна, хьайгара ду, а хьайгара ду боху, я и вот такое вижу, вот иштта, может быть, можно и так бохуш. Но цхьа бохуш дерг дац, дакъа там, дӀа ца доьллий, а метта дӀа а даьхьна, цхьа вохуш вац, эца метта дӀакхоьссича долуш ду боху, нийса дац. Цхьанна пачхьалкхехь деш дац иза. Ни в каком государстве это не делают. Яра дуьйцу цара бохуш, яра хӀумаш дуьйцу бохуш. Образно, не образно, я, смотри, образно, ой, зачем это говорить, образно? Кхо де ца даьлча, медицинский эксперт ца йича, дӀадолу. Всё, и аьлча, дӀадаьлла-кх, иштта аьлча, дӀадаьлла-кх, 3 дня, 5 дней, там, Ӏедало решить дина, хир ду аьлча, дӀадаьлла-кх цигахь. Без этого нельзя аьлла. Там, вот, дӀакхоссар аьлча тоже юкъара вырезать, я дакъеш дӀакхийса бара цара бохуш. Я цунна кхана хир дерг ма хаьа цигахь. Чегертара КТРК ю, цу чу хойшан цара юьйцург яц, валла, царна ахьам дац хьуна и баха, там, кхета со хьо, там, они. А зачем играть на ихнюю пользу? Зачем тут мы будем играть тогда, получается? Къуръан тӀехь ду, яра ду. Конкретно нах бан, цо и аьлла, Межиевс аьллий, например, до, шура до, кеча чохь шура хьаъе, малъеш яра бохуш. Шен интересоваться деш, чу вер ву цигахь. Бари цигахь, кад бацар цигахь, язйина кад буй цигахь, бац аьлла. Вакхо веза аьлла ду цигахь, кад бийца. Правильно? А? Вакхо веза бохуш, кечу. Цо дуьйцург, шура кеча чохь дӀа а яхьана, яккха а яьккхина, шура дӀа а яхьана, малош хилла бохуш. ХӀунда аьлча нах шен луъург ву чу ваьлла, хьожур ма вуй, буй цигахь цхьана меттехь кад язйина. Яккха а яьккхина, дӀа яхьана ю, я вакхавеш вара иза аьлла. Цу нах гучувер ма буй тӀаккха. Любойчунна хьажийша ма ду иза. Кхана цӀа а хойшан, цара яра дуьйцу, вара дуьйцу бохуш. ХӀинца иза дитахь хӀинца. Мел вай Закаев вара а хойшан, цара декъанаш дӀасакхийса бара аьлла. И Ӏарбоша хӀинца данца толийнарг дац, цара Ӏарбой, африканчаш цхьаъш бу уьш бохуш, дийцахь а, собар де, яра юьйцу цара бохуш. Цара хӀорш дуьйцур ма ду цара. Давай, шуна хӀума аьлла бохуш дац, просто кхана, просто предупреждаю, что там, и сан хӀумаш ларлуш, аккуратно нужно говорить, дуьйцург хӀун ду, просто смотреть. Нийса боху, нийса боху, сайн, да, там сайн это. Са дог дӀакхосса, суна бен ца хета аьлча, это другое дело. Так, но яра дан деза бохуш, иштта хила деза, образно яра дан деза бохуш, это, Лёха, касам образно аьллера, и там, лишь бы там цхьа адам делла ду, дац а ца хууш дуй, дӀадоьхкина дуккха. Всё, всё, хӀинца нийса боху, кхийтира со. Дистхилча деши дӀа ма ца. Там, лоьхург юкъа а ваьлла. Кхера йиш ю. Со ламаз тӀехь вара хезар, азкараш деш ву со. О, къобалдойла хьан. Ша цхьанна къобалдеш дан адам дезар ду. Ахархо дӀадоладе цхьа хӀума, вообще, дика хаза дийца хаьаш ма вара хьо. АллахӀ реза хуьлийла хьуна, эр дара вай. И мел чӀогӀа и цхьа кего даьккхичи, но политический жизнь тӀеваьлчи, вукху жизнь тӀеваьлчи, иштта цхьа хьан самукъа долуш долу хӀума дац. Иза воккха хилар тера хир ду, иза воккхалчу хенахь шен-шен агӀо го-кх и. Хьажахь олий дац, иза тахана иштта дора селхана. Тхо кегий долуш хенахь, иза цхьа сих-сиха дийцар нисло сан иза дац. Хьалилай, мел хаза дара и, да. Мел цӀена дара иза. И вовшийн дашар, вовшийн ларам бара. Хьажахь, мел цхьа инзаре дац. Иза тахана дийцаш долу динашка хьаьжча дац. И цхьаннехь динехь доцуш долу дац, адамалла яра кхойгахь бохуш. Дага оьху и. И дага муха оьху иза? Жима ву со. Иштта цхьа кӀирнах цӀа бай ца нисло вай, кертахь хьан диканиг яам еш. Иштта цхьа диканиг жижига, да, жижигах йолу хӀума еш, там, далнаш еш, атаршах еш, мохь тоьхна еш, далнаш хилар вай тайп-тайпана. ТӀаккха и тайп-тайпана хингал далахь, чӀепалг далахь, иштта цхьа кхачанаш хилар кхой, нохчийн кхачанаш хилар. И жижигала аьлчи, ткъа и наггахь бая бежан жижигах чорпа гала хӀума наггахь бан еш яцара, основном уьстагӀ жижиг дара вай лелош. И цуьнан царний и холестерин дацара, цуьнан царний дика жижиг а дара иза, тӀаккха и доступный хилар иза мелла. Ткъа иштта и дӀадоьдучу хенахь хӀинца вай кертахь иштта цхьа иза яаме хьажа а ер ю, урам юккъехь еш йолу яаме хьажа йолу-кх, там пирожкаш еш елахь, локъмаш еш елахь, кхииг еш елахь, чӀепалг, хингал деш далахь, иштта хьажа йолу-кх, хьажа йолу-кх. Иштта цхьа товш хир дац, хаза хир дац къолий, жима ву со. Иза лулахь и хьа ца валуш волу, основном дӀаяхьа езаш хиларх сан и баккхий нах бац, меттахь берш, иштта шаьш Ӏаш берш, царна дӀаяхьа езаш хиларх сан и яам яц иза. ЧӀепалг дахь, локъмаш яхь, гала яхь, хӀун яхь, баш яцара, дӀаяхьа езаш ярх сан иза дац. Уьш яхьа кхайкха безар, зударий шаьш хьабагӀар, вовшах кхетий шай, ваха ховший шай, паргӀат маьрша, цхьа хаза бист хуьлуш шай, эца пеша хьалха дац, шай хьокхамаш доцуш дац, шай я куьрк латош елахь, цигахь иштта шай хьаьжкӀа хӀума а йоцуш, берашна а дац, царна а кхаллам тоьпаш йора, тӀаккха кхидерг дора. И цхьа муха эр ду, и цхьа адамаллехь Ӏаш дара-кх вай, цхьа вовшийн чучча керчаш дара-кх вай, цхьа вовшийн чохь дара-кх вай, цхьа дацара-кх вай, дӀасеттина, хьасеттина дацара вай, и керчаш а тахана а йийци уьш, и керчаш цхьа серий керчаш яра вай йина, уьш цхьа эца бежан дехьа-сехьа ца далийта аьлла, доза къастош аьлла. Кхин цхьа Яккхий йина керташ яцара вай, кевнаш дацара вай, къовладевлла а дацара вай, я хаза Ӏаш дара вай, цӀена Ӏаш дара вай. Зуда юй хӀокху кертахь дика хуур ду, керта ваьлча. И шен керта нуй хьаькхна, шен кӀеда нуй хьаькхна ялале, и нус керла ялийна елахь, и дехьа керта а йолий нуй хьокхуш хилар, дехьа кӀеда цӀанъеш хилар иза. Сехьарниг а цӀанйора, лулахоший, дӀа а боьлхий дац, и вай несарий, вай, тӀаккха и вежарий гӀо деш хилар, накъосталла деш хилар, белхий беш хилар. Там и цхьа вовший цхьа дара-кх вай, цхьа адамалла яра-кх вайгахь, и дац, цхьа цӀена дара вай, хаза дара вай, товш дара вай, лелар цхьа приятный дара вай, цхьа юьхь-сипаташ, цхьа чекх са а гуш, цхьа хаза дара-кх вай, цхьа настолько цхьа приятный дара-кх вай, дац, и цхьа, и тахана ойла йо-кх оцу хӀуманна эцу хенахь, да виц олий дац, дагадогӀу-кх и дац. Хиъна делира эцу хӀуманна пусар дан, ларам бан хиъна делира-кх олий. А тахана хӀара хӀумаш а гуш, и хӀумаш дац, дага а оьхуш, шеча а оьхуш, иштта Ӏаш ву-кх со, бакъалла дийцича. Дела ву. Бахархой, и хан яр дика хан дуй, и мерза хан яр и. Но спустя хӀара будулакаш чу а баьхкина дуй, хӀокхара дерриге и гӀиллакх, гӀуллакх дӀадаьккхи вайгара дуй, шай элчано хӀара бохий, важа бохий, 6 шо даьлла йолу бер дало мегий, шича яло мегий, вешин зуда яло мегий бохуш, и гӀуллакхаш вай чудетта а долу, дерриге гӀиллакх, гӀуллакх, массо а хӀума дуй, испоганить дина, охьахаий хӀокхара. Под названием ислам, бедуинский дуй, там закон дуй, там арабский. ХӀокхо долу хӀума гала а даьккхина дац, охьахаий вай къам дуй, там это вообще адамех тера а доцуш. И ду вайн дац тӀедеана долу хӀума. Эц дино дуй, там нах и дер къобалде. Цара ца деш, цхьа хӀума а ца дити, там это, нохчийн къоман дуй, там мел долу гӀиллакх-гӀуллакх дуй, там цара и капут дица, эцу хӀумано дуй, юкъара дӀадаьккхина дуй, там. ХӀинцачул тхайниг лелор ду аша. Аша мел динарг дуй, тхуна тӀеяздан дезар ду шу аьлла дуй, иштта дуй, чу а деана дуй, охьахийжи овш. И ду вайн дуй тахана тӀедеана долу хӀума. Вай тахана хьегаш ду эцу хӀуманна дуй, вай хилла долу гӀиллакх, гӀуллакх арадевллаш дац, лула-кулахь дуй, долуш долу самукъа, охьахийжина дууш долу хуш, еш йолу забарш дуй. Тахана хӀо чудеана долу хӀо дино дуй, там вай нах яц боху, вайца лула-кулахь дисхила мегаш дац боху, шича маьхчал дуй, тем более хьарам ю цуьнца къамел дан, там и дерриге дац, и пошлый дуй, и ерриге тӀехула тӀе дац царна, и церан Аллахо, церан элчано бохург хӀун ду? Аят кхоьллина там, шайн нана хьарам ю шуна боху, хьажа, там это обезьянаш дац, там это настолько, там это типично дац, цхьа нохчашна аьлча санна дац там. ХӀокхарна догӀуш долу хӀума дуй, это вайна ду-кх и там. Шайн нанош магийна бац шуна. Хьажа, акхаро яц и там это. Столетиями там это, веками, это несколько тысяч лет мы жили там, и Наши предки там это, неной, массо а хӀума, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздал, массо а хӀума шайн агӀор дуй, хьайоӀуш Ӏаш болу хьол. ХӀорш хӀара яхка а яьккхина, хӀара дуй, Ӏаьрбой, хӀара яхкаелла, хӀара нах йоцу, хӀара юй, там это, вообще там это, мандавошкаш яйъина дуй, там это, шайн нана хьарам ю шуна. Прикинь, там это. Вайна бохуш ду хӀокху, хӀара нах йоцу хӀуманаш да. Шой, шичой, массо а хӀума, там это, лелош болу шор. ХӀокхарна шойна хаьаш ца хилла-кх, там, эцу Аллахо хӀокхарна ца аьллахь дуй, шайн наной хьарам бу шуна. ХӀорш бахка а баьхкина, вайна хьабохуш ду, там это, хӀорш хӀокхеран Аллах а валлий дац, там, хӀокхеран, там, этот, элча а валлий дац, Нохчийчохь шайн закон, шайн достойно Ӏаш долу къоман дуй, бахка а баьхкина, и хӀуманаш тӀекхуллуш бу хӀорш. Эстахь хаа ма дезий, там. Муха ю хӀара положение, хӀара нах йоцу хӀуманаш, как они там хотят уничтожить. Хизир, хӀинца ахьа, я аса, я кхечо, цхьа муха эр ду иза, вешан дайша лелийна долу хӀума ледара хиллехь, и нийса а ца хиллехь, хӀокхара хьадеанарг нийса а далахь, и дика а далахь, и товш а далахь, хӀун, хӀан-хӀа бохур долуш ду вай, я оццул дуьхьал дийр долуш ду вай? Ну, и догӀуш ца хилча, товш ца хилча, адамаллица догӀуш и ца хилчи, вайна и мегаш ца хилчи, и навязывать деш далахь а, тӀаккха и Дала елла йолу маршо хьоьгара дӀайоккхуш яц иза, а? И Делах тешар ледара ца хуьлу церан и хьоьгара дӀайоккхуш болу, хӀунда аьлча и ша долу хӀума Дала кхоьллина ду, маьрша кхоьллина а ду, шен-шен ойла а ю, шен-шен бух бу. ТӀаккха и шаьш Делех чӀогӀа тешаш ду бохуш хилча, шайн АллахӀ ву, шайн, тӀаккха и ца маьршо соьгара дӀайоккхуш хилчи, цу хӀуманна уьш тӀегӀерташ хилчи, уьш АллахӀах тешаш бац, цхьаннех тешаш бац уьш тӀаккха. Бац и, иштта ца хуьлу? АллахӀо хӀун боху, хьайн хьуна вахархо? Хьо нагахь санна шаьш бохучунна шайн бух вогӀуш вац и, шаьш аьлла долу хӀуманна. Ты должен оставаться униженным, там, шайн дан платить деш дуй, там, ничтожество дуй, иштта Ӏан везаш ву боху хӀара нах йоцу хӀуманаш, которые там это, они не знают, там это, шайн нанца Ӏийна, АллахӀо ца аьлла, шайн нанца Ӏан мегар доций, царна хууш ца хилла, эцу АллахӀо ца аьлча дуй, там это. Всё равно, Хизир, тӀаьхьа ца кхуьйсу, дац, ша долу хӀума кхоьллина волу, оццул миска хир ву церан АллахӀ. Оццул миска хила везаш ву те, и хӀумаш дийцал, и хӀумаш баххал, оццул миска хила везаш ву и те. ТӀаккха и Вай, хьадийцарехь дуй, эцу хьагарехь вайна дуй, олуш там бацахь вахархой, эцу Мухаммади, эцу церан АллахӀ цунна олуш там бацахь, цунна и кхуьйхалар бар бен кхин хӀума ца хилла-кх цунна, дац, олуш там бацахь, бехк ма биллушний, и ду-кх цунна там это, цунна хӀун яло езий, мила яло езий, хӀара мегаш юй, важа мегаш юй, хӀокхунна мегаш дуй, хӀара и бохуш дац. Ерриге вокруг него хилла-кх цунна, дерриге дац там, ца хаьа там, кхин муха эр ду там, эццул борш доцу хӀума дац там это, ца хаьа суна и хӀун ду да там это, хьанна дагадеана и хӀума. Церан АллахӀина и дагадеана хилахь дуй, чӀогӀа йоккха проблема-м ю хьуна церан и. Ала, иза, И оцин царна и гергарло чӀогӀа хилча тера ду. И вай нохчий дийцар ду-кх, да, эшаре хьаьжча, хьаьжа юккъехь, чам бацаре хьаьжча, на месте волуш хӀума ду-кх вай. Оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш хила хир бу те и нах? Тхаьш церан АллахӀ тӀехь чӀогӀа озабоченный хилла и там, эца Мухьаммад пайхамар ву боху, цунна хӀун там бийр бара ца хууш, дуй там. И кхин вокруг цхьаллиг цхьана адаман бала хила бац церан АллахӀе, дуй. Только Мухаммад, его там этот Хечи Эл, и его жёны, Айша, Майша, там это. Кхин хӀума хилла дац, там и всё связано с. ХӀокхунна хӀун дини, хьан мас буьйса яьккхини, хьан хӀун дини, мас зудачун хьан чу вахани, там этот, Айшин там кхо свидетель кӀезиг хили, зуда там лоруш яций, виъ хила везий бохуш, да, есть вокруг это тати-готи ю-кх там, цхьа борш доцу хӀума ду-кх там это, да. Церан АллахӀ, даже АллахӀин дуьхьал хилла, ахьа хӀун юьйцу накъост, там это, вообще-то это в своём уме, там, цхьа борш доцу хӀума ма ду ахь дуьйцуш дерг, там это, даже там нохчалла даьккхича, там, хьо саг я яц, хьо ала дац, церан АллахӀе дац, настолько, да, цхьа борш доцу хӀума ду-кх и. Эца АллахӀин дуьхьал дӀахо, хьо саг я юй, там это, ахь хӀун дуьйцу, хӀокхахь хӀара дуьйцу, ахь хӀокхахь важа дуьйцу, ахь там, хьо цхьа дош долуш хӀума я юй хьо, трутин те ала дац, иштта баха мегар долуш ю-кх и там, церан АллахӀ. Ца хаьа суна. ХӀинца цхьа муха эр ду иза, цхьа муха, хӀинца не может, оццул миска хуьлийла дац Создатель. Не может быть. ТӀаккха хӀинца ахьа, аса, кхечара и принимать ца до иза. Оццул миска хуьлийла дац Создатель. Вуй иза и ойланаш йолуш, адамийн ойланаш йолуш, хуьлийла ма дац, оццул ша долу космос, ша долу хӀума кхоьллина волу дац, хьан организма. Эй, Дела ву ахь вуьйцуш верг, дуй, который, ну, цара вуьйцуш волу Создатель вуй, цара вуьйцуш волу Создатель всего, самый благородный, настоящий, цара вуьйцуш волу Создатель лоьхург, ну, и хуьлийла ма дац. Боху ша, этот, вахархо, до пустынера араваьлла вац, и там, это, бедуин, это диапазон чуьра араваьлла вац. Ну, они же ссылаются на Аллаха, на Создателя всего, бохуш, бохуш ма бу уьш, они же говорят это, так и Создатель всего хилча дац, оццул миска муха хир ву АллахӀ, хуьлийла ма дац, он не может быть такое, тӀаккха хӀокхара аяташ далош долу АллахӀера ду, АллахӀера ду бохуш, оццул миска дог-ойла цунна хуьлийла ма дац иза, Создатель дац, он не может быть таким, дац. Цо даийтина долу и аяташ ду-кх эцу пустыне чуьра ара ца даллуш дац, и ду-кх и там вахархо там, это, настолько это, там, это, глупое, там, это, хӀара дуй, важа дуй, там, хӀокху. Иштта ду-кх и там. Эцу пустынера, сравнивать ма ду вай, та сравнивать ду, хӀа? Вай Дела ву, вуй ву. А вай Дела бух болуш ву. Цо вайн тептарш ца дахкийтина, цо вайн пайхамарш ца бахкийтина, цо вайн хьекъал делла, чалх елла, хӀаваъ делла, хиш делла, ша йиг елла, и вай Создатель ву, иза изначально вай и признать веш а ву, иза бен вай вац а, бах а, цо делла долу хӀуманна тергалло еш ду вай, ларам беш а ду вай, пусар деш а ду вай цо делла долу хӀуманна. Дина а ду вай хӀинццалц а. ТӀаккха и вайна цхьамма яздина, цхьамма аьллера бохуш долу хӀума как-то негативно относимся, и хьуна лаахь а, ца лаахь а бохуш, хьуна тӀедуьллуш ду цара иза, шайн АллахӀ тӀевуьллуш ву цара хьуна, и тӀевуьллуш хилчи, тӀаккха и церан и АллахӀ оццул миска муха хир ву хьуна дац тӀедуьллуш и хилча дац. навязывать деш хила. Хьуна сразу кхуллуш валахь ца бах цара, шаьш ца бах цара, Ӏазаллехь. Яздина ду хьан шадерг, яздина ду хьан 40 лет, 1000 лет назад ещё Ӏазаллехь яздина ду хьан бохуш хилча дац, а чё они там навязывают, не? ХӀинца сай Деле царна, хӀу, Вахархо, хьан сознаниехь, сан сознаниехь гой хьуна, мы там это, вай кхетам царна, вайна хаа ма хаьа, и там это, тӀедуьллуш долу хӀума, там это, ахь хӀара ца дахь, хӀара хир ду хьуна, важа ца дахь, важа хир дац хьуна бохуш. Как будто с тобой это торгуются. И ду, вай Дела вайна чудиллина, вайна хьекъал ду, разум ду. Мы, исходя из этого разума, там это, впоследствии там вай поступкаш юй, вайна чудиллина долу хьекъал царна, вай Дела, мы это, воккхачунций, жимачунций хила везаш санна дац, лулахошцарний, кхечунцарний, доттагӀа хила, и накъост хилча, вай и долу хӀума чудиллина, генетически Дала чудиллина, вай эцунна царний хьадогӀуш ду. А это пришли, это обезьяны 7 века. И они нам говорят там, и давай послушаем, хӀун боху цара. Дийцахьа, вахархо. Да, да, цхьа муха де, тӀаьхьа ца кхуьу со, всё равно дац, цхьа непонятно это, дац, настолько непонятно, хӀун ду иза, дац. Цундела бара сан дац, суна чӀогӀа лаарх дац хӀинца. И церан хазалга. За последние 30 лет гина яц суна цаьргара хьадаьлла борша хӀума а ца гина суна, къонахалла а ца гина суна, дийналца а ца гина, я зударшна хьалха, я нехан нахана хьалха муха лела веза, я мел мичахь юьхькӀам хилла суна ца гина-кх иза. Просто я не видел за эти 30 лет, дац, и бусалба дин дуьйцуш, дуьйцуш чу детташ, и жамаӀаташ, и жамаӀаташ, и мегаш дара таг лачу хьажа, было такое время, там, зударшца иштта дац, дӀадоькъур дуй, хӀара дийр дуй, дуьтур даций бохуш дара вай, а юха тигарий лечу, жамаӀаташ тигарий лечу бора вай. А уццул эхь доцчу даьккхина хӀума. Иштта хьадиара дац, и цхьанний а вай юьхькӀам суна гуш бац цу тӀехь дац. Я зударшна хӀокхара гӀажмаш еттарх, я видеош снимать деш, цхьа борш боцуш бевлла, юха хӀорш предательш бовлуш, юха хӀокхара дуй къарбича мегаш ду, иза а мегаш ду, важа а мегаш ду, шича мегаш ду, там хӀара, важа, важа. Цхьа борш хӀума дац, эца юккъера даьлла далахьара, дуьйцур ма дара аса. Эр ма дара аса, дац. Суна гина дац иза. Ну, суна гина сайн нохчаш юккъехь дац, и адамалла а гина суна, и боршалла а гина суна, и гӀиллакх гина суна, и конкретно хила ма дезара дац, Далла хьалха хила дезаш долу хӀумаш а суна гина. Я видел это. Со свидетель ву оцу хӀуманна дац. А хӀокхара суна цхьа а хӀума ца гина. Суна гина дац иза. Суна ган лаьара-кх и. Со луьйр вацара, со луьйш а вац царна. Со хӀума, аса дан ма дара баха, да, дац, дац, хьан гайтийша, цхьа гайтийша, бух болуш цхьа хӀума, гӀарчӀ яле, хьан гайтийша, шу кхердир волуш стаг вац шуна, шу хӀуманна тӀегӀертар волуш стаг вац шуна, гӀерта а ца гӀиртина шуна, я гӀертар волуш вац шуна, дац, ну, гойтуш ма дац шу. Шу шайгара даьлла долу хӀуманах дац, дага а догуш а дац, аса тхан дайший гӀиллакхашна тӀе ма гӀерта шу, тхуна новкъа догӀу. Шу хӀумма къуьйсуш ма дацара тхо, хьо шоьца царна дац, шу шайн хӀуманах жоп дала а дац-кх шу. А? Эццахь ву шуна и антитеррор, дац. Цо и дан ма дара дац, и шен диг вахьдуьллу шуна. Цуьнан царна къовса борш дац шу, нах дац шу. ХӀунда дац? Шу бух бац хӀума тӀехь дало, а цуьнан бу. Цо шуна и гайта а гойту, и муха ду. И муха хила деза а гойту шуна, и дац. Муха хьадеана ду а гойту шуна, и дац. А шу цо и хьадалош долуш хьо дин луьйш ву, луьйш вац, и шуна довзуьйтуш ву, и шуна шайн дин ца девзаш шуна. Нах дац шу, уццул дац, шайн дин хьалха а даьккхина лелаш ду шу, и довза а ца девзаш шуна. А тхуна тхайн нохчийн хӀума девза, тхайн бух буй хаьа тхуна дац, цундела тхо уверенный ду. Цундела оха дац ларам бу тхайн хӀуманна, тӀаккха тхуна Дала юьхькӀам хуьлу. Шу санна юьхьӀаьржа а хуьлуш, кӀезий а хилла, предательш а хилла, теш бехке а долуш дац, тхо жизни ца лелла дац. Букъ тӀехьа арш деш, коьртеш йохуш ца лелла, нехан коьртеш дохуш ца лелла, да, цхьанне де, мостагӀчунний ца баьккхина оха корта. ХӀунда аьлча и Далла кхоьллина волун де. Оха ларам бина иза мостагӀчунна. Шу бац и ларам. ТӀаккха и Далла бохуш ду, АллахӀ бохуш ду бохуш, шу адоьлла хезаш дац, тешам кӀезиг бу эццехь. Аша хӀу ийцчи, суна иштта го-кх. Абсолютно ахь нийса аьлла, Дала сий дойла, бахархо. Со ву кхунна эцу мнени тӀехь волуш, эццара хьан мел дохуш долу хӀума дуй, там вай къоман зуламий хьан дохуш дуй, хаьа суна это, эц бедуинский, эц дуй, эц пустынера дуй, хьан мел дохуш долу хӀума. Цундела массарна а хӀокху чохь мел волчунна хаа дезаш ду, таханлерчу денахь нохчийн къоман сий, это самый первый важный хӀума ду. Ислам бохуш долу хӀума дуй, хӀо Ӏаьрбоша вайна тӀедойуш долу, вайна тӀедилла гӀерташ болу хӀора дуй, там это, вот. Туалет юй там этот, равносильно того не стоит там. И аьлча халахетар ду цхьаболчарна. Равносильно муха ца хета там это. Дала вазвина вайтина ву бохуш волу элча вуй там это, 6 шо кхаьчна бер там этот, и дало там это, и цунна са ца тоьу. Ну, короче, 9 шо даьлча дӀадигна цо, и там это, кхин сатоха а ца делла там, цунна дас не мог там это уже. Яхкаелла Ӏаьрбой дац, вот этот, гӀиллакх ду церан, и там это, жима бер дуй там. Вай дера валий, шен ворхӀе де цхьана метте дац, там цхьа эвлийча дац, там это. Цу нанна, дена эр дара, там это. Просто хӀо чухула дац, цхьа товш ца хета, и хӀуманаш там, и таханлера са ю иштта дац, и там. Иштта жима бер са ду, иштта Ӏоьллиш дац там это. Цхьа ничтожный дац, цхьа это Дала вазвина ву бохуш долу адам дац там это, дуьнен чохь нийсо, нийсо я, нийсо кхолла аьлла иштта. Дуьнен чу даийтина долу адам дуй там это, который для человека, адаман дуьхьа аьлла дац, который адам тӀе а дахана цунна шен бала белхо или накъосталла да аьлла дац, иштта кхечу ву бохуш волу дуй там. ХӀара хилла там. По жизни ша валлалц, дӀаваллалц дуй там, рабыш держать бина цо там, цхьаьллиг цхьа раб освобождаться вина цо там это. Наложницаш хилла там, шен короче, там это маньяк был там, если так образно, ну, цхьа коьртан телхана, да, цхьа Дала хьуна иштта хьинар делла бохуш хьо, Дела, АллахӀ дуьхьа лелаш ву хьо. Жима бер Дала до хӀокхо. Шен кӀентан дац, хӀокхунна зудчо там, хӀокхунна подарить во там, хьажа, зудчо хӀокхунна там этот. ХӀокхул 20 шо йоккха ю важа, тарам цхьа бича хилла там это, там своё время, там очень богатая женщина была. ХӀокху, эцу Хадишо хӀокхунна цхьа адам дина дуй, дӀахӀоттийна. ХӀокхунна кӀант вина, кӀант велла хӀокхунна там это, раб там это, шен кӀант ву аьлла там, цунна бусурба дин, хӀо хӀара бусурба дин ду аьлла, тӀе а эцна дуй, шен кӀант ву аьлла, кхобуш. хьалакхиийна ду уьш, цунна шен шича ялийна цо цунна. Юха цунна и хаза яьллачу хенахь хӀара дац, хӀара тоьхна, тӀаккха цуьнгара и шен шича хьа а яьккхина, шена хьаялийна, доккха-м дац, Дала вазвина ваийтина ву бохуш волу пайхамар ву хьуна хӀара там. Шен кӀентера хьа а яьккхина, зуда шена хьаялийна. Делахь, цунна хӀун эр ду ца хаьа суна там это. Нохчийн маттахь ала дош дац, гӀазкхех цхьа букву Г эр ду цунах там. Кхин хӀун ду цо динарг? Жима бер далийна цо, 9 шо кхаьчна долу. Цо ца деш хӀума дисна а дац там это. Нохчичуьнга дуй вообще никогда дагадогӀур долу хӀума. Ерриге там Ӏалагӏожийна-кх цо там это. Вообще, даже дага а догӀур дац, нохчи къонах ву бохуш волу. Не то, что там это Делера ву аьлла. Нохчи цхьа къонах ву бохуш волу саг вуй там это. Пайхамаре хьажа, вообще он этот святая из святым ву-кх там это. ХӀара хьалаьцна дуй, хӀара хӀокхул там кхетӀе мажеш оьхкина дуй, тахана, субханаллах, таӀалла, там, салам алейкум аьлча дац там это, Ӏарбоша, ва алейкум салам, а хӀорш, ва алейкум ассалам ва рахматуллах таӀала ва баракату бохуш, цхьа бурда юьйцуш хуьлу. Аша бо, аша хӀун ду там цкъа, и цкъа аьлчи хорошо, цкъа алийтахьа и там цхьа гича. И каждый раз дехьа волуш, сехьа волуш ма гарий там. Они это каждым разом повторяют, это вот. Там, вы чё, обезьяны? Один раз сказал, хватит там, это, чё вы каждый раз там и хӀума дуьйцу? А, суннат, суннат ма ду, а Ӏарбошан это насрать ду, это всё там, это. ХӀорш бу там обезьянаш санна, и уьш яхкина. Ӏарбошал чӀогӀа дац шаьш и Ӏарбо хила гӀерташ. Хизар, Хизар, тайп-тайпана бес-бесар хир ду, юха-юха дийца а дийци вай иза, хьуна, суна, вайна хӀокху чохь ладугӀучарна массарна вай Дела реза а хуьлийла, вай вовшийн дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьйсуш а дац вай. И цхьа вешан, и нохчийн и этикет мелла а соблюдать еш, хӀокху чохь бистхила лууш берш хир бу. Иштта бистхилийти вай уьш? И кӀентий, цара шайн ойла, хуьлий, цхьа проблема яц, вахар, всё нормально. Danke schön. Маршалла ду массаьрга. Тахана бархӀ даьлча, международник, инженер, вай иза, корреспондент Эрмал хир ву, выступать деш вай канал тӀехь. Чу веача ИбрахӀим, Тесла, кхин верг цхьа грамотный вистхуьлуш хьуна, юкъ ма леллаш. Вай Ӏедал ду юкъ лелха. Дуьххьалчу вогӀуш ву тахана. БархӀ даьлча по европейскому времени. Къамел дешнаш бита, юкъ ма лелха. ДегӀар дара сан. Тесла къамел дечу хенахь цӀалдиг цкъа юкъ лилхина дац, он, мы это слушаем, Тесла, так что цхьа переживание е уьш хӀума дац, он, и когда умные люди разговаривают, мы всегда слушаем. ЧРП. И йина йолу обращение дехар или же, так что, наезд дера те ду? Дехар дара. Да. Суна наезд дара хийтира. Просто хьо вистхуьлча и цхьа Манера дац говорить ца иштта, баш дехарчу тера ца хуьлу. Къамел даш. В общем, забар яра. ХӀун ду вайгахь? ХӀун ду массанхьа? Живой дуй? Маршо, Ӏаш дуй? Минус, ЧДП МО. Дика ву пока, дика ву. Дела къинхетам. ХӀокху чу вогӀуш вуй ЧРП? ХӀокху чу вогӀуш ву. А. Ша он йоза ма волу, забар еш барон ца пропуск. Айдол ус. Просто первый раз чу вогӀуш волу сагаг цхьа вор ма вуй. А, не-не, иза замечание внесение заранее, я тоже согласен с этим. А то у нас бывает, скажем, тактичность проявится. А рубазар ютел дагдолдас. Йох, итт даьлча ЧДП перейдём. ЧДП тӀехь тоже у нас 22:00. Эла хӀокхахь базар яц, там это, цхьаволчарна базар хета ца хаьа суна, там это, тут каждый говорят, там, всем. Хезар, маршалла дойла, хьо мукъа ву, старый? Дела маршалла хилда. Просто. Ой, маршалла. Тоже Дела къинхетам. Волчохь хӀун ду? ХӀума дац, нормально, хаза. ТӀаьхьа цхьа юкъ хан елира, что-то гуш вацара. Цхьа ши де ду моьтту. Цхьана шина кӀирнах ладугӀуш Ӏаш вара, тахана иштта возможность яьлла вистхуьлуш, там, ца Ӏавелла, там, юкъаваьлла. От души тахана къамел де аса хӀо чохь, хьо вацара хӀо чохь. Иштта положение ю. Цундела хӀокхахь, хӀокхо ма-аллара дуй, цхьа Тесла, цхьа дац кхетам болуш хаза. Нормально, нормально бохург дац и там, хаза, кхетам болуш болу, чохь барш висхулчу хенахь дуй, никогда юкъе-кхана хӀума аьлла дац ас. Цхьа простой хӀуманна долчу, там обычный хӀума доцург дуй, там это, когда идёт, тем более, цхьа чу кхайкхина хилча, чу ца кхайкхина хилча, всё равно, когда я вижу, там это, без меня, там тут это, очень умно разговаривает, там, царна юкъалелхаш дуй, цхьа хӀума баха, цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цунах кхерам оьшуш хӀума дац. Каждый это знает, хӀо чохь. Ну, цундела. Иштта положение ю, кхера везаш хӀума дац, там это. Тем более Тесла вистхуьлуш дац, с удовольствием мы будем слушать, там, умно, грамотно говорит, там это. Тем более, цуьнца къамел деш хилча дуй, мы это, когда сегодня мы даже будем это, будем ждать это время. Цхьаллиг цхьа хӀума дац. Аларна, предупредить варна, там это спасибо, там это баркалла, там это время аьлча дуй, там хӀун Дела реза хила эр ду, Дала мукъалахь. Хезира, хьо болх беш вуй? Со болх беш ву со. Болх беш ву. Хуьлий нормально? Не, со доги это security, балхахь ву со. ДӀаволале? Хьан, хьан, да, дӀавола. Там гӀули хету, не, важа хету. Не, хӀокхахь муха эр ду там? Обстановку сменил, бой. ХӀокхахь дац там это, болх тӀехь. И чӀогӀа все свои дуй там это. Очень много свои бородатые, а я один без бородатый. Как ты это себя представляешь? Хезар, цхьа накладнойниг кисна йолуш дац, бохуча, аса телата. ДӀавуьйцу, шаьякча. Ситуация иштта ю, всё равно, ну, стараюсь цигахь. Хьакхочун милаш кистан хьалаяьккхина. Я. Значит, волчен, аса, яьккхина кистан. Вариант. Я, я. Да, понял, что ли. Тахана тийна ду чохь. Все ожидания погасяна. А тема, хӀун тема хир йолуш ю, название, ну, вообще, по какой теме, что хир ю вай эфир, хьаьжа вац вовшех. Шариатство и Армения. Джаннат аль-Фирдавс. Аль-Ереване ва. Да. Это международные юноши. Бакалы. Шума дарон и там это. Ну, против вы или за вы там, и вы там, ислам дика дин ду, или там. А против, 100%. 100% против, да. Иза политолог ву моьттуш ву со, Хизир, он чисто по политической части, мне кажется, будет. История была, исторический. Так, вайн, это Тесла вевзаш ма ву, какой он этот. Так, цигахь вариант я юйте, это он такой, тот такой, как это выглядит там это. Хуур ду, хуур ду, кхин схьавеъча. ЛадугӀур ду. Я думаю, будет интересно. Халифат аль-Еревани аьлла дац. Иншалла. Нохчийчохь халифат еба ца дахчахьана, мегаш ду. Вай коча ца баьхкича. Йолуш шек тоьхнера вайн халифат. Чу тӀехвала те? Суьйли, ВиӀар, СиӀар, Сибире, донской казак, Украинехь бесса, бесса, Нохчийчохь Ӏен лууш ма хуьлу обычно, дуй? Цхьа уьйр йолуш бу, а, чӀогӀа бертахь хуьлу, оцу хӀуманна тӀехь бос чӀогӀа хуьлу, Нохчийчохь дика болх хилийта вайн, да? И нохчо цхьа минотан дика болх хир баларе. Вайга кхочуьйтур яцара цара. Царна и хӀунда хета хаьий хьуна, цхьана Нохчийчохь, Ӏада нохчий там. Нохчий гӀиллакх, гӀуллакх там, это, дика хеташ дуй, шайн даг царна там, цунна, это, сатуьйсуш бу и цхьаберш дуй. Но уьш ца кхета таханлерчу денахь дуй, хӀара ислам боху дахкаделла дин дуй, эцу Нохчийчу а деана дуй, долу хӀума кега а дина дуй, там цӀер-метар даьккхина дуй, там охьадиллина дуй, там царна уьш ца кхета эцу хӀуманна. Насколько это всё исковерковал, это ислам, Нохчийчохь гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, йохь, йиш, вошалла, ларам, долу хӀума дац, галдаьккхина ислам ду бохуш и, эцу хӀумано дуй там. Они это не понимают там, это. ХӀунда аьлча церан кхетам бац, хӀунда аьлча они смотрят, шай агӀор хета царна, когда они где-то там, когда-то там жили, как там было прекрасно, там у этих чеченцев, там обычаи, традиции, там уважение, вежливость, всего, нравственность, да, царна иштта хеташ ду, Но таханлерчу денахь там это всё испоганили, это всё там, этот ислам, который принёс нам этот ГБшный вот этот там даже там это уже там не хватает силы там это. Насколько это мерзость там этот, со сравнения дуй там вай гӀиллакх гӀуллакхашца там и. Цундела они думают там это, что у нас хорошо, они там стараются с нами жить. Это нормально, но мы это ненормально поступаем там этот. Мы как этот, ведём этот, обезьян, там берём там чужую вещь, там хотим этот сделать, как будто это твой, свой там этот. Поэтому там это неправильно. Это будет там разбираться, наверное, я думаю, там это. Бедуинские нравы там этот, нам это не подходит. И это вообще там это в норме, там этот вайнахского народа, это вообще там это даже там это, даже не знаю, как объяснить. Каждый чеченец должен знать там это. Вот это то, что исламское быдло там этот, это для чеченца непозволительно. То, что ихний пророк сделал, тем более там это. Хаа дезаш ду массарна. 6-летний, 7, там, это, ну, 9-летний хилийта, 6 лет там сватался, там, это, женился, там, это, вообще, там, это, прикинь, перед смертью там жениться на ребёнка, там, это, хьайн ден дакъа текхадойла ахь, блин, там, это. Как это можно там, это, сына вырастил там, это, в течение там времени, это же не один год, не два года там это, вырастить там этот, даже приёмного сына там, это же там время надо там это, несколько лет там это, 10, 12 лет. Шен цӀе я, своё имя дал, там, своё отчество дал. Женился на своего там этот кузена, двоюродную сестру там. Потом она ей понравился, забрал там этот, отказался со своего сына там. Чё за пророк, блин, там, быдло вообще, эхь дац там этот. Там. Нохчашна хаа дезаш ма дуй, и ерриге истори хаа езаш ю. Дала мукъалахь, и дӀахоуьйтур ю там жимачунна, йоккхачунна, селектор чу гӀо дуй, дӀайийцина там этот, обязательно там дӀахоуьйтур ю. Насколько это ничтожный был этот пророк. Чтоб все знали, что он творил, что он этот. Иштта положение ю шуна там это. Ислам этот есть там этот. Ничтожная религия там этот пророка Мухаммеда. Чёрный ангел. Де, да, там это не столько, сколько он этот вред принёс, это, нохчи, чеченскому народу, там это связано с этим исламом. Хезар, шен да цхьаьна жоьжахате ма вайтина цо, да? Шемил, и чёрный ангел, и дӀаяйни хьан. Цундела каждому возлагается там это, говорит об этом человека правду там это. Ни в коем случае нельзя его защищать и скрывать его там этот, вообще бездарный там этот, его преступление, да, и там это против народа, там это. Пусть он будет там арабская там пустыня или там ничтожный там этот человек будет. И чёрный ангел, и чёрный ангел. Ӏаьржаниг ву те? Цхьанна микрофон елла. Мичахь ву чёрный ангел, там это микрофон дӀаелла ю-кх цунна. Вистхила, вистхила там это. И дин Ӏехавал нах суна. Вайн. Во, чёрный ангел, хезий хьуна, чёрный ангел? ДӀае, дӀае, дӀае. Ца хууш летташ тера ду цуьнан. Йо, куьг а хьалатора. ХӀокхо вайн дена-нанна а деттахь дуй, вай хӀокхунна дуй, элчане дӀахьажор бу-кх и мел там это, цунна дӀахаийта дезар ду-кх и. Дера, ма дарра. Цхьа хӀума лечкъо дац вайн, ма дарра дӀадуьйцур ду. Чёрный ангел хезий хьуна? Ца хууш летташ тера. Лоьхург чохь вац дӀавайта. Админ цхьа а волчу тера дац. Во, чёрный ангел. Чёрный ангел, база, ответьте. А шайтӀанаш ду цо, шайтӀа. Чёрный ангел, чёрный ангел, да, да. ШайтӀанаш ду, да. Ерг хьалхалуш гучу волуш, да? Ага, чёрный ангел база, ответь. Хезний, чёрный ангел база, ответь. Чёрный, чёрный. Как слышно, приём, чёрный. Чёрный, чёрный. На связь, на связь, срочно, чёрный. А, могуш-маьрша. Возвращай базу, чё? Дукха, ну, чёрную базу оставил, короче. Включённая рация работает. Чёрный. Цхьа шайтӀанаш ду цо, Адам, марша вогӀу, Адам. Лоьхарг мичахь ву, лоьхарг мичахь ву, алло, лоьхарг, хьо мича ваха? Аравелина вац. Чёрный ангел, ты мать сон. И вацар вай, сан сомари, махьрам ваций, хӀара даций, ма дехь ца мегий баьхар. И цу дӀа там гирий шуна. ХӀан, хӀан. ДӀаваха, суна цу тӀехь дуьйцург ду. Мотт бастийтарх лаьцна, вуьшта дукха ю цунна и античеченский лозунгаш чохь, цунна канал тӀехь. И хӀума срочно дӀахӀотта дезаш ю, дац, вугаш иргӀа бохуьйтуш. И муьлха гу? Бог, чтобы он вырос в землю, короче, а не на это, на поверхность. Адам, ша шайна кхераме вуй? Дера ву. Мотт бастийта, хьан мотт бастийта ву-кх дац. Цхьа а махрам воцуш хьаеана йоӀ а юккъе дӀа а хӀоттайой. Цунна мотт бастийта гӀерташ, цхьа ирча Ӏадат ду боху вай мотт бастийта. ДӀа вай шадолу Ӏадат, ирча Ӏадат хилла вай. И шен ден дакъа цо дахьарг и связи ваьккхина, хӀокху чу муха валор вара те? Ва и вари, хӀинца вай цунга и микрофон летта волу, и накъост вара и, там, ца кхийти со. А, вац, вац, ца хинарг ву хезар. Ца хаьа, ца хеза. Дера вазо, шен ден дакъа цуьнга дӀатоькхуьйтур ду-кх вай, Дала мукъалахь, там и нохчийн хӀуманна тӀекховдуш и валахь дуй, цунна дӀагойтур ду-кх, настолько цунна бусурба дин ничтожный дуй, там это цунна, начиная с его элча вуй, пророка, там этот, и борш доцу дуй, там настолько это, цунна дӀагойтур ду-кх, Дала мукъалахь, там. Нах йоцу хӀуманаш там. Дара нохчийн Ӏадат ду бохуш, вайна юкъахь лелаш цунах. Жиманиг воккхачун маркхетара иза хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегри, зудари марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу стегри хьан хӀусамнен маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. А, яра ву аша вуьйцург? Ву, ву, и ву, цуьнан канал ду Instagram чохь, хӀинца чу вара, хьадисо. Цунна цу чохь хьан дукха хӀумаш ю уьш, аса, хӀинца хьуна дехьа кхосса, хьо оцу чохь ван вуй, хьо тӀехь вуй? Адам, хӀун элира ахьа? Ас хӀинца хьуна лаа дехьа кхуссу суна, бара сан цуьнан ссылка. Адам, хьо чӀогӀа вон хеш ву дац вообще. Кхоссахь суна там, хьаяийтахь там, вукхунна там, хьакхоссахь там. По-моему, Пхьармат вара мецон и лоьхуш, цуьнан ник хӀун ю хаьий бохуш Instagram чохь. Ворша уже Возможность елахь, суна яийта и адам, мегаш. Я исанум хаза, хьуна аса мини лички чу. Аллах реза хуьлийла. Всё, Дела реза хуьлийла, адам. Аса, дӀакхаьччи йон. Ица хьажа адам со. Цу хӀуманашка хьажа, берг Ӏелам нах хилла дӀаоьцу-кх уьш берриге. Маршалла ду шуьга. Ас чат чохь видео, ролик ма йицун. Маршалла. Ду, новыйнаг юй? ХӀан-хӀа, хӀинца ахь хазийтинарг ю-кх. Иза вайна хезна ю, цул тӀаьхьа яьккхина кхин цхьаъ ма ю ас и аьлча. Ас и ролик выпустить йича, неӀалташ кхайкхош цхьацца нах бойла шена. Амма шена цу чохь лаха а лахий, хьагайтийша, ислам динехь и мичахь магийна ду. Короче, нохчийн хӀуманаш ислам дине царна муха догӀуш ду бохуш, кхидӀа дуьхьал яьккхина кхин цхьа ролик ю цо. ХӀаъ, со кхийтира ахь бохучунна, адам, аса-м и ца хӀинца ахь хазичу хенахь, и дуьххьара хезначарна хаийта со, вай окху маршо чат чохь, цунна и хӀинца ахь хазийтина йолу видео шен тӀехь, ша ма-варра хьагуш, видеоролик и къамел деш, маракхетар дуьйцуш ю аьлла, и олуш вара со. Ну, цуьнан страница тӀехь вообще подряд дӀаюьйш, тайп-тайпа, бес-беса. Вай-м дац нохчийн хӀуманаш цу ислам динца догӀу бохуш. Ийш бу-кх наоборот. Адам, соьга хӀума ца йогӀу, хьоьгара цхьа хӀума хӀун хилла те? Дац, маситтаза яийта шуьга дӀакхочуш яц, дӀа ма яийтина. И хьан цӀа веш хи хьай? Сан кхин цӀе ю цигахь язйина, Абу аьлла. Яла. Хьажа, ас тӀадам бу, ас тӀадам бу. Инстаграм чохь вуй, адам, мичахь вуй? Ву, ву, Инстаграм чохь ю. Вай наоборот, и нохчийн хӀуманаш цӀена ду боху, цу исламце ца догӀу боху, цара боху кхиш. ЦӀена, исламце догӀу боху цара, ислам буьйху ма дуй. Эц накъоста дац и цхьа сучар дуй там, он даже сам то, что ша дуьйцург дуй там, нохча цхьаьллиг цхьа. Он говорит это одно, там, дог дехьа дуй там, то вообще там не к тему дуй там, это вообще развратный видеош ю цунна там, это нохчий цхьаьллиг цхьана хӀуманех догӀуш доцуш. Специально он, наверное, говорит, чтоб шен сайте тӀе а бохуш там, чтоб его там этот, как это, пролистали или что-то. Вообще, бахьана ду цу наха лелорг. Ца догӀу олу акхара ислам, нохчийн гӀиллакхаш цхьаьна догӀу боху олу акхара, юха ца догӀу олу акхара, цара тӀаьхьа кхоьру вац царна. Может быть, нохчий ца хила тарло этот вар конченый там, это, хӀуьттаренна лелош хӀуманаш хир ду. Аса ца карадо хьуна, аса яйтина хӀинца суна тӀадамаш. Ца карайо суна хӀинца, хьан вай канал цхьа хӀума чохь тӀетеӀийна, блокировать йинчарна юкъахь хьош ву со, хӀинца цӀе хӀун ю ца хаьа суна хӀинца. Ткъа ца хуу, сан тӀетаӀийна, заблокировать йина те, цундела бен юкъе хилийла дац, чохь кара ца йоккху суна. Ахьа ца заблокировать йина, со хьан канал гудари, Абу аьлла хьажал. Хьоьга язло, соьга язлой? Вайша, и дӀай-хьай кхийсина цхьа хӀумаш ю цу чохь. Я, суна хьан ца йо, тӀаккха блокированный язалур яцара, яцари? А, да, хаам ца хаьа, дӀа ма ца кхочу. Яцара, яцара. Абу, я, аьлларг ма яц хьайна? Ю, ю. ДӀаеана аса яйтинарг. А, еана, еана. Еана аса. Пхьармато цунах хӀинца яйта? Хьажал. Со хьакхаьчча, Адам, со хьанисъян. Баркалла, Дела реза хуьлда, Адам. Массарна. Амма ту чукхоьссина цхьа ролик ма ю, цхьа сахьт хьалха оцу кварталехь цхьа Ӏайно хьалха цӀа вигийша. И Закаев гиний, Золкинций къамел ду. А, гина. ХӀумма, нохчий зудбераш хӀунда дуьйцу ахьа, ца бах, ца бах, и ислам трогать ма де бах, да? И полный мичахь те, полный хьажа везара цунна. И дех YouTube чохь ма яц и, Адам, YouTube чохь лехира ас, яц и, кхечанхьа хьожур ву со. Ас и ролик хьуна яйтина. Лохур ю ас, ас нах хир ми. Чат чу кхосса, аьтту бала кхоссийша. Кхоссина хьуна ас, турпал, кхоссина хьуна ас, чат чу кхоссина. Эцу юха юьллу хьуна. Баркалла. Тонкий ду бах, бусулба дин, тонкий подходы. ХӀун ду баха, ца кхийтара со. Адам, хьайн гайта аьтто балахь, хьайн чу яйтина гайта кхана. Маша Алла, ма Ӏилма дан цаьргахь. Я ему говорю, по Корану что написано про войну? Расскажи мне про священную войну. А он не может мне базовые вещи рассказать. Да, я знаю. Ну, так я, получается, плохой, потому что я оскорбил кого-то. Смотри, нет, ты, получается, неплохой не потому, что ты его оскорбил или ты показал, что он не знает, а потому что ты начал посягать на ту тему, которую, во-первых, ты сам не знаешь, да? Не то, что он знает. Ты знаешь какие-то, может быть, просто поверхностно, да, да, это плохо, это хорошо, или, да, а религия — это очень тонкая материя. Тонкие материи, ва, религии. Интересно, дукха суна цо и зудбераш, ну, кхечаьрга маре хӀунда ца боьлхий, и хеттина долу и хӀумаш хитта аьллий цо, ца аьлла цунна, да? Иза уже вай хӀуманна чохь и дийца дехча, цхьа а вист ма ца волу аьлча, вист хилла моьтту суна. Йоккха хьалха дукха хӀума ю цунна, цунна канал тӀе а ван дӀахьаьжча. ДӀахеза, дегдиллина Ӏаш ма бу адам. ЛадогӀа мегар ду, пайденна дерг хьаэца а мегар ду, метта бохур бацара те, метта баьхчий бац цара, кхин бала пайда. Шайн томан дуьхьа дӀасахьийзо там бу цара. Тонкие материи. Мягкое вовши цхьа хӀумаш мела, суна да, мела воли агӀо доьшуш санна хета шуна вай хьал. Так. Чуть-чуть тоьхна, тоьхна, тоьхна ца вара цхьа вовши юха, короче, да, цхьа ваха хойша, цхьа бадайша, хӀун дан гӀерта вай аьлча, цхьа метта долуш санна хета суна вай, да. Всё-таки вай нохчий хилар тӀе а даьхкина дац. Делах тешар хӀоранна шена а дитина. Дечо шен ламаз деш, къобчо шен малх а къобуш. Ац. И шений шен Даллий юккъахь йолу меттиг, шений шен Даллий юккъахь йиташ ду, и массо а Ӏуьйган дуьхьа. Хьара иштта боху, Ӏа бохуш дац, и Ӏарбой дуьхьа. И гӀиллакхаш, и церан хӀума ший ца дуьйцуш. Хаза нохчийн хӀума а дуьйцуш. Вай нохчийн хӀума ду-кх гӀудно хаза, масалан. ХӀун ду оцу Ӏарбошийн динехь, хӀун ду масалан, хӀун ду хьаэца? Хаза масалш боху вай, пайхамаро вайга вийцина, пайхамаре дара и цхьа хаза масалш вайга дийцинера уьш, ну, тахана, оцу чу хьаьжча дац цу чохь цхьа а, цара дийцинчу цхьа а хаза масал. Со вайн дуьйцучу хенахь. Шена а дина Ӏад Ӏари адам, да, цхьа а вайн новкъа, цхьа а да вац, шен луъург шена дан деза, шен дечо дуй. ХӀораммо шена деш дац, шен дера цо юкъаметтиг. Суна даимна иштта, айса сайгара дан дезаш санна хетта и хӀума ду, сан Делах тешар юкъахӀитта. Суна чӀогӀа новкъарло хилла-кх цунах. Сайга ду ламаз Диний ламаз де аьлча, дац вай, дита хӀара сан ламаз ду хӀара, ас деш ду хӀара. ХӀара суна, сан Далла юкъахь йолу меттиг ю хӀара бохуш, иштта кийрахь дуьйна дӀа иштта хилла-кх и сан даг чохь. Цхьаммо де бохуш деш дерг хьенан дуьхьа деш ду ас? Вообще, и лицемерие, и шалхонаш стенна лелош ю? ХӀора адамо ша шена дуьхьа я дӀа а хӀоттина деш ма ду и шен Делах тешар. Адам, хьох цхьа къахеташ дуьйцуш делахьара, ша ма дара. Хьо шен кадача хӀинца а вагор волуш ма ву хьоьга и дуьйцуш верг, кхетий хьо? Хьох цхьа къахеташ дуьйцуш делахьара дара цхьа хӀума. Да, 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 хьо Ӏеха а веш дац, хьо хаза Ӏеха а веш дац, хьо цӀаркхуст кеча а веш, Ӏаш ма ву, важа. Дона гуш ма ду, юьйлахь джихад дац, олий, цкъа цхьа и хӀума олу, хӀинца юьйлахь джихад ду, олий, юха и олу. Шайна дага ма деана, хьокхарна томан джихад хуьлуш хуьлу, цунах дуьйна хьокхарна там ца вара джихад хуьлуш дац. Нохчийн къомо дуьйна 300 000 охьадиллина адам дуьйна джихад ду я дац? Уьш гӀазотехь бу я бац? Уьш хьенан дуьхьа белла бу? Дин дуьхьа охьабехкина вай уьш? Вайгара дин кхуьйсуш охьабехкина уьш? Я вай АллахӀе лай ду бохуш дайина вай цара? Дай ца дайина, тахана дуьнен чохь ма ца боху вай АллахӀе лай ду. Вай нохчий ду боху. Чеченцы, чеченцы боху, дуьне мел да, дуьне мел ду дуьйна, вайна тӀе нехаш хьоьху. Тахана вуй сирийчаш дуьйна, шайн юкъахь баьлла болу тӀаман шаьш шайна юкъахь дина долу хӀуманна а тахана вай бехке деш ма ду. Украинехь долчу хӀуманна а вай бехке хуьлуш дац. Австралехь дуьйна страусо хӀоъ дичи, вай бехк бу, и цунах локкхун хилар вай бехк бу кхана. Адам, марша вогӀийла. Делера салам, маршалла хуьлда. Марша вогӀийла, вахархо. Дика дийла. Далла везийла. И цхьа, цундела сих-сиха алар нисло сан иза. ХӀара 30 шо хан ю-кх. Цхьанне а агӀо нохчашкара хӀара даьллера, важа даьллера аьлла, юьхькӀам хуьлуьйтуш бац, цхьанне дас а дац, и цхьа борша хӀума дуьйцуш дац, и хазниг дуьйцуш дац, тоьлларг дуьйцуш дац, и боьха мел дерг, борша мел доцург дац, эс нохчашна тӀе тоьттуш, эс нохчашна тӀе тоьттуш дац. И цхьа уццу цхьа сингаттаме а хир дацара, и нохчийн культура и елхьара, я нохчийн гӀиллакх и далхьара, я нохчийн Дела, Далла бах бохуш, нохчийн иштта цхьа настолько и адамал еза а езаш, и адамал хаа а хууш, и адамал йовза а йовзуш, хӀокху дуьнен чохь долу хӀуманна ларам беш, тӀалам беш, и шайн Дала кхоьллина дуй хууш, и ша долу хӀума цуьнан ларам беш хьадогӀуш долу, хьадаьхкина а долу, и мел йолу Ӏуьргахь хьийзийна а ду вай, теш-бехкаш бина вай, вайн ца деш хӀума а ца дитина, делахь вешан адамаллах доха а ца дохуш, хьадаьхкина а дара вай. ХӀокху тӀаьххьара вокху 30 шарахь дац, и борша мел доцург, и пайда боцу мел дерг дац, вайна тӀе тоьттуш, вайна тӀе тоьттуш дац. ГӀад амал дайна эс наха. И цхьа уццул борша доцуш хетар дацара хӀара, вай нохчийн мотт а буьйцуш, и арайолу и хӀумаш яцахьара дац, и нохчийн мотт а буьйцуш, тӀаккха нохчех бажа а ца беш дац, цара вообще воьхьо, ницкъ бо хьуна цара дац, сволочи дац, шадерг шайна хууш а дац, ца хууш берш шорта хир бу, хӀунда аьлча царна хаа ца лаьа иза. Царна шайн нохчалла хӀун ду а ца хаьа, ца хууш мел дукха бу уьш тахана, термер хир бац уьш. Делахь иштта цхьа муха эр ду иза дац, цхьа, ладно, гечдийр ду-кх олий, дагадогӀу хьуна. Валла ца деза царна, цхьана минотана гечдан а ма ца деза царна, дац. И дан ма-дарра дӀадийца а ма деза, уьш гучуяха а ма еза, уьш ворхӀаш дуй хаийта а ма деза. Цхьа вайгахь чӀогӀа товш, иштта цхьа юьхькӀам болуш хилла дара вайна, селхана дац, иштта цхьа муха эр ду, и в каком-то смысле иштта цхьа ца лаарх вайна, вешан нохчийн мотт буьйцуш, нохчий бу аьлча, царах лаьцна вониг дийца а ца лаара, и вониг иштта цхьа хьагӀо ца лаара. Тахана гена даьлла-кх хӀара, дац хӀара, тахана ца дийцаш дера дац хӀара. ХӀара дан ма-дарра ала дезар ду хӀара. Нагахь санна кхане вай езаш делахь, и кхане тӀегӀерташ делахь, вешан доьзална ойла еш делахь, вешан къомах нах хила лууш делахь, вешан къам да лууш дацахь вай, нагахь санна и къам а хӀаллакьхила, дӀадала, и мотт дӀабала, тӀаккха хӀара, и вай хӀинца, ну, иштта, ну, сайгара ойла йо аса, и вай мотт дӀабалахь дац, и адамалла бохуш долу хӀума хӀокху дуьнен тӀера дӀадер ду аьлла хета суна. Ну, иштта сайн ойла ю аса юьйцуш дац. Ну, чӀогӀа хала-м ду хӀара дац, иштта новкъа ду хӀара, и мел яьлла любой конфликт хилча а дац, любой хӀума хилча а дац, воккхалуш верг, чам боцуш волуш верг, борш воцуш верг, ша верг нохчий, нохчий аьлла. 90-х годах ещё, 96-й год дӀаиххинчу хенахь ша волу террорист, меррорист, чечен вара, и Радуев вара дац, дӀо дехьа тапча кхоьссича а дац, ас кхоьссина бохуш дац. Уьш а дукха бара вай, и, короче, настолько дац, уже тахана противно ду хӀара дац, цхьа как будто вайгахь и адамалла йоцуш санна, хӀокху дуьнен тӀехь нагахь санна и адамалла йолуш, и лела а хууш нах балахь, царна юккъера нах дац вай. Вайна ца хиъна хьанна хуур дара и лела. ЧӀогӀа новкъа ду хӀокху ваьш бехдеш дац, иштта хӀумаш тӀекхуьйсуш. Иштта дийца, и цу хӀуманна тӀехь ала хуург хир ду кхунна. Хуур дац теша? Дала тӀаьхье беркате йойла вай кӀентий. Амин. Дала мукъалахь. Вархо, тера лаьцчи а хьо вацахь ву ма олий хьо, къу вацахь хьо, къу тера лаьцча къу ву олу. И тера лела а ца гӀерташ дац. Вай хаза нохчийх тера лела вай гӀертахьара юьйцахь, вай цкъа а хилур доцуш долу цхьа хӀуманах тера дала гӀерташ ца лелаш вай. Хьо вацахь ву моттийтахь бохуш, цо хӀумаш дац, уьш дӀа а даьхна ду. Хьо вайг хилахь, хьо нохчи ву бахь, нохчи хилахь, Делах теша нохчи ву бахь, Делах теша нохчи хилахь, баккъал Делах теша хилахь, и хӀуъа дин далахь, хӀуъа Ӏарбой далахь, хӀуъа далахь, Делах теша хилахь, хьо кхоьллина волу, хьуна гондахь хьан да, хьан нана а кхоьллина волу, хьуна гондахь долу Ӏалам, хьан доьзал кхоьллина волу Дела, ва хаза Дела, ва дика Дела, хастам хилар ду хьуна. Хьо Делах теша хилахь, баккъал Делах теша хилахь, моттаргӀанаш ца лелош. Вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье хӀаллакъеш ма ю вай, дуьйцуш цхьаъ долуш, лелош кхин а долуш. Унах цӀенна хьалакхуьуш болу и доьзал, и вай кегийрхой, царна гуш дерг хӀун ду, церан кийрахь хӀаллакбеш ма бу вай уьш, церан цхьа хотта ма ца ло цаьрга хӀума. Кхахьпаллехь кхиош ма бу вай, шалхонаш чохь. Вай иштта олий-м хета, дола дан деза ду, ахь хӀун дола дийр ду ахь цунна? Ахь чохь цхьаъ дуьйцу, араваьлча кхин го, хӀуьра дешначу наха кхин дуьйцу, юккъехула ахь хьайнаг дуьйцу, хӀокхахь нохчи ву, иштта гӀазкхи санна лела везаш ву, юккъехула дон бусалба ву бохуш, Ӏарбочух тера лела везаш ву. Ва нохчи ву хьо, да, непонятная ситуация ма ду и кхуьуш долу бер. Шен буьйцуш цхьа а турпалхой бац, дӀабуьйцуш, схьабуьйцуш цхьа Ибн Абуш, Бушабаши, цхьа Абушкаши, Ахишкаши, Ухтишкаши. Любой маьждиг чохь, любой телевизор чохь хьехамаш бечара буьйцуш цхьа асхьабаши, цхьа хӀу ю ца хууш, цхьа хӀумаш цхьа вообще бу бац ца хууш бо, цхьа нах буьйцуш. Ва хьайн дайшах дийца хӀума доцуш, вай дайшах ала хӀума доцуш дисна вай. Дайх ала дош доцуш, даймахкахь каш доцуш. Дала ма лойла вай кӀентий бохуш. Лаьрра долу къам ма хӀу дайх ала дош доцуш, даймахкахь каш доцуш, даймохк боцуш. Цхьа хӀу ю ца хууш хьажа. Ва тӀаккха ма бахи вай, вай нохчий ду ма бахи вай. Атта хир ду вай, дуккха а атта хир ду шуна вай. Оцу гӀазкхашна кӀелахь ваха кегга а дар, дуьне мел ду, даржа а даьржина. Лелачул а, оцу гӀазкхашна кӀелахь ваха кегга а дар, дӀаӀийр ду. Стенна дуьйцуш ду а нохчий хӀума, или вообще хӀума йо, цхьа боьха хӀума. Со кхетачун вац цара, вай муха кхиош ю, и тӀаьхье вообще ойла а йой аша нах. Вай кхуьуш дац ча оцу балий дуьхьа, хьо Ӏарбо ву хьуна. Хьо мусульманин ву хьуна аьлла, дан алийша, хьо АллахӀе лай ю хьуна хьо. Цхьа а нохчий бац хьуна, цхьа а дай бац хьуна, цхьа а хӀума дац хьуна. Пайхамаре хаза гӀиллакх го тахана, хьалацийша муьлханиг ду и хаза масал. Тахана АллахӀо пайхамар ваийтина Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Мухьаммаде гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хьан дуьне кхачадаллалц лаьттар долуш ду шуна, эй нах. Хаза гӀиллакхаш ду шуна уьш. Вай Делла дӀадовллалц доьхна, уже 1000, 5000 шо хьалха дуьйна дан хьадогӀуш ду шуна, хаза гӀиллакхаш ду шуна. Ткъа хӀун гӀиллакхаш ду уьш, гайтийша, цхьаъ хӀара ду, хӀара ду аьлла, цхьа хаза гӀиллакхаш хьагайтийша, мичахь? ХӀо меттехь дӀаяздина ду хӀара, меттехь ду хӀара Сахьихь Бухари, хӀокху Бухари са шен ша долу дахара зудчунах кхета йиш йоцуш, я бен доьзалца Ӏуналла дан йиш йоцуш, ара а ваьлла, хӀара Ӏилма вовшах тухуш ваьллина хӀара саг шен ша долу дахар охьадиллина накхо кху новкъахь. 700 эзар доьхна карийна, оцарна юккъера уггар доьхна мегаш дерг, бакъдерг хӀара 6000 масех хӀара хьадис ду. Охьадиллина цу стага къахьегна, шерашкахь, иттех, ткъех шерашкахь къахьегна цу стага яздеш хӀара тептар охьадуьллуш. Оцу меттехь дӀаяздина ду, и къобалдан деза, къобалдеш ду вай, хӀо меттехь дӀаяздина ду. Зудчунца хӀун лело деза, маца зуда хила еза, муьлха зуда а ю, цо и зуда стенна ялийна хилла, шен кӀант стенна витина хилла, шен цӀа тӀера стенна ваьккхина. Кхидерг хаза масалш ду-кх, хьаэца Ӏамаде масалш. Шу Делла дӀадовллалца, шу тӀаьхье елла дӀаяллалца, хӀара дуьне духхалца хьада дезаш дин ду хӀара. Хьо меттехь ду хӀокху Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана АллахӀо доьхна хӀокхунна вахьйе доссийна, хӀара уггар цӀена адам дара. Дуьненна а, Ӏаламна а, жинашна а, адамашна а, массо а хӀуманна а, Дала кхоьллина долу хӀуманна а, къинхетам беш ваийтина пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхунна хаза масалш ду, шича ялар мегаш ду. Хьайн кӀентах йисана елахь зуда хьаяло а мегаш ду. Ва кхин дуккха а ду-кх уьш, шадерриге дийцина иштта дӀавер а вац доьхна, тептар деша деза хьаэцна, хьа а диллина. АллахӀ шуна реза хиларш доьхна. Иза Мухьаммаде доьхна, шайн шапаӀат дойла ахь къематдийнахь доьхна, хьаэца Ӏамаде и цунна тептар. Деша мукъана а деша, Ӏама ца дахь ца деший. Шу хӀун бусалба нах ду дан? Шу ма тамашийна лелаш ду. 29-й хьекъал дӀавоьду цара, дӀавоьду хьекъал хьадаийтахь алсам. Поток саца ца еш, ца вара, алсам постоянно хьататтахь хьекъал 29-й. АллахӀ дуьхьа доьху хьоьга. Тахана соьга, со жимчохь дуьйна дахь, соьга дийцина долу, соьга вийцина волу пайхамарий, хӀокхара тахана вуьйцу пайхамарий, хӀо метте, хӀокху стага къахьегна хилла, сан дайшний, сан дедайшний царна хууш ца хилла и хӀума. Цара шайна хетарехь дийцина соьга, оказывается, уьш цара дийцинарг хьакхетарехь нийса а ца хилла, бакъ а ца хилла, но ас суна цара дуьйцург суна хьоме а дара, цӀена а хетара суна, хӀинца а хета суна цӀена. Амма дуьхьа хӀокху цхьана стага, хӀокху Бухарис шортта къахьегна, хӀара нахе дӀакхачо гӀерташ, хӀара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хаза амал, хаза цуьнан масалш дӀакхачо гӀерташ, хӀокху Бухарис шортта къахьегна, хан бе, пусар де цу стага бинчу балхана. Шуна хӀара дин хьакхачо гӀерташ, шуна шун пайхамар вовзийта гӀерташ, къа ма хьаьгна цо. АллахӀ цунна реза хилийла. Шу ма тамашийна ду, да. Шайга дӀадийцича реза а ма ца хо шу, хӀан, ва иштта олий дац. Шайн дай бу буьйцу аша. Шайн дайшна даккхийдеш ду шу. Шайн хьаваларх ваккхийвеш волчунах лаьцна аьлла хезий шуна пайхамаро? Дуьненна а масаллина ваийтина ма вуй, цо аьлла хезий шуна? Нохчийн маттахь цхьа меттаза хетахь, цхьа чам боцуш хетахь а, дуьхьа, ну, иштта дӀакхачо дезаш дин ду я дин ма ду и? Ша ма-варра вовза вуьйш ма ву вайна. Цхьа вайн тарва а ца гӀерташ, цхьа моттийта а ца гӀерташ. Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн дайша веш валахь, дуьхьал хьоьга дӀабоху. Хьайн дайн хӀун яздинарг орам цергаш царна гӀарчаре хьалаца боху хьоьга. Кхечу кепара дӀа а ма ала боху. Иштта хьан боху. Масал дац шуна? Шу царна реза дац? Харц вац, Адам, нийса боху, тӀаккха шаьш хьалаьцна хилча и хӀума дац, гӀарчаре дӀа мукъане хьо иза, довза мукъане довза иза, тӀаьхьа мукъане кхиъ эцу хӀуманна дац, цхьа кхечанийн хӀуманна тӀе а ца гӀерташ, вукхеран хӀуманна тӀе а ца гӀерташ дац, и цхьа нохчийн хӀума цхьа пайда боцчу даккха а ца гӀерташ, цхьа кхин а вон йоцуш, кхин а вон, цхьа, моьттур ду, цхьа хӀумаш девллера вайгара дац, я оьздангаллаш лелийна ду вай, я чам боцуш девлла лелла вай, цара дуьйцуш долу хӀуманна тӀе а хӀиттина лелла ду вай. ХӀинца тахана олу чу а бохуш дац. Европе тӀехь бахана хӀунех динарг, хӀунех динарг, хӀунех динарг хилли, голубизна йий, там этот, там другой, в общем, маре а, Ӏаш бий, хӀунех. И дешнаш ала дац, уццул больше доцу кӀеза вай эр дуй и санна долу дешнаш дац. А? Шен нохчех лаьцна и хӀума ала дац, дагадогӀуш волу стаг вац иза, и хӀун динехь хила везаш ву иза. ТӀаккха и дан ма-дарра дац, дийцаш аша далахьара, и цхьаъ олуш далахьара дац, вай, шоьга хӀума эр долуш стаг вацара шуна дац. Шоьга хӀума бохур долуш, шу дан ма-дарра ца олуш, шу лицемераш, шу моттанаш ду шу шадерг а дац иза. И цхьа шай, и цхьа хьалаьцна долу хӀуманна тӀехь дац, юьхькӀам болуш хьагайтийша. ХӀинца Адамс ма-аллара дац, аса доьзална хӀун дан деза а ца хууш, дитина аша тхо дац, тхайн нохчаллин тӀехь чекхдовла а ца буьту аса уьш дац. Я гӀазкхашна тӀехӀитта а ца буьту аша, я Ӏаьрбошна тӀехӀитта, шайн динна а дац шу, я гӀазкхийн агӀо яц шу, гӀазкхашна а дохкаделла ду шу, аса Ӏаьрбошна а дохкаделла ду шу дац. И тхан нохчийн хӀума а ду аша галдаьккхина дац. ТӀаккха и чӀогӀа хала ду тхуна дац. И тхан бераш а дац, царна ца хаьа тӀаккха уже дац, шайн семьи тӀера бовлуш бу и бераш а дац. Шуна шаьш шайн хӀуманна тӀехь арадевлла, шаьш кхана Ӏуьйранна дац, шайн доьзал баккхий бийр бу моьтту шуна, шайн хӀуманна тӀехь чекхдовлуш ца хилча. Шаьш хьалаьцний и некъ дац чекхдовла, и тхан дайша хьалаьцна балахь и дац, и Мухьаммад къобал а веш дац, арабевлла балахь, цара и больше доцу хӀумаш дац царна дага а ца дахара шуна. Цара действительно дац, эцу нохчийн хӀуманна царний лелош дара шуна и дац. ТӀаккха и тахана аша нисдан оьшуш дац шуна цигахь дац. Нохчийн хӀумий, Ӏаьрбошийн хӀумий цхьаьна догӀу бохург дац, и бакъ дац шуна, жизни дац шуна, и бакъ дац. Шу шайна ца девзина дела, и хила ма-деззара, и тхан дайша а дац, иза тадеш дара шуна. И аша тахана хьадуьйцуш долу и дин дац, иза тхан дайша санна, оха санна, защищать деш, цхьамме дас ца лелий аша и дац. Я Ӏаьрбош ца лелий, я маьрбош ца лелий, я кхечара ца лелий. Ну, оха-м лелий, хьуна и тӀе ма лаьццара дац, борш чекх а доккхуш, оьхьаз а ца доккхуш, борш доцу хӀумаш а ца дуьйцуш, чам боцу хӀумаш а ца дуьйцуш дац, оха чекхдаьккхира иза дац, оха цунах байракх йира. Тхо бахьана долуш дац, Ӏаьрбойн дин хӀун ю а ца хиъна нахана, вообще оха дуьнен тӀехь оха нохчаш хаийтира иза дац. А шу тахана тхо бехдеш ду. И шайн дин айбина лелла долу тхо дуй, тхо ду аша бехдеш, тхан дайш ду, бу аша тхан бехбеш, тхан бераш а иштта галдохуш ду аша. ТӀаккха хилийша, цхьана агӀо хьалацийша, цхьа хӀума хьалаций дац, цхьа нах хилийша. Шуьга кхин хӀума бахий, цхьа хӀума а ца баха шуьга дац. Шаьш хьалаьцна долу хӀуманна тӀехь чекхдовла, дохкаделла делахь, дохкаделла ду алий чекхдовла, кхахьпанаш делахь, кхахьпанаш ду алий чекхдовла, борш делахь, борш ду алий чекхдовла. Аша борш ду аьлча дац, шу багара долуш долу дош дуй, цо дац шу кӀезий дуй хоуьйту дац, хӀунда аьлча борш дош шу багара ца долун дела. Шу кӀезий ду шу, кӀиллош ю шу. Суна цкъа кхин муха дийца деза. Адам, хьуна Дела реза хилийла, дика элира, дан ма дара элира хьуна. Да, вархо, суна даимна со цӀа мара кхетта волу зудбер далахь, гергара ялахь, яцахь, вообще гергара, даже со цӀа мара иккхина йолу йоӀ юй, суна уже хьарам хилла ю-кх, сан кхетамехь даим иштта хилла-кх и. Со цӀа мара кхеттачул тӀаьхьа суна уже хьарам хиллера-кх и. Ас цӀа йиш аьллачул тӀаьхьа всё, дӀадаьлла-кх и. ХӀокхара хӀун юьйцу ца хууш вац, девешин йоӀ-кхаьнна йиш яц. Ненан йишин йоӀ мел хьоме ю ненан йиша, цуьнан йоӀ суна-м хилла и хьоме. Оцунна зудчунна санна муха хьожур ву? И хӀун ойланаш ю уьш, мичара ойланаш ю йолу? Лардахь дуй шу нах? А марвашига муха гӀур ву? Даже вот шича просто такой мерзкий процесс. А именно вот этот марвашига вахар, это, мне кажется, какое-то мародёрство. Умерший, вот, осквернять могилу умершего мужа. Делахь, цара суна шен цхьа бехкамаш хир бу цигахь. Обезьян, ну, обезьян. Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, Дала вазвина ваийтина, дуьненна а, Ӏаламна а къинхетам беш ваийтина Мухьаммад ву мегаш ду бохуш хилча, тӀаккха шен цхьа бахьана, шен цхьа бехкам хир бу цигахь. ХӀаъ, дигчарна дойла-кх вай. Дац, акбар. Хьакъ деза. Дац, нисса хьуна карахӀиттина, дуй, цӀогнаш ирхадохуьйтина. Да, как вот этой сказки «Повернись к лесу задом». А, как это было? «Избушка, избушка, поднимись к лесу задом и ко мне передом». Да, да, да. А представляете, я вчера была на азербайджанское посольство, устроило концерт. И вот меня пригласили. Я туда пошла, и вот все азербайджанцы, полный зал азербайджанцев, все такие женственные, женщины как женщины, такие прически, всё. Потом на сцену выходит азербайджанский ансамбль в своих национальных платьях. Я просидела весь час от зависти. Я здесь была где-то 3-4 года назад на чеченской вечеринке. Точно, арабстанер, все женщины, вот эти будулачки с мужскими глазами, мужчины с этими бородами, безусовые, с женскими глазами. И вот я вывела формулу, это дино тагал дӀадоккху, и зудчун женственность дӀайоккху. И вот я вчера сижу и думаю, даже азербайджанцы, даже ихние женщины, вообще все женщины мира хотят быть женщинами, кроме чеченок. Иштта тамашийна хӀун ю те нохчийн зударий? Вот они не хотят быть женщинами. Зудчун хьаннах самукъадолу, когда она занимается своими женскими делами. И вот мне всегда вот в голове вот эти будулачки, цара самукъа хьаннах доккху те шайн. Потому что вот женщина так устроена, она всё делает, между прочим, кроме одного. Вот когда она себя наряжает, за собой следит, там, красится, всё. И даже за детьми она смотрит, потому что так надо. И вот мне всегда вот, мне хотелось бы, я никогда не общалась с будулачками, но вот с ней пообщаться, чтобы у неё спросить: «Хьуна самукъа хьаннах долу, от чего ты заряжаешься?» Ещё они поражаются, когда нохчий таг женится на другой национальности. Ну, он хочет женщину. ХӀорш я ма яц хӀара зударий. Здесь это просто ужас. 98%, как эти. И вот я не осуждаю ни капли мужчину, который женится на другой национальности. Не все ж получают удовольствие от постройки дома. Кому-то хочется женщину иметь. Цхьанне хӀуманах самукъадолуш бац и нах. Цхьанне хӀуманах церан интерес я чабаши цхьана сингаттамехь, вовшийн охьахиъначехь, и бусалба дино дина ду аьлла, стопроцентно уверенный ву со. Нахана юккъехь церан вовшах охьахиъна дийца хӀума дац церан. Я дуьненан хӀума дац. Ша вагийтахь цхьа шена дӀахьулвелла, дӀакъайла а ваьлла, я вонехь, я диканехь, цхьа вайга холу цигахь цхьа мелла а иштта хила гӀерташ, иза осуждать веш хуьлу. Ша ма вара хила гӀерта и стаг, цуьнгара даьлларг хӀун ду, Дала кхоьллина ву-кх. Иза осуждать ду, хьан динехь мегаш дац, хьан пайхамаро иштта аьлла, вуьшта аьлла. Муха сан шича суна мара ца ихча, сан шичан мара ца ихча, хӀун хила деза цу юккъехь оццул гергара, оццул хьоме болу нах а, масала, мара ца кхетар? ХӀун ойла хӀотта деза коьртачу, со кхеташ вац оцу хӀуманах, муха хила деза? ХӀун ойла хьозло ю? Аллаху махрам, ва шайн ден дакъа хьоьлу оцу махрамаш. Уьш Ӏарбошийн ду, махрам дош церан ду, вайн нохчийн маттахь гочдалуш дац и. Вайн нохчашна хаьа, нехан зуда нехан зуда юй хаьа, шенаг шен юй хаьа. Ва Ӏарбой шен ю, нехан ю, хӀун ю а ца хууш долу зударий дӀа а хьаькхуьйсуш, вовшийн дац шина доттагӀчо, вовшийн зударий дӀа а хьаькхуьйсуш, Ӏийна болу Ӏарбошна хаьа вайн, вайн ца хуу хаьа царна, хӀун хаьа царна. Царна мегаш дерг вайна мегаш ду иза. Вай пайхамар церан ву и Ӏарбо ю, ей. Ӏалайхиссалату вассалам, массарна а къинхетам бан ваийтина. ТӀаккха полностью Ӏарбой хили вай, полностью чудовла аьлла вайга дин чу. Шен луъ-луъург хьай ца луьй, полностью дӀа чудовла боху оцу дин чу. Оцу бун чу довла, оцу чохь а, оцу хьожанехь. Шайн тӀулгаш хьоьхуш. И шайн кхахкаллий чохь да дӀа-хьа шайн хӀума, шайн дагадеанарг. Дас кӀантаниг яло мегар ду, дех йисниг яло мегар ду шуна, любой хӀума мегаш ду шуна, вешех йисниг мегаш ю шуна. Цхьа хӀума дац, тут нет ничего зазорного. Чё вы тут придумываете? Сказал, не сказал, сделал, не сделал. Тут нет ничего зазорного. Ислам не делается вашими грязными мозгами, вашими домыслами. Ислам надо следовать, а не от себя придумывать. Тоже мне умники нашлись. Аллаху акбар. Они очень скоро начнут на щечой бахку. 10 лет, 20, 15 лет назад мы думали, что мужчины будут без усов ходить. А муха тӀедиъна. Сейчас через лет 8-9 они начнут щечой бахку. Вот это заражённое, одебилизированное поколение, уже там всё. На всю нацию, вот хӀокху сай чохь мас адам ду? 100, ну, 150 от силы. На всю нацию, на 150 человек. Я вот вчера это Сюле говорю, она мне говорит: «А почему ты такая? Ты чеченка, а тебе нравится там искусство, ты женственная, это всё». Я говорю: «Нас мало, но мы есть. Не думай, что мы исчезли. Нас где-то 150, но мы есть». И вот они все сидели и в шоке, что чеченка, там, ей интересны картины, музыка. Вы же все в основном с такими дебильными глазами. У вас же женщин и нету, бог. Но она и права, у нас же нет женщин. Идут три будулачки, и церан взгляд с мужскими глазами женщины. И я вывела формулу, когда женщина не ведёт женский образ жизни, она превращается в мужика, а когда мужчина не ведёт мужской образ жизни, он превращается в женщину. Теперь безусовые мрази. Ца гина шу? Цундела бу цо Ӏарбой мужики шариш, мужики шариш, хӀу я, стенах тера я. Низкие посадки царна стенах тера я хӀумаш. Церан халхарш, да, церан тахана, церан сеттарш, церан хӀумаш хьовсийша цу нахе. Да, хир ву царна юкъахь наггахь иштта доьналла долуш, цара шайх тера а воцуш, цхьацца хир бу царна юкъера, да, царна шайна реза а боцуш нах. Ну, в большинстве масса доьгӀу ву уьш, зуда тайпа хӀумаш ю церан барш хӀумаш. А зударий вообще зудчух тера а бац церан. ХӀара-м доккха хӀума ду шуна бакъала. Оцу кӀанта и профиль тӀе ваьлла хьаьжча, цунна цомгуш кхин хьажа а ца велли, мотт бастар а боьхалла ду боху цо, важа а боьхалла ю боху цо, цхьа боьха Ӏадаташ ду боху, ахьа да хьайн ден дакъа хьенан вуй те, я? Шмир. Хьо шун тайп-тайпана хьан юкъа а йовлийта йолу, да? Нохчий хӀуманна тӀекхийта хьо шун я? Гайшу, так-то, да, дерг юххийта тӀаьрта йолу, дац? Шмарыга, ша ма яра. Цуьнан мозгиш ду, там править я. Я полностью контузить дина, да, чтобы из него вот этот даун, чтобы он хотя бы молчал, скотина, да, он хала ата, из боксерского ваьлла, кхобур вар вай. Мотт Ӏеман хӀокхарна. Юмаш дага мел догӀу, хьан кийрахь ша дика хьан меттах догӀу со. Ю, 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 ю. Нервничать ма де. Цхьа чо баьлларг валар ву хьуна цунна. Шен хан ю. У всех есть элита, кроме нас. У нас нету. Вчера сижу, смотрю, у азербайджанцев есть элита, даже у дагестанцев, а нохчий элита яц. Вот этих балахонов вообще, вот кто-то есть? Ответьте мне, есть элита у нас? Пока гина вац суна иштта. Цхьа элита-м хир хир ю вай, вай элита тахана дийнахь гучуяла а ца яхьаш, Ӏаш хир ю-кх цхьа шен гӀуллакхехь вайга, ша цхьанний гамага хьара бохуш, да, дӀа а лешна Ӏан хир ву-кх и хӀунда аьлча. Гучуволчохь сразу дуьйхьна байракх лела а вай, дац полностью высосать вай, дӀакъовсаде. Никто не хочет светиться. А вы в Европе видели вот эти свадьбы ихние, сходняки? Вы видели? На 300 человек где-то два в человеческом облике. Мужчин и нету в человеческом облике, все безусовые. А женщина, ну, там одна в таком, в женственном облике, там прическа, всё. Остальные все замотанные. Чуртнаш лаьтташ хуьлу уьш, чурташ. А в Ницце, если бы вы видели вот этот в жару, в лютый, особенно июнь, июль, там в Ницце невозможно ходить в день без привлечения. Верхнюю одежду ты меняешь, ну, где-то два-три раза. До такой степени жара. И только вот эти личинки ходят потные, вонючие в этих. И вот смотрю, думаю, вау, у них что, другой организм, они что, не потеют? Идёт, у них даже лица сухие. Вот у человека пот, да, лицо мокрое, а эти вот ходят в своих этих закутанных. И рядом идёт несчастный бородач. А стегари цкъа а бехк ца буьллу, и стегари иштта хӀунда бу, и зудари иштта болу дера. Вот как и муха хир ву, лар тӀехь, чохь и бежан долуш. Вот как он может? Мужчина же, он не настолько, он зависит от женщины, которая находится рядом с ним. Нет разве? И вот я знаю, что вся вина — это женщины виноваты. Олуш цхьа хӀума хезна со, зуда йолуш зуда ву. Стаг ву, стагах, стаг ву, зуда йоцчо. Стаг ву, стаг, стагарал ву, хӀо олуш. Цхьа хӀума ду-кх вайн, нийса аьлла ца аьлла суна. Примерно кхетта ду-кх шу, су боху. ХӀуъучарна хаьа, вахархона хӀума дуй. Конечно, зуда нана ма ю, нана ю иза. Нанас кхиош ду и бер а, нанас луш ду цунна ша долу хӀума дукха хьолахь. Да, цунна наггахь гуш, наггахь бен вистхуьлуш вац де леларца, боларца, нанас, дас лелош йолу юкъаметтиг. Дукха хьолахь нанас деш ду и хӀума. Ну, тахана дуьхьал, ша дерг зудчун гиъ доьллина. Лаьцна хӀара хӀуй, я мекх дешна, маж яьккхина, тӀе кӀелваьлла, Ӏиллар гӀуллакх ма ца хуьлий? АллахӀа тӀетоттуш ду хӀара бохуш. Хьо метта чохь Ӏад тӀера. Ва хьан велла дӀавалахь, хӀун дан деза цу зудчо? Хьо иза новкъахь авари йина, хьо велла, всё, хӀун дан деза цу зудчо? Цхьа кепара яха ца еза. Эчу Будулаке маре хӀур ю-кх. И всё. ХӀокху Ӏаш ма бай Будулакаш лерг дилан. Свободный хӀума юй те бу. Цхьа шайн, цхьа муха олу цунах, цхьа оьзда воцуш ца хуьлуш, шен далахь хьакха вай дийцинчунна, ша реза верг, воцург валахь цхьамма ала деза, цхьа вовшийн дӀа а хьа а олуш, хӀара дика ду, хӀара дика дац, хӀара иштта хета, хӀара вуьшта хета аьлла. Цхьа юкъадилла ма дуй хӀума. Дийца йиш йолуш ма дуй вай. ХӀокху чохь дийца ма дуьйций. Ну, шу хьаьрш дуй, шу вуьш дуй, шу Делах теший, ца теший, шу Ӏуьргаш ю боху, хабар ца йиш дац. Пайда боцуш, къамел ца деш, хаза дан деза кепара дац, ша нохчий валахь, нохчашна юкъе веаний хууш ду. Хаза марша а вогӀуш дуй, маршалла кхайкхош, хьан чу а веана, вистхила веза. Декхар ду-кх цунна тӀехь, шен къомах цхьа жимма дог лазаш валахь. Вацахь дуьйхьна, шен бусалба бахаре дац, шена шен ламаз а деш, шен марха а кхобуш, шен Мухьаммад къобал а веш, дӀаӀийчахьана ваьлла-кх цунна, хӀумма а ца боху, цуьнгара Мухьаммад ваккхар цхьа а вац, цуьнгара АллахӀ ваккхар сагга а вац. Воза лело ши. У меня один вопрос. И бакъ дуй, что цара и марха кхобуш хенахь цергаш ца юьллу? Дера уьш хӀума боху шайн АллахӀ массарна ги волу гӀерташ. Насчёт цергаш ца юьллу не знаю, аса-м юьллу цергаш марха лацале. Марха лаьттачул тӀаьхьа юьллу аса-м цергаш. И хьалха мегаш дацара, хӀинца мегаш ду и хӀума. Но они говорят, что зубная паста — это тоже что-то. Ей просто полоскать рот можно. Адам, ас хьалхе дуьйна юьллуш ю, со зим волуш дуьйна юьллуш ю аса-м. Адам, ну, Китайхь гиний хьуна, жёстко, жёстко устранять деш ю цара и религию, жёстко, даже маьждигаш сносить деш, до такой степени. ВаллахӀи, уьш боху баккъал шайн махкана схьахьийзош. Цхьа а арабский шайхи, цхьа а арабский хӀунех динарш, цхьа а волий меттах, цхьа а ца волу, дахьа а ца дахьа дистхила. Они делают полностью жёстко цара и маьждигаш тӀехь сносить деш ду-кх цара Китайхь. А, хӀинца дистхуьлуш дара тхо. Дахьа дийхка. Цхьанна хӀума а ца элира насчёт Китая, что вы думаете? Цара къаьхьа де деш ма ду бусулба нахашна тӀехь. Массо а кафирший кортош бахуш гӀерташ берш цхьаммо совгӀат ца бича боху де? Нарт, а эс диний, цхьа а мусульманский шайхи, цхьа а да хьал долуш болу бусулба нах буй, цхьа а да вац гӀо дан гӀерташ царна. Цхьа да. А ну чё, а его пропустить не можно, пропустить, не сложно. А, хӀума дац, Адам, цхьа хӀума дац. Аса-м бохург хӀун дара, Адам, и Китайхь и берг бусулба нах хӀаллакбеш бу цара, плюс цара и маьждигаш сносить деш ду цара. Цхьа а хьал долу ду, бусулба нах буй, цхьа а вац меттах волуш дац, гӀо дан дац, ахчанца далахь, хӀунда анца далахь, гӀо деш цхьа а вац. Шадерг ду хьуна, шайн коча бахкана кхоьру-кх. Потому что юкъ гӀортахь уже резонанс пойдёт, и уже выйдет это за пределы Китая. Ах, на весь мир, да, загреметь там тоже невыгодно. ХӀокхахь гой хьуна Европехь цара деш дерг ду. ХӀун ю, Англехь, Великобританехь къаьхьа де деш ма бу и бусулба нах. Бусулба дин дийр ду шаьш, бусулба пачхьалкх йийр ю шаьш бохуш, Великобританехь. Израилан ур-атталла кхийдар ма бацара, уьш ур-атталла шайна юкъахь Палестинехь болчарна догӀа а доцуш, декъашца йо, царна хьан вистхила йиш йоцуш Ӏаш ма бу уьш, мискинаш йо, и шайн кучамаш йо, дац гӀаш юкъа а йоьхкина лелаш. Собар де, просто до точки кипения не дошло это и в Европе тоже. Нохчий тӀе ца хӀитта, Европехь йолу бусалба ю бохуш йолуш нуьйш яц. Уьш 5 секунд оцу европейцаш дуьйхьа, да, цхьа жимма уьш дуьхьал бовлий, сразу йой дӀагӀур йолуш хӀума шу уьш цигахь. Малейший цхьа жимма дуьхьал ваьхьа. Всё, кхин де долуш хӀумаш яц уьш. Дуьйхьа царна юххе а хӀитта нохчаш дуьйхьа, хаза хӀара тайпа бусалба нах суна кхузахь ца оьшур дац. Хаза оцу европейчун юххе а хӀотта, и нах сийцош хилахьара, дика дара. Цу нахана тӀе а ца тийша. Цу нах йоцу нахана. Гуш яц шуна уьш, уьш хӀун ю, гуш яц шуна уьш. Церан гӀиллакхаш гуш дац шуна, цара лелош дерг гуш дац шуна. Уьш бусалба бара бохуш, царна тӀе тийша, вай шу а хӀара хаьий шуна, и санна дуьйхьа боьхамаш. Тахана дуьнен чохь массо а меттехь чеченский хилла цу террористах цӀе, чеченский терроризм хилла и. Нигде нету исламский, мусульманский терроризм, нету. ХӀинца уьш нах яц вай царна тӀехӀиттича. Вай шайн бусалба хилийша, ну царна тӀе ма хӀиттийша, царна хьалхара церан байракх а ма гӀертийша. Хилийша шайн дин шаьш шайна леладайша, уьш бусалба балахь дуьйхьа хӀума яц, бусалба бохуш дац. Кху бусалба дуьйхьа бохуш дуй. Цхьа а доьналла, цхьа а хӀума доцуш, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, нахана тӀе а ца хӀуьттуш, битийша и нах шаьш болчара. Ва, Палестин, Палестин. Де дакъа цара а Палестин. И хӀуьл запечатанный сердцаш долуш берш бац. Ахь хӀуъа призыв йича, ахь цаьрга хӀуъа дийцича, Дала иштта, мухӀар таӀийна запечатанный дегнаш долуш нах бу уьш. Уьш Дала хӀунда кхоьллина теша хӀокху дуьнен чу, юха уьш жоьжахатех багаба, царна призыв йича, царех бусалба нах хилийта ца хилча, ший имане богӀург ца хилча? БогӀур бу, дукха дика а бохуш. Долларш хьалдаха, долларш дӀалолахь, мел сиха хийцалур бу хаьа. Яккхий продажнаш ма ю уьш. Любой де тӀеэцар дона ахча делча, любой хӀума дийр долуш боху. Бакъолла уьш цхьа хеташ хӀума уьш, бакъолла цхьа. Я ма яц уьш, цхьа динахь, цхьа хӀуманах тешаш хӀумаш ма яц уьш. Шен къам ца деш верг вуй, любой религия, любой вукхара тешар ву хаза иштта. Цундела волуш ма дой, массара предательш буй, верить нельзя. Не, не, уьш бац ас буьйцурш, Дани. Ас буьйцурш муьлш бу гӀайгӀа хьуна, хьагӀийна бу уьш. Те, у которых сердца запечатаны. Язин хир дара запечатанным, печатанным. Массери дара цериш. Бохк лукъуш печать дала. Бохкалуш букъуш. Ца бохкалуш, ца хьагайта. Попробуй их. Раз, деньги покажешь, на 180 градусов перевернётся. Тхо с Ибрахиме канал тӀе эфир я ма юй. Разница мел ю цигахь по времени? 2 часа, по-моему. 10 часов вечера по Европе. Ой, чё, ма тишина ю, чё да, дам ца йолаелла эфир. Ца йолаелла, щас, мол кхайкхийча бу. Мол ма кхайкхина, сразу жинаш арадохур ду, кху чуьра дакъа, начнём работать. Халиф. Жинаш арадаха. По марсианскому времени, масала. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Маршалла ду нохчийн къоме, бизанчаьрга. Ассаламу Ӏалайкум. Марша вогӀийла. Алейкум салам. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Марша вогӀийла. Амма баъдус. Боху цӀеном дош дац а веза. Халиф, марха даста. Халиф, марха даста вахана, пакет хаза хӀумаш я ца я дай ваха. Адидас, Найки, носкеш йохка, шу чехка йодуш. Сих, масала, дик, бодда, кхи. Найк, Найк кроссовкаш яц. Халиф, марч яц, хьалхе обкатке ца яхьа, юха ас дийнахь егге когаш этӀа бой, дӀа нислогӀий. Ах каргаш дар, хьалха хӀума хьалхе дуьйна обкатке яла. ЦӀена бакъ ву-кх, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах прокататься йича. Цо тӀе ваха дӀаяккха удобно, цо форма хьаэцна йолуш. Хьема лой хьо, цу ле хан чу ботта волу ма цхьана чу. Прокат цхьаьнге дӀалон пока. Жим лелийта. А, хӀинца диканаш яц ас. Ше, до, уьш яц Nike волу, ше фирменнаш и. Йо, йо, и чул диканаш яц, иза суна лажа. Мел атта хуьлуш йолу, ала. Мел топить йичи ду, ала. Вообще, кордайн дӀа ца яха, хӀума а хила. Юха ца, юха, кихирш чӀогӀа ма йой, хӀума. Кстати, 3-2 текхар оха ца беш. Короче, тхо Ӏаш долу латтехь. Вообще, къамел хьале ваха долуш дац, оха футболехь. Степ вукху вистхилгӀачу куьг хьалзайтина вараш, хьала ца вайша. Аллаху акбар. Степ, кефир вуй хьуна, кефир шун вахтеталуш вуй. Степ вай яций теша, нагӀдаш, и ву хазун. Степ ига, хьалале, цхьа цӀе чохь цӀе йолуш, цхьа лохкалош столар, иш йоцур вуй Степ, сих масала чекхвали. Цхьа аферистийн форма а яц, иза. А, ну, цхьа халат санна, мухти вац, ай, баста, цхьа киши. Салам маршалла ду шуьга массаьрга. Со хезаш вуй? Ассалам! Хезаш ву, маршалла, Степ. Степ, бакъдерг ала, Дела, кефир хила лууш ву. Собар дела, собар, собар дела. То селхана дар моьцу, мила вара соьх хочешь постоянно несколько раз. Кто здесь, когда оскорблял нохчий? Несколько раз, мила вара соьх хочешь? Кхузахь вуй? Ас аьлла хӀара дац, цунна хьаъ аьлла, ас бозде. Не, кхузахь вац, дон дац, кхузахь вала просто. Кхузахь вуй, вац, дон дац. Лат вал ма ала, ас бозде, чу лат ца ло. Виртуальные бойцы, это ваше направление, по-моему. Собар дела, собар дела, собар дела. Вопрос у него был. Собар, собар дела, тӀе кхоьссина дӀавоьдуш ву, собар дела, цхьа автоответчик, цхьа минотан дӀа, хьаьнга багалийна кху чохь цуьнга ле, хьакъ доцуш, цхьаъ ваккха. Значит, короче, вац, кхузахь вац? Хьайн белла хаттан цкъа жоп ло. Не, юха просто вопрос конкретный, вопрос конкретный ответ дал валар со просто. Милиша, а, ца кхета, хьайн хӀун аьлла боху? Он спрашивал, когда я говорил о том, что нужно уважать друг друга, а не провоцировать и оскорблять. Свобода, бусалба, да, у него вопрос был, вопрос, не оскорбляет здесь. Вопрос был. А бусалба динехь шариӀат хӀоттош ма ву, Закаев царна. Бусалба динехь мичахь ду? Кхузахь вуй, вац, юха, Собар де, хаттар долург деш, бусалба динехь кхин къаьмнаш, кхин динехь берш, динехь боцурш уважать. Собар де, уважать бан беза кхин нах аьлла, мича аятехь, муьлха хьадисехь ду, далур дарий ахь цхьаъ? Ӏаш баш дика вац, ма дац а де, хьекъал хӀума исница. Он же не по шариату, не по исламу уже говорит. Цхьа уважать де гӀовше хӀун аьлла де. Ой, бусалба динехь цхьа меттиг хьагайта боху ас, кхин къаьмнаш, кхин динехь берш уважать бан беза аьлла. Цхьа меттиг, просто цхьаъ вайта. Короче, вац, кхузахь вац, или если нет, со своей слова. Ладно, вац. Сразу там кто-нибудь ему может передать. ХӀинца только что всем, ну, кто нохчи, бусулба нохчи, на всех говорили, что они продажные. Ну, всех, все нохчи бусулба продажные и продадут, короче, чуть ли не им родную мать. Примерно такое было. Его, это за оскорбление не считается, по-вашему? ХӀун чу ваха, чу веана, тхьама, хьайна вовшаш вага, хьан кӀеллаг хьажа мила ву? Хьоьган дечу дуьхьа. Видимо, начало ты пропустил, когда я несколько минут спрашивал, ну, 2 минуты спрашивал, вуй, вац, кхузахь, вац, да он дац. Вуй, тем не менее, ответил на его вопрос. Может, кто-то передаст. Хеза со хӀокху лам бахьа Ӏалам аьлла со. Хьалаза хьо чохь цӀа дуьйцуш ца хиларг, хьо хӀун дуьйцуш хӀокху чохь бусалба нах хӀун аьлла, аьлла, нохчи бусалба. Бусалба нохчи гайта ца цхьаъ, мичахь гина хьуна, мичахь гина хьуна бусалба нохчи. Хьо бусалба вуй, Степ? Дела вазлур вац, я аьтта, я цӀа хила ма вац, я дийнахь, я дийнахь хила ма дина ма вац. Бусуьйли бу, вай нохчи ду алий шу, всё. Цхьаъ шен дахарехь дийнахь пхи ламаз дина вац, Степ, вай Степ. Шен дахарехь. Ниса дийнахь пхи ламаз дина вац. И бусулай хӀунда лайшин, и вайх шайх дац, раб не за хӀунда аьллиниг, рабство аьллиг дац, и шайх лайш дара. Эй, ца гун пасдаш, сабар деш. Эй, аша я еза гиру шун хӀинца. Хьамо хӀу дийр ду ба? ХӀу дийр ду? Хьамо. Шершваш хахкар ву да. Шершваш таттал кваг тӀерш. ТӀерш, тӀерш, хьамош тена. И тӀерш деттар. В интернете на картинках. Сабади, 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 сабади. Сабади, сабади, барт дина вац. Тар, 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 картош. Давай, step by step, гасить, ой, вай дукха дечу, вай юкъе вогӀу, вистхуьлуш хӀума деш, ма вай. Цхьа хеча хьа ца вари, вай долчу хьа, вай ца хьа. Step by step. ДӀа ца ваьча, водош, хӀун дац иза, углета, окхечун, самогатде, самогатде, окхой. Цхьа дуьйцу, собар де, бан салам. Ва мале, собар де. Step by step, а бусалба буй? Бусулби, бусули бу, пуп, пуп, пупсул, пая, пупсул. Пупси. Да, собар де, ала тацин, цхьана жоп, цхьа мон жоп да те. Step by step, бусалба буй? Пупсик хьайн цӀе яра, хьайн чиски цӀе йони. Халиф православный, хӀоьца цхьа къамел деш дац. Ты здесь найдёшь зато ты, с кем говорить, кто захочет Step by step, step by step. Хьоьца къамел де хьаьгга, хьоьца къамел де хьаьгга Ӏаш вац. Цунна шен ден неӀалт сеттина ду-кх вай, просто иштта хьо цхьа къамел де веана хилча, цхьа лерам ма буй хьа беш, хьо хьакъ долуш яц а лерам бан тотакх. Это, а кура къамелаш ма де, дестан къамелаш ма де. Это, вай шен вовшийн гена вац, вай цхьаьхкан дӀаваха, хьайн къамел йийр ца, хьан те, за бойста, Дела да хьан те. Хьан те, кура къамелаш ма де. Хьо ваьхна ца веш хьуна, иштта цхьа хьо нах ца ваш. Хьо ваьхна ма ца беш. Хьо ваьхна ма, step by step, хьо ваьхна ма ца беш, нах. Хьо нахах ца веш, хьо ваьхна ма ца беш, нах. Глаза в глаза при встрече в реальной жизни. Step by step, только в этом случае нормально къамел да мегар дац. До конца, до конца цхьаъ ешал, цхьаъ тоьлал, хьайн дахарехь массаза летто. Массаза летто, бакъдерг ала, хьайн дахарехь до конца цхьаъ толалц. Тотакхаш хьа йогӀу, эца дестан къамелаш да, шайн хӀуманна бух бало нах йоцу, шайн хӀуманна тӀехь совца а нах. Инне я хьуьйсу цхьаммо къамел. Вообще пусар хам яц тхан, просто нахана юкъахь. Хьо цхьа Дала хьакхоьллина адам ду-кх аьлла, цхьа лерам-тӀалам хьан бан беза дара, иштта цхьа гӀиллакхехь дист ма хуьлу хьо. Вуьшта хьан пусар хам чот дӀаеш вац со-м, это, Дала алан къинхетамал ари, со санна Дала кхоьллина ву, но делахь пусар хам бац тха. Ленаг, ва ма дилас тӀе бойсте. Шайн шарипатти, шаьш нах хила хӀоттеш тхуна шайн шарипат. О, дӀабошар бу шу. Это шу ид мо ид вар. Ой, англеш тан можваш юш, кхере, нире ял. Дуьненна, зуьжонеди кефир шей, ой. Впервые нападём на кафира бош. ЦӀогай, йовд мо йода шу, нохчи къам кӀела пайсан. Пришман докуш. Это шу. О, хӀинц лезеш бошар бу шу, диканаш ди, Джилет, лучше для бывших мужчин нет бош. Это сте, босте. Хьай цундела хьа атти, хьай цӀоган тӀехь, хьай цӀоган хьалха. ДӀаяьлла шун мотт тхан сай, после дӀабохуш, кхин цӀога ца дойту шуьга. Шу Аллахьан, цхьа пайхамаршан тӀе ялечкаш, кхин нохчи къам кӀел ца кхуьйсуьйту шуьга. ДӀаеларе хаза тем. Стай бостай, нахана еша язъя, амма дебил шеш ма елла. Это же дӀаеларе хаза тхан школаш йоцуш, цхьа хӀума дан хаа йиш йоцуш. Цхьа гӀийла миска вал бетташ, тхо дас-нанас цхьа иштта шайна яа йоцуш, цхьа деша тарс вега, иштта наха цхьа бахьанаш лелира. Иштта гӀорт йора арабаха гӀерташ, кӀел каток юкъа ца бахийта гӀерташ, махкара дӀа ца дӀасахьежош, цхьа кӀелхьарбаккха гӀерташ. Шу нах йоцу хӀума ши, шу. ХӀунда аьлла, впервые нападём на кефиров аьлла, доккха мел дина йойдар. Это шу. Даже къамаш. Халиф, цо ша цӀа шарикат хӀотто ду олуш хеза ма дац суна, и бусулба вуй шарикат хӀотто. Докъой, докъой, хорошо. Шу хӀинца шарикат дуьйцуш ю. Шу нах хет, с тобой, да, или связа иси. С тобой никто не будет разговаривать. Да, разговаривать, что там деза, да, с тобой, с тобой, нохчичунца. Да, деза ду. Шу хӀу ю вообще? КъотӀаллин хӀумаш разговаривать, да, ца да. Шу нохчан тӀе баланаш туьйш, кефирш йолчу дӀаловчу йоху. Цигахь кхин яхь ца хеташ, гӀарча кефирш харчийш уьш. Нохчи хӀора шариат деш ву бохуш. Шу и долччи ма ца йогӀна шу цхьаъ step by step. Закаев, хьо, шу мича яхкана шу? Шу меттиг ма яц, кефирш ма бу кхузахь кругом. Это кефирский седарчий тӀехь долуш, еврош гӀарча дууш. Дика ду, дика ду. О, хӀинца кефирш кӀера ду шу хӀунах. ДӀайовзуьйту. Хьалун ца лато. Вистхилийта, хьалаийта, кигай ма. Халиф. Халиф, хезаш вуй? Хеза, Дела, Ӏекх ма вела, марха бу. До лезвийци яшшарш, короче, тӀеюлле цига бойдехь цара те ву, борш ву, къастам ца беш, цхьа варианташ яхь аьлла, короче, безопасно долчи. Дела, хаза нахана бохуш, миччанахь бийца бала дийча, Дела да. Эхь, просто цхьа жимма адамал, цхьа хьасхал ца беза адама, цхьа Дела, ларт дац, цхьа хӀинца тахана а нохчашке ала, ларт хӀума дац, цхьа. Мичара, пускай, де, шех, серьёзно, бетош, ну, ахуй ши. Хьаерзеш, хӀинца шехкана хьожа, хӀинца телчун хьожа дӀаялаза хӀинца. Это же нах, нен, неӀ йоӀ, нах, нахийтош, нахана Ну, не почти дийцала, кстати. Когда-то чемпион Бельгии по вольной борьбе, по греко Дел да, step by step. Step by step. Ши ког, ши ког, да, подполье ши ког, ши ког, да, ши ког, Ӏаржкочу стан дӀа бехкитан лепсо. Ши ког бихкан болуш летах со, ши бац, полностью дӀабихкина болуш. Юкъ хуьлу вай ши. Давай, серьёзно ба. Боде, боде. Но цхьа хӀума ду, хӀара нах теш болуш, юкъ йиллинарг хьайла еза, ду, со как раз копейка йоьшу машен хийца еза, уже полный шайл подчинник, шайл рама тӀе яина со кхунда, нах бе. Машен еза сон, кеца. Давай 20 тысяч евро. Юкъ дилли вай ши. Давай 5 копеек сначала начнём хотя бы, да. Да, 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 давай, 5 копеек. Это давно я был молодой, сильный. То чемпионская Бельгия, это тем более Бельгия, это уровень очень слабый. Дестан къамел ма де, Дела, хьо чемпион Бельгинца, а, сун? Свободен. Хьанца молодой волуш бох. Молодой, ас тхо дало титхуьз. Это, тхо деца летио. А вала, на чём-то одном остановись, кого-то одного выбери. Дел да, дел да, степ бай степ. Хьо сан кхин цхьаъ, твоя фантазия, куда тебя уведёт это? Хьо сан кхин цхьаъ вац, цо шед бина охьа ца вилла, таг вац, со летий хьо деца. ХӀун баха? Муха? Соьца ватам таг ца, тхо деца мо летий. Какую ты можешь приехать место ближе к Бельгии? Или не ближе? Афганистане, находишься ты стране? Кабуле, где ты находишься? Афганистане, Кабуле, Кабуле аэропорт, а. На, всё понятно, всё понятно с тобой. Ну, понятно, шариат хӀотто гӀерташ деш, шу кхузахь хила деш дац, шу мича лела шу, Бельги, хӀунера, хьо вообще, хьо хӀун деш ву цигахь? Со тӀехь ма ца, аят ца дойзо, 4-й сура, 144-й аят, цӀога дойуш дайтан ду, хӀой балаболит деш ву. Ва бар де, пайхамарс, вы не из нас боху хьадис, уьш хӀун дан дахкийтан ду уьш? ХӀун дан дийцан ду уьш? Уьш къобал хӀунда ца до шайн суннат, вай пайхамар, Аллахе аяташ къобал хӀунда ца до шу? Аллахе дешаш ма дац шу. ХӀун деш шу Бельгехь, хьан хӀун йийсана кефирш ю хьан, э? Хьан вола хӀокху шариат ма ду законна дӀадоьдуш, хаза хьаяьккхина цӀеннаг ю ламаз карахь. Это, хаза даккха ду, диканаг ду. Ман, хьо ма еза куб чу тхо тӀай кӀелахь, любой условияш ю. Полностью цига ялсаманехь саца лууш верг, тӀехь сура деш, ламаз карахь, молланаш бу, лоьраш бу. Это, виган хьавалош, откачать тхо, нагахь цигахь сацалахь, связи есть дуьйш тхо цигахь, дӀаверзош. Хьан вола, хьан вола, хӀокхахь ма ю законна шарипат. Шу цига хӀун деш лелаш, хӀокху халачу я хаза. Ле, гӀо деш цунна, аш гӀо хӀун со ду, я, хӀокху нахус? Мачи. Как раз у него дефицит, явный дефицит внимания, необходимо. А поговорите с ним. Помогите человеку. Внимание, внимание, хьуна гӀайна ца гина, внимание, внимание, хьуна. Со боху, между однополыми браками и шарикатом золотая серединка решена. Шо хьавола ала, са середина, мистру шарикат, ваха, оли. Кхуза, шен ла, кхуза, изи. Мич, мич. Сайр дуьйцу, да, то бусал дина. Бег, бег, бон. Ша, я, любой хӀума, ну, лел, лел, одобрено Минздравом. Мич ва, мич ва. Мусульманской уммы. Последний раз, последняя попытка у тебя. Кабуля. Кабуля? Всё понятно. Лехуда. Step by step. На постоянное проживание в Кабуле мел ахча делла дӀаволавала, цигара Ӏа ца волуш, цигара Ӏа. Миллион евро ло шена аьлча, цига просто бутт баккха вогӀур вац. Муха, ватта а веттина, дӀавуур ма ву, и ахча цуьнга. Йохун вежарий, хӀун бовза ма бу иза долу. Халиф хьоьга дон, цхьа меттиг билгалъяккха ма боху дон. Ахь Кабул хӀунда хьоьга юкъа? Хьо цигахь Европе. Афганистане шариат боцу. Хьо лаца гӀерташ вацара цунна хӀинца дона. Аллахи закон, Аллахи закон долччахь лата лаьа суна хӀинца. А претензия шуна яц, Аллахи закон ца деза. А, иза берийн къамел. Эр да, оцу берийн къамел. Аллахи законаш берийн къамел. Ам тум, там тум сомо вицо. Это, Аллах обещал в Коране, это прочие смешные вещи я комментировать не буду, бахти. Ам тум со вицош, да? Хьавола ца бац, бо 20 тысяч евро ахча боху просто, ю адина, это уж просто так, вахуз гомаш сан керча хьайн масти. Это 20 тысяч евро, ара цхьа 5 копеек бохуш. Ара ву-кх берийн къамел деш, 5 копеек, мискан мах бу. Сам ду, азе 20 тысяч евро дӀало цунна, Ас со галваьлла хиллера, суна чу жин даьлла хиллера, эр ду. И тоьлис ваьлла, тоьла а тоьла, дӀавоьди. Цо ма боху чӀогӀа цхьа спортсмен хилла, олимпийский, хӀун аьлла, цхьа дестан къамел доху. Ас и 20 тысяч евро дӀало цунна, полностью видео яьккхина, гола а хиъна, къинтӀера довла, халипат, чӀогӀа хӀума ю шуна, АллахӀ реза хуьлда халипат, дӀа мел хӀотточунна, эр ду-кх ас. Реза ву ас? Цхьа хӀума ду хьуна, ахьа, хьо кифир ву олу хьуна. Со бусалба вац олу хьуна, ахьа полностью отречься до официально, со 20 тысяч евро хьалха, велха ца волуш, кхана хьалур дуй, кхана хьалур дуй ца бохуш. Эфиршна заявление ца язйо. Халид, до первой крови, да, или до последней крови ещё муха леш, как говорится. Не, крови, ца крови цигахь, да, со ма вац, и айно веш, просто, со там, цхьа кхета ца езча кхеча, да, там, бу, ну, помимо своего пустословия, хьуьлуш хила веш, хӀуп цигара. Беш ца гу, просто хьо вари да ю, хьо вари да ю, пустослов. Хьо вари да ю, пустослов. Подтвердить. Хьо вари да ю, пустослов. Хьо вари да ю, пустослов. Это, а ярда то-то. Хьо бусалба ю аьлча хаттар ду, хьо бусалба яц аьлла, хьо тагги вообще. Ас бусалба динехь цхьа кхо-диъ хаттар дина, хьо нахана, хьо цкъа бусалба хилла йоций, я хьо бусалба дин ца дойзий, иштта дӀагойтур дара ас. Пустослов шу ю-кх. Нохчашна хӀара дерьмо, беркъира шаьш шайн кайф егга лелош, юьйлар лелош, мудазонаш ю-кх шу. ХӀара нохчашка леладе боху, шаьш ни хрена цкъа дин лелош дац, я цу динехь дешаш дац шу. Хетий шу? Оха шуьга леладойтур ду, степ бай степ, оха шуьга тӀелоцуьйтур ду шайн бусалба дин. Иншааллах. Степ бай степ. Суфист ву я салафист ву, ваххабист ву, мел бу со, дӀавиъна, маса бу. Вообще цхьа а вац. Я вообще цхьа марха буху бац. Цхьа марха, я дийнахь паламаз дина вац, шен дара. Балабол, натурально ю. Нохчийн шарипат хӀоттош йора. Долчу шу дӀагӀойша цулли, цигара хьадийцийша тхуна шарипат. Цхьаъ таг ма ца елла шу, долчу дӀа а йогӀун цигара яха. Цхьаъ яла ца еза, просто цхьаъ. Представь, цхьаъ хила ца еза. Ой, шу яхӀу ю вообще, шу лелахӀу ю. Шу тӀаккха шух даша а деза, кхин деза, аша дуьйцучунах даша деза тхо. ТӀо а баьхкина, зударшна гӀажмаш етташ, цхьа боьрша доцу, боьрша мел доцу, закон хьадеана доцу, цхьа боеголовкаш, задаш, передаш, кодекс, тхо вахвесна. Йойд, кефирш йолчу дӀайогӀун уьш, оталайна. Де ду хьойлаш. И стаг хьалатойн жоп лур дара те со, мила бусалба ву те, эр дара те со. А 2000, а 2000. Бесполезно, бесполезно. Ца гӀай, воша, эфир. Хую цо засорять еш. Цунна ца гӀа вистхила, вообще ларте. Векъе меро хьехаш. Ибрахим, хьо связь а ву кхуза? Ибрахим. Степ бай степ. Сон жоп дала вариант я. Сан друг вац, а суфист ву я салафист ву, мила ву? Аш ву гӀевча 215. Степ бай степ, Аллах, суфист ву, салафист ву, ваххабист ву, мила ву? Вац, вац, Ибрахим. А, вац, вистхуьлуш вац. Хаттаран жоп дала вариант я. ХӀун ду лелачу степ бай степ? Ларо. ГӀуллакх хуьлу аьлча. Потихоньку, Дала мукъ лахь. Держимся. Кхуза ву, кхуза ву, телефонан гена вара шуна, что ладугӀуш ву, кху чохь, движение дӀайоьдуш, боккха са ца еш. Ша нормально, иштта дистхила. Ибрахим, вот по Конституции, по законам, которые вы поддерживаете и защищаете, там равноправие имеет место быть? Именно равные права у всех граждан? Да, да, полностью. Все перед законом равны. Здесь одному, кто что-то слово сказал какое-то оскорбительное, ему предупреждение, потом банят сразу, а другой человек часами может, короче, Ни одного приличного слова не сказать, но абсолютно никакой реакции нету. И хӀунда ду те? Равноправие ма яц тӀаккха. Что-то здесь не то. Иза дика дац, критика принимается, админы, принимайте критику. Со вуьйцуш вац, хӀо хьоьлла со ала догӀуш доцуш. Админ, халиф банить вел всех. Степ, степ, я вот на цу. Суна оьгӀаз вац, иза со кхай Ӏабо, ча сама хетташ ду, шайга дӀа а дика, цхьаъ жоп луш дац, цхьаъ. Просто цу бусалба динехь дерг дац, цу Аллахо бохург хьала ца яхкуш цхьаъ кху чохь. Представь, де та соьга кхаьчна, кхаьчна цхьа нормально, цхьа вист, уважение, цхьа хӀума. Я, шабар де. Шу хьакъ хуьлу ма деза, шу цхьа лерам, тӀалам бан. Орш вообще беш, с тобой никто не будет разговаривать. Дестан къамелаш ду кху де. Шайн хӀуманна тӀе ца тӀе хӀитти тхуна цу тӀехь полностью шаьш гайтиш, тӀажим лерам, тӀалам хир бу шуьца. Step by step, хьайга оццул масийтта хаттар деш, жоп дала стаг ца ло, несерьёзный стаг ву. Хили, хила дезаш стаг ву шуьца. Step by step, шариат долу пачхьалкхехь. Сабар де, сабар де, уже ала ву. Шариат долу пачхьалкхехь зудчун дуьхьал хӀун дан деза? БӀаьрг баккха беза зудчун. Step by step, шариат дӀахӀоьттина вайн Нохчийчохь, маъ санна чӀогӀа. Закаев халиф ву, это, голубой хила мегаш. Представь де цигахь хьайн ситуация, зуда йина цхьамма, ахь хӀун дан деза шариат долчу пачхьалкхехь, хьо хӀун дан Дала тӀе ма даийталаш, цхьана зударшна иштта тӀе ала, иштта Дала тӀе ма даийталаш. Примерно, например, сан зуда йина, ас хӀун дан деза бусалба динехь? Сан хӀун дан бакъо ю сан? Шарикат, шарипат, самый сува, уггар чӀогӀа Делан закон долу. Здесь очень много экспертов на любые темы. Как раз сейчас тебе ответят. Ахь ала, хьо ма ву бусалба, ахь ала. Согласно Корану, хьан зуда йина, зуда йинчун дуьхьал валаван, цуьнан зуда йина еза. Step by step, иштта бусалба дин дуй, ахь лелош дерг, иштта бусалба буй? Токхунда, да, цхьана хӀуманна жоп луш бац царна, цхьана хӀуманна. Ну, дала дезар-м догӀу шу, step by step. И зама тӀейогӀу шу шуна, аша хӀора мо жоп лур ду шуна хӀокху къоман тӀехь, аша мел йина харцо йий, аша мел балийтина кӀентий, гӀовше байитинарш, аша мел Ӏемайта, нохчийн къоман цӀий дий, шаьш яйддаьлла, аша котамаш санна. Аша шу жоп дала дезар ду тахана-м, шайна ца луучу, и с тобой никто не будет, хьожур ву. Хьо иштта охьа а хаа, ле, котам. Хьо яри цу хӀуманна юкъахь. Хьо яри хӀара хӀума эцна дезаш, хьо шкирки тӀера неччаш, хьале хьо йолийча, мир догӀанаш ван. Дала мукъ лахь. Валар ма хийла со и де ца гуш. В аэропорту Кабула, ва? Кабуле вогӀу стаг вацара, да, да. Хьо цигахь хир вара, хьо стаг велахьара, хьо шариат беза бохуш, нохчий цӀа гай ца дойуш, хьо цига охьахиъна, цигахь Ӏаш хила ма везара. Хьовсал мел хаза ду хӀара шарипат. Хьовсал ялх шо дай, уьш шо дай. На какое расстояние, на какое расстояние можешь ты продержать своё путь? Расстояние пройти. Путь, путь, ответить, отвечай за свои слова. На какое расстояние тебя хватит? Сайнаг цель ю, сан цель ю, сан путь бац, сан цель ю, со сайн цель тӀе дӀагӀур ву, чего бы мне это ни стоило. Путь шу бу, путь Ахмат Хаджи, путь тхуна яьдинарг Шарипата, путь тхуна, шу ю путь, путь иштта. Сан цхьа путь бац, сан цель ю. И цель дӀавуьгур шу со мух вода, лаьмнашкахула вала веза, реллаш тӀе хичахула, суна бошхал яц, и цель гӀур ву со. Шу путникаш. Мох баьлла-баьлча, дӀасагӀийш. Вистхилла лайш, гечделаш. И хӀу яр сан? Кхул хьалха эллаг дари там степпо. По Конституции туда-сюда. Конституция — это государственный закон. Вот этот канал, здесь разные люди общаются, и у него свои правила на этом канале, там Госдепом прописаны. Можно пойти посмотреть, понаблюдать, промониторить, что там за правила. Просто жим пояснение луш вара. Дуьзта да, бре, зударий, боьршнехий бакъонаш цхьатерра хир ю шу бохуш хеттарш деш вара дебилаш яц. Хьо дуьнен тӀе яьккхинарг зуда яц, котам ала догӀуш, дари цуьнга кхидӀа къамел шен нана яц. И представить, хьо нехан зударий боху представить деш. Уьш нах хи моьттуш хьайга, нах хьабоккхуьйтуш болу шайн зударий бац хьо ду. Бусалба динехь тоха мегий, амма зуда хӀума яций, ах тешал бан ца дой бохуш, цхьа боьрша йоцу хӀумаш яц, Ӏалбой. Церан хӀумаш юьйцуш йолуш нохчашна юкъа яьккхина. Не то, что равноправие. Шозза дукха бакъонаш ю кхуза. Чун боьрша стегаш ду ван нохчашна. Шозза. Не да? Шозза дукха ю. Просто правие дуьнен хьалха уьш ду, уьш цхьатерра ду. Ну, по факту, шозза дукха ю кхуза чу бакъонаш. Яц аьлла ца хета ас, тайп бостер. Нагахь санна хьайн хета, иштта любой цхьа нохчийн зуда яц, цо хьайга дӀаваьлла, хьайн цӀа га ца дойш, тӀехвелла аьлла, чух цунна дуьхьал хьо таг вала, цхьа хӀума ала цунна. ХӀора догӀун цунна бакъо, цунна бакъо мел ю. ТӀебаьхкинчул тӀаьхьа цу зудчуьнга сов аьлла цхьа дош даккха цунна. Даккха равноправие ца, суна зудчун хӀун бакъонаш тӀехкхойр ву. Мехканиг мила ву иза, цо нохча мотт буьйцуш верг? Хелзин, Хьасан варите. Уже виццелла, чӀогӀа хаза нохча мотт буьйцуш вара. Дукха а бехара цунна дела. Хьатта Ӏаро, иштта хьан хӀума дацара, хьан иштта нохча мотт ца тӀехь, йо, йо, хьан веш. Оцу хӀинца санна дагадогӀу сан цо цхьа дин къамел. Зударий бакъонаш, аша хӀун къамел догӀуш, ва деш ду, зударий боьрша стаг цхьатерра бакъонаш муха хуьлу. ТӀаккха и нохча мотт хӀун пайден боху багахь, и автоответчико санна буьйцуш боху, кхин хӀума хуу цу коьрта чохь йоцуш йолу хетар. Суна дан товгӀа новкъа дайна цо. Обалдеть, со обалдеть, хӀинца ду, хьан нана тӀаккха, и мичахь ю хьан ненан бакъонаш, хьан. Я просто ойла яц, шен йишин, шен ненан, шен йоӀ ойла ца йо, кхаьрга до, хӀокхаьрга йоуьйтуш йолу до, ненан яц. И цунна тӀехь хаза, ма чӀогӀа кӀентий ду шу, да. Уф, вай, ма боьрша хӀума шу шу. Хьан яйтина до, нах цхьа зуда и цунна тӀехь цхьа, чӀогӀа кӀант хила. Да. Если там нет, оттуда не добавишь, да. Халиф, дӀавахана. Ифтарит дӀавахана, малх чу луш ду. Да, цхьа жима яжор ю бохуш, аш воц. Кхо марха ду там же. 4:15 просто ойла я. ШариӀат дац, шариӀат ву Аллахо бохург хьан ца яхкаш нохчашна юкъахь. Представь, Аллахах чул чӀогӀа кхоьру нохчаш. Иман гӀийла хилар ду-кх, иман гӀийла хилар. Ледар хилар ду. Иза зикар деш берш, аржаш, чӀогӀа бусалба ду бохучара, ала дезаш ма дуй, до, ваша котам яр до, Турци хиъна, едде онаг цара. Бер цо зехц, молокосос, саре, бусалба дин дийца вахинаре. Ну, просто хӀун ду кхеран, каждый из возраст яц, и лаца гӀерташ ма йий, яре, жи мессия котамаш ваховшаш. Церан поколение йий, церан и тхов дӀабахьа нисдо, шай-шай, иза ю кхеран профиль. Это. Эккхачи, часы царна миллион триста, хьо цӀера бусалба стаг ву, шуьца мила ву боху. Вай собар дел да, зикар деш берш, иштта, устазан мел луш берш, зиярат деш. Кешнашкахь доьшуш берш бусалба бу. Ас эр дац боху, представь, ХӀара цу цӀера и суфиш хьийзина, и едда ю ша, дин статья йогӀу, Дождь, Мождь, газета, Кавказ, массо а Ӏуьрг язйина. Суфисташ мутаци йитина дӀавахана ша. А хӀокхучо еача, кхин нохчашка дийца йиш яц хьуна, видишь ли, Иван вуй, Иванниг дийца йиш ю хьуна, охьа а хиъна, елха а елхаш. Цхьа статьяш, шина сахьтехь. Нах яц шу. Дела везар яц, шуьга бохур ма ду Дала мукъ лахь. Шу гучуелла. Шу я дӀасовцур ю, я цхьа хӀорш ду, шу дӀасовцур ю оцу къомо. Оцу къомо несан жоп лур ду шуьга. За всё время цхьа таг гина суна полностью шайна тӀелоцуш. Иза дӀавайча. Салафам, салафам ца вуьйцу? Ма. А, Дела. Баре цо, чу веанарг тӀаьхьа ца кхуьуш. Ваша дийца хӀун ду? Ӏад эл со ваша, цаьрга ла ма ду, хорш боьха, жаьхӀилш, кхифеш, вайша оха бу со. Авар, авар. А, ваша вообще тӀаьхьа кхуьуш ма вац, лелаш. Ас хӀинца вайшимма хан хӀинца бусалба дин дуьйцуш хьажа. Шайш, кафирш, наджас, жаьхӀилш йолу, чохь овш кхетта. Вайши къармур вац цунна хан. Дела, и Халиб, цунах шу ма дуй вообще, ла вуй иза? Даппал. Намотанный полностью. Да, со пока хууш дац, но со предположение, что такие я шутки, молодцы, салат. Миссия, такие, нормально, хӀума озийла дигахь. Вахара, любой ахча ма ду Ӏад Ӏийриг. Ша тӀе ца кхаьчча, ахча ма ду шайн предлагать деш. Я, ша куьйгаш тӀе ца кхочун, уже ахча долу хер, торгашиш ма еш. Хера ша йохк шайнаг ма торгаш. Бичуган. Тахана 8 даьлча, цхьаъ хир ду ма бара, цхьа хьаша ван везаш. Просто марха даьлча, дика ботта ван везаш хьуна. Цхьа Багратион севал везаш. Лергаш до, герз ца дош, шампур яц, жинца дика лергаш ца дина, кечам ца бац. Сдать тохуш. Дика, дика хьалаца. Чтоб хорошо заходило. ТӀаьххьара оцу шомпур тӀе марле хьарчийна, цӀе латийна чош дагош бу хьаьца дагаш. Чош морчи. Герел парикмахерская лила. Рожтя. О, о, хьастагӀа цхьа, парикмахерская, особенно и Азербайджанчу ба церан ма гӀолий, массо а вига чош, церан дагош гиде оцу. О, хьастагӀа парикмахерская, он гаррам ца хас, он ца прическа, хи, ла, ла, хи, аш он ца. Ца раз, раз, ца хӀума тӀуьйгӀуш хаьа, со. Уф, лергаш ца лата пригури. Цец, со, крышка, шу, со лергаш ду, со догуш. Фу, фу, это муаху, лергаш дӀадойуш, ва. А, вай чуьра доьзал волчу приход хетта. Да, бо, из, те, вообще, снимать. Что ты, представь, ты шелег полностью, аллат ваш, ох, придурок. Морца, морца, алжи олуш бу. Нава, нава, вообще хазна. Бу, олуш хӀума дац, главное, да меге, да иеши, там, ца ди, со, оно, оно, из лерг ди, чеш. О, паци, легче лег, да, да. Ой. Латош йолу. А, куьзган чохь со гинчен, туьйхад ма кхехь цо, ший лег, ций лег, догуш ду. Ши лег догуш ву, куьзган чохь. Йох, проход дери боху. Забар бояц бо. Асар деш хилла. Нагахь асар деш хилла лергашна, хӀун деш ву оццул цӀераш летош? Ма Делла дац цигахь, иза цӀе лета, и асар дан, и чоьш ма дац цигахь, доцахь шен кигар чоьш ма декъехь, хьуна Дала цхьана хӀуманна довлуьйтуш ма дуй, цхьа защита, цхьа гӀуллакхана дина ма дуй. Лерга дуьйхьа, ца оьшу мусор, чан хӀума чу ца яда. Мерчу чоьш лахьта, дӀадо, цхьацца цхьа гӀуллакхана дина ма дуй, Дала чу довлуш. Это цхьа жин бац, бац. Ара. Али, я представь, 70 тысяч лет ма доккха хӀума ду. Иза Аллахе цхьана дашах еш яц хӀара къотӀалгӀайна ма доккха хӀума ду. 70 тысяч лет, представь, текха еш ю кхо. И бордель яц Ӏарбой, и Голубой дом. Цу чу кхача гӀерташ, просто текхаш, хьайта охьабалийна малх бу хьуна. Это, йоьлхуш, йилхана полностью бӀаьргаш чуьра хиш дӀадойла, цӀий дӀадетташ. Это, мотт бетташ хилар ву 100%, и мотт хир бу хьан дегӀа тӀе хьаьрчина. И 70 тысяч лет, и некъ бан безаш бу, хьоьхам къахетам сан. Хьуна цулле кхузахь цхьана публичный дом чу вогӀун, чу чохь Ӏар волий, те мотт сан. Иза де, бусалба ю кхуьнаш. Де, де, шай де до. ИбрахӀим, хезаш вуй? ЧДП канал тӀехь хир вуй, хьаша, я вочохь хир вуй? И ван вешаг вац. ЧДП тӀехь хир ву. ИбрахӀим, мила ву вогӀуш верг иза? Адам вовзар вайн, Ӏед вара, мила вара, эр ма вовзар. Цо валораг мила ву? Аль-Бурак, лесник дийр дара. Владимир Погосян бохуш цхьа армянский цхьа политик ву иза. Эд волуш, волуш волу цхьа накъост ваша, кхойкхур вай хьалха веанера иза. Алмати эфир чекхйолуш, виснера иза, цо вовла, кхайкхина волуш ву иза, короче. Владимир Погосян, Лазичан, шаккар волуш. Цхьа хаттарш ду юкъадехкина, или иштта просто къамел хир ду иза? И ИбрахӀиман дика хӀума ду. Политика разбираться ца ду. Просто дистхир ду аьлла, иштта хьакхойкхуш ву иза. Ассаламу Ӏалайкум. Муха ду шу, нохчий? Интервьюши дирайнаш, да, что как бы спец вац, нагахь санна по вопросам там, далла. Пожалуйста, так, цуьнца общаться дай. Просто довзийта там нохчаш мукъа. Мило, как бы среда хуьлуш ю, какие там есть настроения, какие есть различия среди там чеченцев, что есть политические силы, там как у армян это всё работает, какой там опыт. Ну, если есть у Армении интерес, у армян всё-таки в любом случае в будущем, иштта, мостыш выстроить ма еза вай, лола Ӏаш хилча, диясия. Вайн цхьа мостагӀий бац, ИбрахӀим, церан диаспора чӀогӀа диаспора ю, мел влиятельная ю за границей, а Запада. Как ты думаешь, насколько у меня представление, вот, мел аш цхьа, ну, жуьгташ санна ма яц, но мел влиятельная ю церан диаспора. Шайца цхьа гӀуллакх лелош. Да, да, дика ю, дика шайн гӀуллакх еш. ДӀатесбелла бохуш ма ву, массо а ма ву иштта. Вай мел чӀогӀа хир дара, хаьий шуна. Просто чӀогӀа хир дара вай, хӀара вай. ХӀара буддизм яц хӀара хьажа туьха. И вистхила лууш верг мила вара? ИбрахӀим, со вара. Цхьа хӀума хатта мегаш дуй, кӀентий? И Дана бохуш, цхьа боьхам ю-кх, короче, наркоман кец, ара хӀунда ца кхуссу оцу чуьра? Оха чу аьлларг иштта, наркоман вуй хаа ма ца хьалха чохь вистхилча. Диагноз муха йира? Диагноз муха йира? Шуьга ца боху, Дана бохуш кӀира, Дана. Асан, хьажа, Дана сох чохь цӀа, Дана сох чохь цӀа, цхьа Ӏуьргаший, нанний, цхьа хьунанний. Абсолютно, боьха багале йини, осал къам, цхьа ледара къамел дини, нормально. Единственное, шен и цхьа хенна шуьцун цхьа йина ши эвла ши личный приписка сейчас вообще ца йицам я яц. Хьан личный жизнь тхойга ван волий ма йийца. И шу личный, да, тхуна хӀун хаьа шу личный хӀун дуй. Ахь цуьнга хӀун яздина, тхуна хуур дац, цо хьоьга хӀун яздина, хуур дац. Иштта боьхам товш яц парасам чохь. О, чохь товш боцуш, иштта хьажа, дукха сканировать ва ма ца лой кху чохь, мила ву, дика мила ву, вон мила. ХӀинца шу шинна, я хьо, я иза, иштта, цхьа муха эр ду, терзан тӀе дилча, шу шинна хӀун долу ма ца хаьа, просто кху чохь аша нормально шу дистхуьлуш а, цхьана новкъа а дац, цхьа пайдехь аша цхьа хӀума дийца, или даже оппонировать деш, цхьа дискуссия еш дала, просто соблюдать деш правила этикета, общения, культуры, там, туда-сюда. Всё, кхин цхьа а хӀума дан ма дац. Да, на, Наверное, вариант просто хаийта пайрс пойматься бу. Хьо суьйли ву, хьо суьйли ву, ас хьо, ас суьйли хьарчани, суна тӀехь и хӀуманаш юьйцуш ву. Собар де, да, собар де. Аса нохчи цхьа хаттар дан мегар дара. Халиф, ладугӀу хьуна. Ала. ХӀинца цхьа оьзда доцуш хӀумаш дуьйцуш дара аьлла, иштта хӀинца, обычно адамо цхьа хӀума дийцча, цхьа оьзда доцуш дарий иштта дуста вай. Иза пайхамаро дийцинарш дуй оьзда доцуш хӀумаш? Хьайн пайхамарца дийцина хьадис дийцахь, хӀу йо. Суна хьо мила ву ца хаьа, наркоман, куьтов сайн жизнехь цхьа наркотик кхаьллина. Элементарно грипп дина. Жоп лаха вон. И аре ла и ейсу. Хьажа чу вен, суна и мила ву ца хаьа, ас шеца цхьаъ хӀун дийцина боху. Я вообще, у меня, я в личку даже, ну, я с нашими девушками общаюсь в личку. Всё. И то очень редко. Не, аса ма хьажа, иза ма и дац, цхьа кхечара дуьйцучу, цхьа оьзда доцу хӀума хуьлуш, пайхамаро дуьйцучу, нормально хӀу, и муха хуьлу те, и оьзда боцу мотт, хьаъ бечи оьзда боцуш бац? Ну, хӀокхеран пайхамаран мегаш ду-кх шадерг дийца, хӀокхеран, муьлш бу, шайхашна а мегаш ду, цхьа хаза, мегар долу жихӀадаш кхайкхаде. Со кхетта, хӀинца я пайхамар, я дешан стаг хила веза, буьйхьабарш дийца цхьа легально. Вот, вот, объяви себя пророком и говори, что хочешь. Цхьа пещера ца лахахь, гонда, цхьана пещера йолчу рус, волу рус. Да, да. Они там. Цундела хӀун бара ас? Степик, цундела хӀун бара ас? Халиф ву. Халифин всё возможно бац дийца. О, саццава, хьо саццава, ша сацина ба. Халифу можно по-мусульмански, исламу. Со бакъал халиф ву, шариӀат до паччахь, аса каравай везари, аса иза букъ боху, и дечки, иза тӀехь юьйцу, я хӀора дийна хьокхур яра, хьо, вах, папа, кӀета а оцу, со кигар кусокаш еш. Хьо цу шарипатан Ӏабит дуй? Шарипат еш яри, хьо гнида бохуш, букъ боху, Дуьйцуш оьзда мотт вочу, хӀунда ца буьйцу, ма чӀогӀа мимикрировать. А собар де, собар де, ла, со хьажа, ас дӀахӀотто, хӀара буй оьзда боцуш мотт ладу. Буш хеш яц. Хеш яц, гуш яц. Собар де, резко ламаз ечу волу, собар де, хӀарш дуй те буьйхьабарш ладу. Да, на, йоду цара хӀун дуьйцу. Заигралась со своими грибами. Дела, ас диъна-м дац. Уьш сайн хилахь доӀар-м ду ас. А чё, нормально гриб мухомор? Собар де, бехк ма билаш. Мича вара цхьа кхотош бег? Хьажа, хӀорш дуй, хаза къамел дуй. Цхьа-м гӀеллур яра. Нохчи, хьо хьажа хӀара буй оьзда мо. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахлю Сунна валь Джамаа, что арабы, они возвышеннее, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахлю Сунна валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Оьзда боцуш мотт даре, пайхамарца дийцина. Халиф, вот эти уроды, они давно тут ходят, рассказывают, по группам ходят, рассказывают, что гӀазкхичуьнга Ӏамари, со яц жизни, Не то, что там, не знаю, в жизни, чтобы на свидание пойти, даже через интернет общаться дина. Бусалба гӀазкхичуьнга йогӀун аьлчахьана йолу кху хьоьга хӀума ала йиш ма яц. Да, хӀокхарна, хӀокхеран Путин брат хила мегаш ву. ХӀокхарна шадерг мегаш ду. Вот. А чеченец не может быть чеченцем. ХӀун оправдываться деш, йогӀун бусалбачуьнга ма йогӀун ца ала, хьоьга хӀума ала йиш ма яц церан. И нохчо, хьажа, представь де, пайхамар вац, аят хӀума деана, Аллахе дин дӀадаржо, Ӏуьйранна ара иккхина, дин дӀакхайкхо деза, араваьлча, юха муха варш хилла? Ара а волий, урамехь дуьйцуш хилла, и рассказал это там. Ник хийца-хийцина, хьавогӀур кел. Третий ник меняет. Салам однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинт Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Получается, дорогая сестра, если приходит к тебе муж, что бы ты ни делала бы, я уверен, ты не обрабатываешь кожу дома на сегодняшний день. Наши матери обрабатывали его дома. И хаза дуй? И мотт хаза буй? Не, просто кхузахь представить деза, кхузахь цхьа пайхамар, шен цхьа святой нах кхузахь буьйцуш дац, иштта шен ден да, шен ворхӀе да, цхьа шен ден ваша, шен да. Иштта урамехь ара а ваьлла, иштта, ма мичара вогӀуш ваьлча. Шун нана Зайнап дӀанисина вогӀуш ву-кх со бохуш, иштта дуьйцуш цхьа представь, вообще, коьрта чохь муха нисдан дезара. ХӀокхо ша боху иза. Дала алан къинхетам ма лайла, с нашей мать, хӀокхеран цхьаьна хир ю, нана, вот, хӀомма яц, нана. Иштта, и къамел муха ду, ма мичара ву, шун нана Зайнап, жӀаьла болх бина вогӀуш ву со. Уй, ма чӀогӀа хӀума дина ву, хьадис ду-кх, представь де. Маршалла ду массаьрга, массаьрга хӀусамаш. Суьрдика хила. Вистхила? Вистхила, вистхила, да, суьрдика маршо. Ас шу ма доцуш, цӀе кхолла гӀертар, хууш хилчий дийца хӀума дац, зударш цӀе кхолла гӀертар дуй цхьа. Тем более иза товш хӀума дац боьрша дегахь. Дуй, мила ву, хӀун ду ца хууш хӀума дац, товш дац. А цӀе кхолла гӀертар дуй. Таггам хьалха нисвалийта. Витара, хӀинца уже гӀурт бина он иштта и до, ар вари Макалов бо, и мун дери. Цунна тӀехула цхьа нохчи зуда ирхъолла лелла, маре зуда кхо шантажировать. Цундела хӀара цхьа нах шайн белхаш беш бу, хӀокхеран и болх бу беш, хӀокхеран болх бу, хӀокхеран цхьана хӀуманна кхин Макалов кхин цхьана хӀуманна бала болуш хӀума стаг ма вац. Уьш цхьа зударшний, кхечарна, иштта цхьа хӀуманаш ду, иштта. Хьан букъ нисбина корта хьале а, цхьа борш лела дац. И дац кхеран. ХӀокхарна иштта лелаш верг ца веза кхарна. ХӀунда аьлча кхин шаьш муьлш ду хаьа. Шаьш муьлш, и лелаш верг и ма дарра. ХӀокху чохь хӀокхахь, хӀара дуьне хӀара ду. ХӀокху чохь олуш долу и нийса дац алий, опровержение ян еза. ХӀокху цхьа ссылка а йолуш дуьйцуш ма ду хӀокху чохь дуьйцург. О, эцо бара, эцо бара, цунца къийса деза и. Хеташ, эццехь вай и дуьйцуш хилла гури шайх волх цунца, ахь пич шун бутт доцург хӀунда дуьйцу аьлла дуй? Кху чу дийца дезаш ма дац. Цига къовса. Эцу шайхца къовса, кхечунца ахь пич шун бутт мичара даьлла хьуна аьлла. Аша и цхьа мел долу ледар хӀуманаш дац. Цхьана тӀе кхолла гӀерташ, вукхунна тешнабехк бан гӀерташ. И мел долу ледар хӀума ду и дукха шоьца. Хенахь эхь ца хета шуна просто. Хьайна хьалха ба иза. Ас хьо ца вуьту, ас общий ба ас. Стагана ша ойла хӀума еза, ша хӀун стаг ву аьлла. О дуьнен чохь ша хӀун лоьхуш ву аьлла, шуна до цхьа ялсамане бохуш дуй? О дуьнен чохь хӀун до хӀокху? ХӀун лелош, хӀун лоьхуш ву аьлла. Аша юьтучу ялсамане яьккхаш, цхьа а лелош шу ма дац. Эй, аша юьтучу ялсамане и туьйранаш ба. О дуьнен хьо хӀун стаг хилла хьажахь цӀе просто. Хьовсийша, шу нах ду. И осалумаш дуй, мел долу осалум хьагулдина. Цхьа Ӏедалехь болчарна там бан гӀерта, царна хьалхара дохкуш дац, Ӏедал шуна цига хир дац иза. Цига хир ду моьттуш ду шу? Ва хӀара Ӏедало дуьнен тӀехь лаьттар долуш ма дац даиман. Аша дан хӀун ду? Цхьа жима нах хилийша. Нормально вистхуьлуш верг шуна везаш вац. Шуна мила веза ахь нохчийн юкъехь? Шуна цхьа а ца веза-кх. Шайн хӀумаш дуй ду, личный хӀумаш хьалха а даьхна, шуна цхьа а стаг ца веза, я лулахо ца веза, я цхьа а ца веза шуна. Шайн личный хӀумаш дуй ду, чуьра хӀумаш дуй ду, бахам, кхиниг дий, вот и ду-кх шу хьалха даьхна, кхин хӀума а дац хьуна. Я шу цхьаннех дог лозуш дац. Хабарш дуьйцур ду. ЦӀе кхолла ма гӀерта. ХӀокху кхечанхьа дийцина, хӀокху чохь ма ца дуьйций, хӀокху ца дуьйцу хӀумаш дуй, оьзда доцу хӀумаш ца дуьйцу, кхин ца дуьйцу. ХӀокху чохь ца дуьйцуш, эцунца дустур ду оха. А доккха дуьйций вон дуй бу, хӀокху чу ма да. ХӀетте, хьуна ахь хетахь, суна ца хетахь, дуьйцург дуьйцахь, серьёзно. О, стагана леха волалахь, соьгара мел дукха хӀумаш дойла. Кхечуьнгара мел ду, ца даьлла мила ву хьовсийша. Но тахана цхьа хӀума ду вай, цхьа некъа тӀехь долчехь, тахана ледарлонаш юьлуьйтуш верг мила хӀума гуш ву вайна? Пайда боцуш лелаш верг гуш ву вайна? Къоман тӀехь дечиг доккхуш верг гуш ву вайна? Мел верг гуш ву-кх вайна стаг? Тахана бӀаьргаш бу вай, ойла а ю, мел долу ма, иштта эццал тӀаьхьа ца кхиа гӀерташ бу, аса тӀаьхьа кхиъчий бан, аса кӀезиг бала бу. Ца оьшу цхьана стагана тӀе кхолла дуй? ТӀе кхоллар хьан хӀун талур ду? ХӀума а талур дац-кх. Цхьа ледара нахана-м эладиташ бу-кх, оха чохь цхьа халкъ до. Чу болец Макаловн канал чу болий, мел долу эладитан тӀехь ладугӀуш бохкуш. Сан, допустим, я цумашка дог ца доху сан, суна новкъа ду. Вайн нана юкъа хӀумаш дуьллуш, но хӀунда дуьллуш ду хаьа суна, хӀара хӀунда ду? Разврат хӀунда ду, мел дика хӀун ду? Вай къоман гӀиллакхаш лело, вай маьршо дӀакхехьа, вай ца дитина дела, вай дохийна дела ду хӀара мел ду. Вай цхьаболу нах шайн цӀе берза йиш йолуш балахь, ма-дарра хӀума дийца йиш йолу балахьара, цхьаболчеран леладо хӀара хир яцара. ХӀара вай доьхна дела ду хӀара хӀума. ХӀара иштта дӀадодахь, кхин тиша хир ду хӀара хӀума, вай даккхийдан хӀума дац хӀара. До цхьанна тӀехьа иштта, цунна тӀе а кхоьллина, цунна вела а воьлуш, ахьа хьуна кхана хьайна хӀун догӀур ду, ма ца хаьа стагана. ХӀетте, нехан хӀуманна тӀехь самукъадийла ца оьшу. Нехан дийлина долу хӀума даккхийдан гӀерта ца оьшу. Хьайна хӀун хир ду ца хаьа, Ӏад Ӏе, ма дийца хӀумаш дуй. Ткъа жима къонахой хила, нохчий хила. Велла и суна. Нохчий хила мода дац тхан, ветеран, тхан кху бусалба мода ду. По моде лелаш ма бу уьш. Ну, выгодно долчу хенахь нохчий гӀуллакхаш цхьа, шайн цхьа. Иза ди хьашташ долчу хенахь нохчий, хӀунда юхане сразу бусалба гӀуллакхаш. Модно ду тхан бусалба бу аьлла, чӀогӀа мода ю. Нохчий бохург хӀун ду? Дуьххьара бусалба бу, тӀаккха нохчий ву-кх со. Сан личку сообщение аттанах, ареал бахчахчур. Чекхдаккхийталахь, просто цецволу со, тхан нехан хӀуманна тӀехь дац, цунах самукъадалар, и даржо гӀертар, и тӀаьхьато гӀертар, цхьа нехан хӀума, вай, цхьа, ну, эр ду, хьо хьан къоман стаг, хьайга галахь, цунна догӀу дехьа, накъосталла дехьа, дика дош, или хьехам бехьа, лучше самый полезный совет. Советом можно пользоваться всегда. Валлац. Ахча даиман, там, он, гӀо дичи ахча цӀа лур ду. Ну, а совет дуй, хьуна даиман советаш луш хилча, ты можешь и богачом стать. Вообще, вехаш, самукъане, мел долу хӀума. Дика совет ло хьай, дика хьайгара дика хӀума дезаш волу, цунна до тӀаьхьа тоьхна, цунна цхьа хӀума дан гӀерташ волу, диканиг де, хьо сийлахь хир ву. Хьо наха имаш дуьйцуш даьлча, хьо пайда боцуш волуш ма ву, ты замечай, характер хийца ма ло, пайда боцуш волуш, дог Ӏаьржа, бай, зависть, а тӀаьхьа тоха гӀерта ца херча, нохчий вай иштта, и ма ду вайн тахана, хӀокху хьал тӀе далийна ма ду ас, бах, вай ваьш даьхкина ду, вайн тӀехь къахьегна, тахана деккъа вай, суна-м вай деккъий хаьара. Просто кхидӀа хир дерг дуй вайн, хилларг вайн тоьаш ду вайн, бӀе эзаршкахь байна даим, но хӀинца кхидӀа а и хир долуш ма ду вайн. ХӀара вай деачарна вайх къахетар долуш ма дац. ТӀаккха царел жима гӀоле хила дезаш ма ду вай, ма ду вовшийн къахетаме хила дезаш. Вай нохчий ма ду вай, вай ма ду къахетаме хила, вай деачара уьш вай къомаца а бац, царна вайх бала а бац. Царна наоборот, беа шайна атта хир ду аьлла. Мел йолу территориальный вопрос, мел йолу агӀор, къоман мел долу атта ойла йина бохкуш бу уьш. Вайна хӀунда ца хета вовшийн къа, царна-м ца хетара вай. Ткъа вай хила жима нах. А хӀара хӀума аьлча, хьо вониг хуьлуш ву, кхиниг хуьлуш ву. Хьуна хӀун дийр дара те, хьо кхерийна, тешнабехк бина, хьуна хӀун дийр дара те, цӀахь наезд дина, хӀун дийр дара цӀерачарна, мел дерг дуй. Вай шу иштта даха дахка те даиман шу? Яхь бохуш дуй, хӀума ма ду хила дезаш. И гайтиш? Цхьаммо гӀо дийр дац вайна. Магомедс дийр дац, кхечо вайна гӀо дийр дац, цхьаммо моттарх дац. Дина дац вайна, гуш ду вайна, ца дина, гӀийла гӀо оьшуш меттигаш, ца дина вайна цхьаммо. Вели сон дистхила. Ма дийца и осаллумаш, ма дийца. Дана, хӀу аьлла бу, ра, хӀу яздина бу? А, в личку язна. А, я ну, шалава я. Просто не нравится человеку, что в чате собираются. Шу хӀума ала ваха ца соьга бохуш ду. За мою сторону. А тайна поклонникам, а? Сунца, арми вообще. Коьртан дика воцун. А тайна поклонник, он. Да. Хакарук. 200. Дела ма ал сивек. 200, и хӀу ю ахь со язъеш шек в личку? Коьртан дика вуй вообще. Ты что, думаешь, что все должны под вами ходить? Аш аьлларг долуш, ца аьлларг доцуш, остальные люди не имеют права на своё мнение, на свои взгляды. Вы кто такие вообще? Аса язъеш йолу лички чу еша ца оьшу, ас уже еша ца ешар язъеш йолу хӀумаш ду и. Еша ца оьшу. Не надо обращать внимание. ХӀуъу язйийр йолу, шуьга язйина долу хӀумаш бац. Ледар мел долу хӀума дуй? Цхьа. Суна язъе эхь хетар дара-кх, сайгара просто и хӀума дуй, хӀунда аьлча сан кийрахь хӀун ду, мел боьхалла ю соьгахь бохург ду, ас язъеш ю цхьа боьха хӀумаш. Со хӀун стаг ву бохург, и ву бохург дац ас язъеш олу стаг. Со хӀун стаг ву бохург гойтуш ду цо, соьга хӀун боьхалла ю. Ас язъяр эццал со боьха хӀумаш, ас язъяр важа боьха хӀумаш хуьлуш ма яц. Эцу стаг ша а ву гойтуш, цундела еша а ца оьшу, ас сайга язйинарг ца оьшу. Дог ца доху, хӀунда аьлча эццал опуститься дан бац. Стагана ша вовза веза тӀаккха. Цхьаболчарна бовза, цхьа вовза хӀун ду, мила ду къасто, всё познаётся в сравнении олуш ду-кх. Хьо лелаш, уже цхьа опыт гулло хьан, галваьлла нийса ца хила меттиг го хьуна, муха лела го хьуна. ТӀаккха наха муха лела го хьуна, дикане лелаш берш го, вон лелаш берш го, тӀаккха хьуна цхьаболчара пример гойту. ХӀара ву-кх къонах аьлла. Цхьаболчара гойту. Шех тарвала мегар дац хьуна, шен леларца, тӀаккха го хьуна, хӀокху дагахь тарвала мегар дац, хӀара боьха хӀума хьажахь, хӀара санна лела йиш ма яц хьуна. А вукхо гойту, гӀиллакх гойту, делахь, хӀара санна хилалур вацара те со? Аьлла, паргӀато хир яра-кх, дагана паргӀато хӀокху дагахь тарвала велча олий, цхьаволчо муха хила веза гойту, вукхо муха хила ца веза гойту. Мегар дац иштта хиларх, ледар хир ву хьо олий. И цхьаболу наха ойла йо. ТӀаккха хьуна юха кхечанхьа дуьхьал хӀумаш Ӏиттало, хӀокхахь болх хуьлу хьуна, сом хуьлу хьуна, ваха хуур ву, хӀара хир ду. ТӀаккха цхьаверг эхало. ТӀаккха эцо подкупить во и стаг. ТӀаккха цо шена и ледар хӀумаш магадо. Но цунна аьтто хуьлу цунна, цхьа хӀума дӀанислур ду цунна. Но как адам санна мах лахара хуьлу-кх цунна. Тахана вот и нохчашна юкъера яхь, юьхь дӀайолуш ю вайн, дӀайоккхуш ю вайн. Вот. Кхетий, и массерий дӀаяьлла моьтту цхьаболчарна, дац, ца яьлла. Цхьаболчара шен дӀаелла яхь, юьхь, тӀаккха ца яьлла массерий. А массерий дӀайолий, тӀаккха башхалла йоцуш вай лелар ду. ГӀазкхий санна дуй, цхьа пайда боцуш хӀуъу микаш. Вот и дӀаяккха гӀерташ, рисниг дӀаяккха гӀерташ дуй, хӀаш, нах санна хӀунда дац и, важа дуй, важа и цхьа и хӀумаш дуьйцуш дац. Йисна и цхьаболу нахе, ну, тяжеловато, хала ду. Действительно, хала ду де. Я по себе вижу, хала ду. ХӀун дийр? Но хала далахь, дӀагӀерта-кх вай. Вот тарвала-м ца лаьа суна, ледар нахехь, тарвала-м ца лаьа суна. Вели суна. Маша Аллах, хӀун ду вайгахь? Инна снимает. Так. Цхьаъ веанера вайга. Хьанна отвечать деш дара шу? Марша вогӀийла, Тесла, вара цхьаъ веана, дано, наркоман. Ответ лор ву, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Страсти кипят у нас. Magic. Так, Ибрахим, вы цхьана. Суьйре а, буьйса а дика а хуьлу, марша а догӀийла, Делера салам маршалла хуьлу. Халиф, ахь хӀинца хьахийра, и цхьа Макаловс, и цхьа хӀумаш а дийцина, и цхьа зуда ирхваллийла бохуш. И хӀун ду и дан? И хьайна девзаш агӀор дийцахьа, муха ду и, нохчийн зуда юй иза? ХӀун хилла цигахь? Марша вогӀийла, хезаш вац нацам баре. Марша вогӀийла. Делера салам марша. ТӀаккха вайна хаьий, цхьаьний хаьий вайна? ХӀун ду и дан? И всё равно цхьа дикачу хӀуманна араваьлла вацара и, дац, и цхьа и двухэтажный салмиш луш, и гуттар а АллахӀ ихош араваьлла, и цхьа факт ю иза, цхьа юьхькӀам бан араваьлла воций. Иза вай къоман тӀехь хӀара дезаре, важа дезаре бохуш, хила дезаре бохуш дац. Уьш гойтуш, уьш гойтуш, уьш нохчий бу бохуш, и нах, важа нах цо хьагойтуш берш, ша санна нах бу цо гойтуш берш, цо нохчий бац гойтуш берш. Цуьнга нохчий гайта, цуьнан денал хир дац, нохчий шаьш гойтуьйтур бац эцу кепара. Буьйцуьйтур бац. ТӀаккха иштта цхьа шех терра нах карабо хир бу цунна цхьа цу юккъехь. Нет-нет, нохчий хьакхавелла хир ву тӀаккха и цхьа. Ну, и селхана тӀара диттинехь, тахана тӀара деттар дац цунна, нохчаш кира вагӀахь. Цхьана дӀатахьийна хир войтур ву. Дара цунна. Ну, факт ю иза, соьга хаьттича бац, иза цхьамма араваьккхина стаг ву, болх бойтуш ву. Юрош ву иза тӀаккха цхьа уггар новкъа догӀург хӀун ду? ХӀара вай вешан нохчий бу бохуш, цхьа чӀогӀа кӀентий ду шаьш бохуш, цкъа дуьххьара тхо бусулба ду, тӀаккха нохчий ду бохуш дац. Иштта цхьа хӀуъа, цхьа чӀогӀа кӀентий ду шаьш бохуш лелаш болу, и санна долу хӀумаш, и санна долу кхахьпаш дӀалелийча хилча, хӀорш хӀун кӀентий хир бара? А? ХӀокхеран хӀун кӀентий хир бу, и санна йолу хӀумаш дӀа а лелийча, дац? Бохуш, царна подпискаш еш лелаш йолу хӀорш, дац? ХӀокхеран хӀун кӀентий хир ю? Дика ду-кх уьш, дац? Вайх хьакхабелла хир боцуш, дац? Дала мукъалахь, и мотт бийцар доцург кхин цхьа хӀума хир дац вай царний, нохчашца царний в жизни. Цхьа чӀогӀа новкъа догӀу бохург дара сан, и дац, шаьш цхьа чӀогӀа кӀентий ду бохуш, дац, цӀахь берш бу чӀогӀа кӀентий ду шаьш бохуш. Коьртехь дӀайогӀур бохуш, цхьа тамми аз нишдина, дац. ЦӀехь ю шуна, дӀаяккха, ю цуьнан яккха. Шуна иза, дац, шух ву шуна иза. И шуна луьйлуьйту, и кхахьпанаш шуна луьйлуьйту аша. Нах дац шу? Луьйлуьйтур вацара хьуна аша и, дац, иза гӀазкхаша шайн кӀелча ма лелийта. ТӀаккха-м луьйлуьйтур вацара. Велис. Бахархо, суна хезарг, бакъду дац хаьа суна, цхьа поверхностно хезира суна. Цхьа зударий хӀумаш йоккхуш, цхьа закрытый группе чу ваьлла, вайна язйина, чуьра суьрташ, хӀумаш хьаэцна. И зуда шантажировать еш, цхьа хӀума дина бохуш хезира суна, бакъду дац хаьа. Муьлхха агӀо кегийча, эца агӀо кегийча, хӀокху агӀо кегийча, цхьа юьхькӀам болуш, цхьанне агӀо хӀума дац цигахь. Я динца дийца а дац, я нохчаллица, я адамаллица дийца а, цхьа юьхькӀам болуш хӀума дац, одним словом, дац, и дац. И тӀаккха и тӀаьххьара хенахь вайна и юьхькӀам болуш хӀума хезаш дан а дац вайна и. Ма дицди вай и дан. ХӀара дукха хан ю-кх вай и дац, и юьхькӀам болуш хӀума дуьйцуш доцу. И дийца, далахьара дуьйцург хир дара вай иза. Ну, дац-кх вай тахана дийца, уже 30 шо дӀаделира-кх вай, и дийца хӀума а доцуш, дац, и боршане хӀума а доцуш, я зударех лаьцна, къонахаллах лаьцна, я теша цхьа адамаллин хьакъ долуш хӀуманна хьакъ лаьцна а дац, и дийца а, цунах даккхий дан а, цунах иштта цхьа дозалла тоха а, ну, цхьа а хӀума кхочуш дац-кх вайна. ТӀаккха иза тахана иштта цхьа и борш доцу хӀума вайгахь селхана иштта цхьа товш дацара и дийца, Тахана и дийцчи, иштта цхьа нормально хеташ, состояние тӀе девлла вай дац. Иза слишком дукха-дукха вай бош доцурш. Товш да. Вахархо, вай ситуаци хӀокхеран муха ю цхьаболчеран? Образовани ца хилча, специальность ца хилча, хьан специальность хилчий болх бан меттиг ца хилча, специальность создать дина хӀара хьал ду. Вайна балха ца вахча, а молодёжь запрос яккхий ю. Хьекъал дац, опыт яц жизненный, я дешна а вац. Но у него запросы большие. Машен еза цунна диканиг мел долу, аккха хехко лаьа, мел долу ма лаьа. Цхьа пайденна аьлла, и ойла еш берш кӀезиг бу эцна. Цхьа диканиг машен эцна, муха эцна дац. И машен эцна хахкавелча, цунна ша уже цхьа чӀогӀа стаг ву нахана юкъа гайта гӀерташ, цӀахь гина уьш ма дай вай. Цхьа машен эцча хийцалой ду, эцу машено стаг ву моьттуш. А эцунна соответствовать дай, хьекъал дац, цхьа а хӀума дац. ГӀиллакх вообще дац. А запрос яккхий ю. Аккха хьоьга образовани ца хилча, хьан гӀиллакх ца хилча. Аккха и запрос яккхий ю, ахь машен еза, хӀума мел долу де суна, аккха ахь и машен эцна кхин хӀума де, ахь хӀун дийр ду, вайна образовани яц, гӀиллакх дац. Ахь хӀун дийр ду-кх? Хьайн къомца гергарло хьан дац. Кхетам хьан бац. Вале, вот, и цхьа хӀума хьоьга дац. Ну, хьуна машен еза, та, тӀейоха лаьа хьуна, мел долу ма лаьа хьуна, аккха зуда ялийна цхьа мел долу потребносташ еза. Но эцунна соответствовать дан хьан ю ма дац, эцу стаг хӀун ду ахь, хӀунда гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, къахетам цуьнга бац. Цо и машен эцна хӀу доккху цо? А цунна болх бац, кхин хӀума дац, цунна хӀун го? Нохчийчунна коча ца вахча, цунна кхин дан хӀума дац. До цхьа арахула лела, кхин хӀума бац иза. ГӀазкхаша коча а йоуьйтур вац, и хӀума леладойтур дац. ХӀун дуьсу цунна ойла еш? Цунна хьекъале хьаьжча, цунна гӀиллакхе хьаьжча. Цунна безаш болу буй, бахам буй цхьа, жимошшехь сразу. Цхьа нах-м и деша а доьшуш, къахьоьгуш, и цхьа бахам цхьа с течением времени тӀекхача, хӀокхарна сразу деза-кх. А дина хӀума а доцуш дац, аккха цунна до лулахо, кхиниг цунна теш бехк хӀу мега цунна. Вот иштта хьадохуш ду хӀара, хӀунда аьлча учительш бара-кх собрание. Иштта берашка деша хӀунда ца доьшу аша аьлча, шайна деша оьшуш дац, шаьш военный гӀур долуш ду. Представьте, учителю просто ма ца баьа, цхьамма ма ца баьа. Шайна оьшуш дац, шаьш военный гӀур долуш ду. Вот и стаг военный гӀур ву, вале, мел опасный военный. Деша а деш, и къоман цхьа нахана пайденна хир волу стаг, и военный вон, цо хӀун до военный? Цхьа нормальный волу стаг вахтахь а, кхин хӀуманна, цхьана хьалхара жӀаьле хуьлий лелар ву кхин, вале. А, пайденна аьлла, вона ма вац. Деша дезачу школехь дешна а ца хуьлу цо. Цхьа специальность Ӏамош, специальность ца хуьлу цунна ма. Вот военный вона, вот и болх бу-кх вай Нохчийчохь битина дац. И жӀаьле болх бу, военныйш хила безаш бара. Цхьа и махка ларбан бала а болуш, хьалхабевлларш бала а болуш, я понимаю. А деша а ца доьшуш, военный вур, вот там светит гуш ю цунна цига везаш, тем более тахана милли хьаоьцуш ву. Милли везаш ву тахана, ког боцуш волу дӀахьажо ду. Иштта ду-кх хӀара, тиша хьал ду-кх вай. ХӀара вай дуьйцуш дерг, цхьаболу нах вай дуьйцург царна вообще ойла еш, улле йолу долуш, мох баьлча улле йолу долуш дац царна иза-м дуй. Вот тиша хьал ду-кх вай. И нах вайна юкъехь бош дац. ТӀаккха хьо и дийца волавелча, хьо мосто а ву-кх. Дела, амма нийса элира, ветеран. Дала дукха вахавойла. Салам дара иза. Иштта, кегийчу наха вовшийн юкъахь цунах лоькхуш хенахь, илли ду цунах. Я вижу, что я чеченец всей душой, бохуш. Что я вырос и живу в Чечне родной, бохуш. Тахана и дац-кх, цхьа лелош долу хӀума цхьа муьжгаш юккъехь валахь, кхечарна юккъехь валахь, кхечарна юккъехь валахь, цхьа, да, я есть чеченец, аьлла дац, иштта цхьа. Наха нисса а беш дац, донк кхоле дӀа а хӀуттий дац. Алар-кх ахь, и тахана иштта цхьа уккул таӀийна ала дезаш хуьлу-кх иза дац. Иза цхьа муха эр ду иза? Цхьа вониг ма алахьара. Иштта мала хьара бохуш дац. Ала а дезаш ду хьан, я хьо нохчи ву аьлла дац, ала а деза хьан иза. И грудь нийса ца ло-кх хьан, хьан олуш хьайна. И накха бац, данкка тӀе а баьлла дац, и стойка дӀа ца хӀутту-кх хьан цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха факт юьхкан болуш хӀума дац-кх цигахь. Ларах, селхана санна хила ларах дац. КӀорта айбина дац, хьажар дика долуш, велавалар долуш дац, лаьтташ нур долуш, гонахьа дехьа-сехьа волуш волу стаг дӀа а, схьа а хьаьжча а дац, хьоьх самукъа а долуш дац, хьо хьайна, хьайх воккха а веш, хьо адам хилар, хьо нохчи хилар, хьо тӀалам болуш хилар, хьо хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хилар, хьайх-хьайх воккха а веш, хьайн нахах воккха а веш, ваша а веш, гонахьа долу хӀумах а веш, кулгалш а йоцуш дагахь, хьо адам дуй хууш дац. Цхьа иштта цхьа. Хьайна, нехан хьайна ала хӀума доций хууш, хьо муьлххачу нахана юккъе вахча, цхьа юьхькӀам болуш иштта цхьа лелар-кх, хаза дар-кх, дика дар-кх. Цхьа дика тахана и кӀентий хир бу, боцуш хир дац. Уьш юха бех ца беш. Уьш цхьа вахте Ӏаш, церан хӀума галдоккхуш, и хӀумаш дукха леладо дац, уьш дӀабаха а ца буьту, и кӀентий ца буьту, я йоӀарий ца буьту, шайн ойлий царний, шайн паргӀато царний, шайн Дала еллера маршо царний дӀалоьлуьйтуш дац и адам. ТӀаккха чӀогӀа угнетённый ду вай тахана. Иштта цхьа боцуш хир дац, хир бу уьш, уьш а хир бу, уьш а хир бу, кӀезиг а бу уьш а, тӀаккха тӀехула тӀе нехан нахана юкъе даьллачу эцу молодёжина юьхькӀам ца хуьлу царна. ДӀалеларца, хьалеларца. Аша хӀокхахь хӀара динера, дӀогахь важа динера, дӀогахь корта баьккхинера, дӀогахь предатель вара шу, дӀогахь боьха хӀумаш яра шу бохуш, хьалха детташ хилча дац, шу хӀун ю е бохуш дац. Хьан ца деттахь, хьуна гуш хуьлу иза. Хьо студент валахь, доьшуш валахь, цхьана дикачу институтехь, хьуна гуш ду иза дац, хьайх нах ца беший. ТӀаккха хьо угнетённый ву хьо, хьан нах нийса ца ло эццехь, хала ду эццехь. Иштта хьадогӀуш ду кхара, уже 30 шо ду кхара, иштта хьадогӀуш, юьхькӀам ца хуьлуш. И дин хьалха а даьккхина, и бага а доьллина, кхин беш юьхькӀам боцуш, иза дино ца бо, я шайн семья тӀехь бац, шайн бух тӀехь бац, шайн нохчаллица а бац, шайн нохчалла а ца девза, шайн адамалла а ца девза. Цхьа со стороны хӀумаш кегош а дац, бехделла-кх вай. Цкъа а дага а догӀур дацара, хӀокху кепара бехлур дара аьлла. Чам боцуш девр дара, я иштта гӀиллакх доцуш хир дара аьлла. Тахана дан дора, хьан гойтура. ХӀунда ду иза? Ахар го, примерно, хьо вистхуьлуш ву, аьлла метташ ву. Допустим, значит, пример, вайлича, на прошлом примере хӀума вайлича, стаг воккха хилча хьекъал долуш хуьлу боху. Дац, допустим, цхьа жима шина догӀа даьлла хилча муха хир ду? Ледара хьекъал долуш волу стаг ву и гӀиллакхца. Бер хуьлу-кх. Иза шен беран тӀе а хӀоьттина, нехан беран догӀа гӀур вара, допустим, я. ХӀара важа аьлла цхьа, я зудчо цхьа дуй шен. Но нормально волу стаг хӀун дийр дара? Так, аьлла. Ва вана, цуьнан ден тӀе вана. Так, хӀокхара шен догӀа даьлла хилла. Дика хӀума дац. Первый дуьххьара шен чунна догӀа дийр дара. ТӀаккха вукхунна яхь юьхь яла, вукхунна шен чунна гӀур дара, мара дӀадерза. Тахана вайн цӀахь гина гуш хӀумаш дуьйш, хӀума оттаделчий, мухха далх хӀун ду, мила ду ца оьшуш ерниг бакъ вай, лулахониг валх кхиниг ойхьаз а волий, хетий, пайда боцуш долий, дӀадоьду. А гӀиллакх гӀуллакх долуш волу стагана эца тӀе ца далийта, шеца оттаделча эца пайда боцуш ца далийта, эца лулахошца, кхечаьрца пайда боцуш ца лела, иштта ца лела, цо Делахь хӀара шен кӀантана дов дина, ма дина дӀадерзор ду-кх. Пайда боцуш волийла ма дац шен, олий дуй. Разовый хӀума ду, дов далар кхин хӀума, хьо и дов леладар, и постоянно хуьлу. И мича кхочу а ца, хӀун хуьлуш хуьлу цунна, юьхьӀаьржо хуьлуш хуьлу, вуьйш хуьлу, всякий бывает. И яхь-юхь йолу стаг и ду и гӀиллакх. Эцу вон хӀуманах ларвалар, эцунах и ду и лелош нах. Цхьаболу нахана и хӀун ду ца хаьа. Цо шен хӀума хьалха а даккхий, и гӀиллакх вон а вохий, эцу шена эцу толам хилла чекхвала гӀерта и когаш, эцу гӀиллакх-гӀуллакх лулахочунна нахана когаш хьаькхна, ша чекхваьлчхьана, главное самому спастись, а пускай остальные тонут аьлла. Иштта и хӀумаш ца хилийта нохчаша хьалха гӀиллакхаш лелийна. А и хьехам беш вайна нах бац вайна. И веккхара охьатаӀийний, верг дӀаваханий, хӀунда аьлча шен дош чекх ца далуьйтуш, тӀаккха и шега и сеца а ца лой, кийрах я дӀавоьду иза, схьавоьду. ТӀаккха аса и буьйцуш болу и ду, лишь бы мне самому спастись бохуш болу нах бац. Цаьргахь ду, тӀаккха цара церан лулахочунца, кхечунца, я техьа елха техьа хӀуманца, я цхьаьнца ларам ца хуьлу церан, кхетий? Иштта тиша хьал ду вайна. Дала мукъ лахь дӀанислур ду хӀара, Дала мукъ лахь. Къонахой бош бу, Дала мукъ лахь. Бацара, тӀаккха дӀадаьлла дара и. Бесповоротно. Но всё равно поворот дийр ву, ма дийр ду, хьан дийр ду. Всё равно хӀинца къоман хала сарчаш Ӏиттаелла вайн. Но всё равно возрождаться деш хьан ма даьхкина ву. Аса бахара, хӀара нохчий хӀума дацара вайн тӀехь лелош, нохчий лелош, хӀара вайн юкъа тесна дуй хӀара? ХӀара къам ца хилийта, хӀара цхьана хенахь Кавказехь ду бохуш долу, основной хӀара ду бохуш долу, оха политика мел долу ма строить динарг Кавказехь нохчий къам ду. ТӀаккха хьалхо черкешаш хилла, хӀунда аьлча уьш ша вай лара беза, хӀунда аьлча шайн доьналла долуш, истори йолуш чекхбийлина къаьмнаш ду и черкешаш. Тахана бакъдерг аьлча уьш бац. ТӀаккха вай уьш вахтахь бойла дац, хӀунда аьлча аса бахьа цхьа 2 миллион герга хилла волу Черкесехь, Кавказская война дӀабаьлча цара, гӀазкхаша шаьш дуьйцуш ду, 600 тысяч оставалось. Представьте, 1 400 000. Велла цига, мацалла байина. И 600 тысяч, 500 тысяч вынуждены были уехать в Турецкую империю. Цигахь, эца порташкахь кхечанхьа, шен бер дала ца далийта, мацалла, эца кораблаш тӀехь вуьшта и цамгарш яьржина, эца порташкахь сам еш хилла уьш. И бер дала ца далийта, цхьа жима состоятельный, зажиточный волу стагана духкуш хилла цара и бер. Цо всё равно яа хӀума хуьлуьйтур ду, цунна хӀума хир ду аьлла. Шаьш юха цул тӀаьхьа и гур долуш дац царна и бер а. Ну, и дийна дисийта дуй хӀара, цхьа къомаш тӀе Ӏиттаелла хӀумаш ду хӀара. Вайн цхьа иштта книга ешча хӀума, ахь еш йолу книга хӀумано хьуна кхетам ло-кх цо хьуна. Цхьаберш цхьа книга ешча а боцуш нах бу вайн. Живут чужим умом. И шена делларг дац, цуьнца пользоваться дан а ца лаьа, шена елла мозг ца дуй. Аса бахара, вай питан, вай хӀума дацара хӀара, вайн юкъехь дара тесна ду хӀара, а мы его разжигаем. Вайн юкъ тесна ду питан. Вай разжигать деш ду-кх вайн юкъехь, дац, ара дохкуш ду-кх. ГӀовши къийсича, майра а хуьлу, чӀогӀа хуьлу моьтту шен цӀа. Цхьа нохчи вахтахьийна со чӀогӀа стаг ву. Ва хьажа, хьайла мех ма вац, хьуна чу тесна ма дуй, хӀун дуй хьуна? Семя раздора эр ду-кх вай, чу тесна ма ю вай, посадили семена раздора. А хьо клюнул на это, хьо нохчи вахта а вогӀу цу. Ах, нохчи ву олу. Ва хьо нохчи валахь, Ӏаддуьтахь и нохчи, Ӏаддуьтахь, а хӀун ду? Вай, вахьа таӀий нохчи хила гӀерташ ву, Ӏадда а вуьтуш нохчи хила. Дистхила шу. Цхьа хӀума дуьйцуш ца хилча. Иштта маситтаза дийца а дийцина аса иза. Делахь, кхел даьккхича новкъа хир дац иза. Иза бугӀанаш йолу хан хилла-кх вай. Юьртара юьрта бугӀанаш латуьйтуш, леташ, бугӀанаш олуш хилла-кх цара, хьоме кӀентий хилла уьш. Уьш цара шен-шен агӀонаш йолуш. ХӀума хила хир ду-кх оцу хенахь. Дан ма-дарра дозахьара дика дара иза, но дийцар ду-кх иза. Иштта цхьана юьртахьа боьдуш сиркъенан хилла. А сиркъенан боьдуш болуша баьхкина хьеший хилла. Сиркъенан юккъехь и яйена бугӀа чу иккхина-кх цига сиркъенаме. ДӀатоьттуш, Ӏаттоьттуш, дац, короче, шен кураллаш етташ хилла-кх иза. Ну, бугӀа олуш хилла-кх цунах, онда кӀант хилла-кх. А иштта бохьа болчара хӀокхо и кураллаш етташ хилча: «Хьан веза, хьан хӀун лело, дац, хьо санна бугӀа дӀо юьртахь ю хьуна, дац, дӀагӀой, цуьнца йист яьккхина, хӀокхахь яппарш ца етташ, ца вора», бохьа болчара. Мича юьртахь, хӀун юьртахь аьлла, дац, иштта юрт ю хьуна, иштта, короче, хьо санна ву хьуна цигахь. ДӀа а гӀо, хьо оццул кӀант вале, хӀокхахь тхуна юккъехь дац хӀумаш ца кегош, дӀа а гӀо, йист яьккхина хьо цигахь. Дерг ду олий шен. Самотеснехь шен дина а хуий, дӀатасало я, юьрт лохцо, юьрт карайо цунна, эцу юьрт юкъа ма ваьллинехь, тоьлларг цӀено карадо цунна, иза тоьлларг цӀено чу вахча иштта, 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 лоьхуш, вогӀуш вара ша аьлла. Иштта цхьа ола йистехь гӀорта волуш гӀортийна ду хьуна иштта. ДӀалоьхуш долу цӀено, и ду хьуна эскарта Ӏаш ву хьуна олий. Да, действительно, иштта кара а до цунна иза, цига воьду-кх иза. ТӀаккха керта а волий, салам ло я, де дика, маршалла, кхидерг хатта а хоттий, тӀаккха и хазаин дуьхьал ву, дуьхьал ваьлча иштта. Марша вогӀийла хьо, мичара, муха ву хьо, иштта, хӀокху юьртара ву ша, иштта, иштта а ву, и бух ю ша, олий. А, ву аш шена вуьйцуш хезна хьо, марша, юха а олу-кх цо цуьнга, марша вогӀийла. Иштта, хӀун дохьуш веана вара хьо, олий. Ша хьоьца къонахалла, деналла къовса веана ву-кх ша. ХӀан, вай и шиъ ларор ву хьуна, муьлххачу хенахь и хӀума дийцина. Хьан динна кӀадбелла хир бу, хьо садаӀа дезаш хир ву. Цкъа чу а гӀо я, ваьш, доьшнех а кхетий, иштта хӀума де вайшимма, олий. Са а даьхьна. Юха къастош хьийр вара вайшимма. Шега хьашалла дайтахьа хьайна. Ша хьоьца доьшнаш даа веана вац, ша хьоьца къонахалла къовса веана ву, олий, чӀагӀло-кх иза. Вайшиъ ларор ма ву, хьан дин кӀадбелла бара, иштта цхьаьна охьахаийтахьа вайшиъ, садаӀийтахьа юха, къестош хьийр ву. ХӀан-хӀа, ша хьоьца йист яккха веана ву, олий. Ву хьо, ву ша, олий. ТӀаккха уггар тешаме герз муьлхарг ду хьан, олу цо. ХӀара ду-кх шен, олий, только юкъаяьлла хуьлу иза, вороза йолуш йолу тапча хуьлу иза. Ю, ю, хьалохьа, олий, дац. И цуьнгара хьа а оьций, цуьнан тапча хьа а оьций, гӀарчӀ олий, йола а йолий. Шена хьета а хӀоттайой, туху цо, ца йолу и тӀаккха. Иза бухахь хазаин вац, цо тухуш ю иза. Ца йолу и тапча. ДӀакховдайо цо цига. ХӀа, олий. Хьаэца хьайниг ца ели, олий. ТӀаккха хӀара сайниг ю-кх, олий, дац, и шениг хьалайоккху цо, вороза йолуш. ХӀокхо хӀун боху, хьо хьажахьа, олий. ДӀакховдайо-кх цо цига. Ца туху вукхо. ДӀавоьду. ДӀавоьдучу хенахь олу, ахьа хьуна чехка ма вара хьо, сиха ма вара хьо. Ма гӀахьара хьо иштта. ДӀа. Хьо нийса кхетар ву аьлла хета шена. Иштта, ша дӀа а вахана, хӀара дан ма-дарра дӀа ца дийцахь дац. Нах тешар бац, хьоьгахь мел деналла ду. Хьо мел борша кӀант ву, ша дийца ца дийцча, цхьа а тешар вац эцу хӀуманах, шена дийца лаьа хӀара аьлла. И ший яхь йолуш хилла, и ший борша хилла иштта. ТӀаккха и цхьа легенда делахь, и дийцар делахь ду иза, делахь, вайгахь товш ду-кх иза, хаза ду-кх иза, борша ду-кх иза. ТӀаккха и хӀумаш кхидӀа дуьйцур доцуш дӀадер ду те? Дер дерг хир дац. Хир дац, карор дац вайн, хуур дац вайн и хӀумаш дийца. А? Марша могуш, дика дегӀийла, вежарий, йижарий. Дера вахархо доцчух лаций дуьйцуш дийцарш, кицанаш дац хьуна вай. Вай хилла догӀуш гина долу хӀуманна тӀера даладеш кицанаш ду, дийцарш ду. И туьйранаш, туьйра дуьйцуш хилахь, и туьйра а ду вай иштта хилла хӀуманна тӀера даккхуш. ДӀадоццура доккхуш, дуьйцуш, и даьсса хабарш вай баккхийчаьргахь, вайгахь товш, лелош хилла хӀума дац. Дела реза хуьлда массарна. Булат, и قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة олург ала хаьий? Къамат цхьа мича жамаӀат дӀахӀуьттур дара, хьалха-хьалха мохь хьала а буш. Мы провели войсковую операцию, где мы заблокировали более 70 тысяч российских военнослужащих агрессоров, которые в то время базировались на территории не только в Грозном, в трёх городах. ДӀаюьйцуш ю церан Карпенко царна интервью. ХӀара вай отец шарикатской демократии вара. Иштта ва просто иза нахе дег дӀа ца волуш дац. Иза цӀога хьийзош. Вуьш я вож Карпенко ю, я. Пример ю церан выкладывать еш, бу уьш пример ю, юьйцуш цигахь, полный репортаж. Потом я ему говорю, по Корану что написано про войну? Расскажи мне про священную войну. А он не может мне базовые вещи Конечно, он не рассказать. скажет, да. Я знаю это. Ну, и так я, получается, плохой, потому что Ну, я просто, оскорбил нет, нет, кого-то? Смотри, нет, ты, получается, неплохой не потому, что ты его оскорбил или ты показал, что он не знает, а потому что ты начал посягать на ту тему, которую, во-первых, ты сам не знаешь, да? Не то, что он знает. Ты знаешь какие-то, может быть, просто поверхностно, Да, азы, да, да, это так и плохо, есть. это хорошо, или, Да, так и есть. А религия — это очень тонкая материя. Тонкий материя ю бах. Представь. Зака, оха чу хьавола, оха и тонкий йоций хоуьйту. Вообще цигахь хӀума йоций ийца а ца ийца а. Хьавола хьо. Хьо санчун дуьхьал ваха, по-дружески холопан дуьхьал, хьо по-дружески холоп. Шу-шу, ваха, тонкий, не тонкий. Хьо чу связь я вуьш котамаш. ДӀадовзуьйту шу дин, религия, тонкий материя. Те до, хьо газ. Таггам ца хиле вехпе. И къамел, 2 минуте интервью, къамел дан кхайкхина хиг хила ма вац цо, и дика деха къамел хила хир ду цу шине. И шайна оьшург юкъе цхьа вырезать дина, шайна пайда дерг чукхийсина цара. И полное интервью яц те цхьана меттехь пока хала гуча. Уникальности, идентичности, это всё понятно. С вашего разрешения, следующий вопрос. ЦӀера подростки чу оьхуш берш, нуьцкъ чу хоьркуш берш. Нохчийн къам цхьаьна кега хӀунда до аша, нохчийн сий тӀе хӀунда кхийча шу, нохчий хӀунда буьйцу аша, иштта и къамел ца хилла техьа, и къамел дан де, доьналла, и хьекъал, и дан деза аьлла ца хетта техьа. Оццул леррина и Карпенко хьакхайкхина. И ши-кхо дош аьлла дӀадерзина ду те и къамел? Нету вообще клановой системы и кланов. ГӀийла ду те гӀуллакх оцу Украинехь? Что такое тейп, это интересно, потому что там не знают люди. Цунах хьалха ваккхий, тӀаьхьа бохуш ца степ. Степов, степ. Это куда входят тейпы, определённые тейпы. Тукма это больше. Больше, да, да. Ма вукху чу цхьа, Видите, наши, цхьа хилийта бохуш. Девять этих знаков, Юха къастор ду вай бохуш. Это вот девять тукмов, куда входят все тейпы. Вайл хеташ ву цхьа. Кадыровский клан, Биноевский клан, абсолютно не соответствует действительности. У нас очень много людей, биноевцев, которые погибли, лахийша се, вала Дела дас, аьтта балара, лахур ма даре са. Пока нормально, кху чу къамел дан иштта аьтто боцуш. Хьолехь ву со. Баркалла, Дела реза хуьлда. Сегодня служат русским, да? Они из тейпа Чӏинхо. То есть вот грань между тейповыми решениями, вот оно стёрто очень давно, потому что у нас в одном населённом пункте проживает, вот на одной улице проживает десятки, десятки разных тейпов. Это имело значение, когда эти кланы сосредотачивались вот в горной части, когда вот есть Чӏинхой лам. Просто что Чӏинхой лам — это гора. Вот мы сосредотачивались вокруг этого Чӏинхой лама. Вот это был клан тот период. Да? Мы свои отношения выясняли с другими. Зумслан или другой, там, Терлой, другие, другие. Мы выясняли отношения. Вот это тогда было, это древности. Грубо говоря, племя. Племенные, вот, кланово-племенные вот эти были тогда. Да, это была одна нация, ну вот они были разбросаны и жили вот в этой ситуации. Этого давно уже нет, несколько столетий. Но российская пропаганда все время, даже к сегодняшнему дню, она постоянно представляет чеченцев как ущербную нацию, подчеркивая несостоятельность чеченцев, что они живут по каким-то племенным законам, клановым законам, что они далеки от существующих принципов и норм, чтобы интегрироваться в международное сообщество полноправными членами. Вот это из области российской пропаганды. Кстати, я такого бы не додумался, что это пропаганда РФ использует для того, чтобы понизить уровень, понизить там определенные вещи. Сергей, добрый вечер. Спросите об истории образования государства Ичкерия и как за такой короткий период люди, которые были горды и имели высокую моральные принципы, превратились в рабов Кадермена. Читаю как есть. Ничего страшного, человек имеет право думать так. Вахархо ас нийса боху, иштта-м ду иза, ойла ца йийцича-м нийса дац, ойла церан хьекъал долуш ма ца со далахь. Суна гуш дерг муха дара, цхьа дов дан кхайкхина санна, ваха аьлла, иштта цхьа ву хьагойтучу кеп ю, иштта тӀегалваьлла кресло чу, ши байракх хьала тоьхна. ТӀаккха и дов деш хилча, масала, и дов дан кхин верг хила везара цунна, шен меттана воккха саг ву иза. И дов дан нах боцуш хила везаш вацара, оццул чӀогӀа хьалхаваьлла, 300 тысяч ша уже гӀоттор ву бохуш къамел деш волу саг, дов дан юха накъостий боцуш хила везаш вацара, Карпенко лерг оза дан. Цхьа проблема яц Нохчийчунна цигахь оза дан лиъча, боху ас, масала. Иза вайн пайда делахь. Делахь хӀинца и пайда ду аьлла хьа а кхайкхина, цуьнан шен хьекъалехь ша цхьа до аьлла къамел деш. ХӀинца хьагуш йолу видео тӀехь цхьа дов деш кеп ю-кх цо, цунна тӀе мех бетташ вацахь а, ваха хаийна цунна иштта хьехар деш ву-кх иза, хьахезаш долу къамел, вайн хьагуш дерг, цхьана а метте вай нохчий ма кегабе, нохчий ма хьийзабе, гӀазкхийн лайши царна путать ма бе, нохчий зударий. Турпал, а деши дала Турпал, хӀара бусалба дин защищать деш ву, нохчий цхьа хӀума защищать деш яц, гнида. ХӀета нохчий хӀуманна тӀехӀоттийна таг яц. ХӀета хӀунда дуьхьал охьахиъна Ӏаш ФСБ агент ю ца хууш ма. ХӀара ша ма ю и ег. ХӀета, цигахь цундела интерес нохчий къаман цхьа а интерес ду. Наоборот, нохчий къам чморить дан арабаьхна бу и нах. Царна луш хаза нехан санна рицкъаш ду. ХӀета, но нохчий къам шен лар тӀе юха а дезна, гӀазкхаша охьатасийта дезаш долу рицкъ дуй, и хьа ца даккхийта цара, и цкъа даьӀахк кхуссур ю цу тӀера, хӀокхара любой хӀума дийр ду-кх цу даьӀахк тӀе. И ший и гнида ю, хӀета, Турпал, и ший и дуьхь-дуьхьал охьа, ший и на одного хозяина пашут. Да, да, Халиф, ца кхеташ санна дийцам дуьйцу аса, оха доцург. Кхетам, кхетам. Халиф, цигахь есть такое, да, цхьа воля вулвеш, цхьа со стороны кхин хӀума го цигахь. В каком смысле? ХӀинца Закаев кӀант ву бохуш, цунна гонахьа а бевлла, шорта бу-кх и цепочкаш техкина дац, министраш, замминистраш, хӀун яздинарш, хӀун яздинарш. Цара муха вохуьйтур ву Закаев иштта вистхилла аьлла дац. ТӀаккха представить до яц, го муха бу, а? И тӀаккха мел дешёвый го бу и, буй, а? Цуьнан накъостий мел дешёвый бу. ХӀара ваха а вахийтина. Шаьш бац уьш. Вай оха и цӀе, шен метте ваккха вара вон иза, хьан гӀуллакх дац, хьо ма гӀерталахь циге дац. Оха и цӀе йист йоккхур ю хьуна ца бах, бахи? Ца бах. И шен го шех терниг карийна, карийна. Исламисты, они пытаются. Ца хуьлий, а? Хьале мел бохк мел бу, буй, а, иштта. И го гуш бац иштта. Юха болу накъостий иштта гуш бац. Иштта хьан гучу ца бовлу иштта. Иза гоно шаьш нах хилча, шаьш уццул хьала а бевлла, къемат де нах хилча, дац, цара муха вовшахтур ву? Шаьш хьалхаваьккхина волу таг, иштта дац, хӀун ю ца ваша журналистикин тӀе, а, къамел дан. ХӀорш бац, хӀорш бац, а, догӀу ву иза. Массанхьа дац, мел меттехь чӀогӀа термер сирик хӀунаш техкина дац. Цхьа умный болуш, хӀокху чу а богӀий, умничать деш ма хуьлуш. ХӀокхара муха вовшахтур ву шайн хьалхаваьккхина таг шайн юьхь? ХӀокхара муха гойтур? Цхьа непонятно очень, цхьа чӀогӀа непонятно ду иза. Я, Ладжор. Мунам ду. Велира вахар. ХӀа, велира. Я, Ладжор, со ван дегӀам дийцира ас йоккхачу, я, Бельги хьан вола бохуш цхьа вара, вукхучу, цхьа снайп вукхучу сих-сих. Цунна тӀаьхьа гӀитти, цхьа барт бей вай, юха цӀахь къастор ду вай бохуш. Цунах иштта цу тӀе тевжина дуьйцуш дара ас и дийца, и цхьа как бы, иштта оцарна дӀахазар дацара те шаьш дуьйцург хӀун ду, хьан гуш ма дуй хӀинца, метта цхьана шина минотехь, 30 секунд оцу ролико хьан гойтуш ма дуй, ша дерриге мах хадош ма буй цо, хьан тӀаьхьа гӀитта боху вайга. Сон, вообще, шуна уллехь гайта, эхь ду нохчийчун. Шу нохчийн къоман ямарт дӀайолу лебанаш ма ю шу. Шуьца хӀун барт бийр бу? Шен къам баьхкина болу нах царна цхьа барт бан беза. Лела вазлур ца беза, шу дӀайовзийта еза кху йовсарш. Шу нах йоцу дӀайовза, шу цхьа а нохчийн къам волу, шу бусалба дин защищать деш ду. Это шайн идеологи тӀехь шу вай, иншааллахӀ, вай бусалба дин шуьга къобалдойтур ду-кх. Шуьга леладойтур ду вай хӀинца дуьйна. А нохчийн хӀаллакбира аша и леладе бохуш. ХӀинца шуьга аша муха леладо хьовса ду атто. Шуьга товш хир ду и бала яхале. Дукха как раз церан дин ду хьуна. И вилет деш, аьлларг аьлла доцуш, дийцинарг дийцина доцуш, шайн дешна дай йоцуш, нисса кхерам ду, дуй къарба, дуй баа мегаш, дин нисса церан дин муха ца вара. Нисса цаьрца догӀуш ду идеально. Эр ду-кх вай, воза леладойла аша. ХӀун дийр ду вай кхин? Иштта дийр ду-кх вай. Дела, вай цаьрга лелам дойтур ду, Дала мукъ лахь. Годами, десятилетиями нохчашна дийца, со шайн луъург лелош. А, цо охьа дац, шуьга леладойту вай литхой. Полностью бунчу вайн шу доху ду, иншааллахӀ. Айхьа вахар, мел хьайкъал долуш боруш, нохчаш леладе боху, хочаш ла хочаш, шарипат ваду, шаьш лелош бац. Мел чӀогӀа хьайкъал долуш кемта боруш. Турпалс ма аллара дац, степ варе, чу охьа хӀокху Закаевс бохучуьнга хьовса вай цара, цунна тӀехь хӀиттийта, тӀаккха иштта цхьа а вон цхьа барт бийр бу, цхьа маршо йийр ю. Вай уццул опуститься дан деза теша дац иза, хӀокхара лелош долу хӀуманаш тӀехь. Настолько дац дешёвый хила деза хьая, и ойла юкъа церан дац, вай уццул хила деза боху цара, дац. Хьан, мел чу всё равно дог эца царна, дац, хьан, вообще, вай башаца беш, сволочи. Царна хӀун дийр ду те? Царна вай Дала мукъ лахь. Исправительный центр Шарипат аьлла, хаза название яздина, хаза йоккха здание йина. Дийнахь хаза кхуза хьакхай кхаз баош. Ас нийят ду, ас нийят ду. Золотая середина олуш волу Мусхьаб тӀе а тевжина, Закаевский. ХӀара сунт ву олу цунах, хӀо хьашт кхочушдар хьакхъяьлла. Ас шайга ву со кхечу, бисмилла, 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 олучу. Ас дийнахь кхуза хьакхайа, ош вай кхаьрга некъаш дохкича, ас туннелаш йохучу, ас нохчийн къоман дуьхьа лелаш бу шаьш бохуш, совцуш бацара. ЧӀогӀа иза къоман гӀуллакх долуш ма бара уьш. Вай шорта некъаш ду дахка дезаш, туннелаш ю яеш, больницаш, научный, технический, хӀун яздинг центраш, учрежденеш, заведенеш, фабрикаш, заводаш, 1500 Аллахье базича ма ца тоьа, чӀогӀа Ӏункар лаьтташ яа хӀума, цу чу со цхьаммо суна-м ца гина, маьждиг чу цхьаммо араволчун яа хӀума луш, я ахча луш. Наоборот, чу чу веача охьадилла дезаш ду-кх. ХӀинца рузбане вогӀу йиш яц, киснахь ахча а доцуш. Уже ахча дала дезаш. Платный ма ю, хӀинца шуна хаа ца хаа, со платный ма ю хӀинца. Уже хӀинца и ахча доцуш, рузбане вогӀу йиш йоцуш. Цхьана а варам дика дарий? ХӀинца ахча доцург хотя бы цӀа Ӏийр ву. Шен ца вара, ахча дацара аьлча ву. Галеш яц, неӀариг, масайт очередь мача тӀе йоьгӀна вала лаьтташ, садакъа джария бохуш цхьаъ и, Филистин бохуш цхьаъ и, Сирия бохуш, важий, галеш лестош. Лаьтташ халкъ, эцу тхо долчу Сашал районехь диъ маьждиг ду. Юха цхьа жима цхьа маьждиг ду, иштта самый жима дерг цхьа квартальный. Цхьа доккха а ду, центральный санна иштта. Юха кхин жима кхин шиъ а ду. Оцу жима цхьана маьждиге, и цхьа ши-кхо шо хьалха ду. Цхьа новый имам веанера. Оцу Магрибера, муьлхачу Тунисиан вара, Алжиран, Мароккан, муьлхачу дерг ца хууш суна. Шайн чохь, маьждиг чохь йолу сейф чуьра цхьана шарахь гулдина хила, 1 миллион, ах миллион яц вахана. Веддам къайлаваьлла дӀадийза. Бусалба динехь мегаш ду хьан выгодно хӀумагахь. Любой хӀума хьала йиш вай, бусалба хилча. Аллахь ма вуй цигахь гечдеш верг. Нах наплевать на яьккхина, нах къинтӀера бахий, нахана хӀун хетар ду, по барабану. Андо главный шеф вац кхин, и къинтӀера ваьлча. Всё путём, всё пучком улица. И доху цхьа самое главное яц сан кхин, Саудовский Аравия, хьаьжцӀа ца ду. Иза месяц хӀунех динчун миллиардаш оьцуш нах бац уьш, тергамера бехаш бац уьш, церан зударий тергамера бехаш бац, церан машенаш къематан дехьа дуьнен тӀехь уггар дукха ахча долуш буй те бохуш, бусулба хьаьжцӀа долуш нах бац уьш. Церан муха лелуьйтур бу? ХӀара дуьне мел ду, сагӀанаш доьхуш шайн бусулба нах. И доху книжкаш а юхкуш дац, сагӀа сделай бохуш дац. ХьастагӀа иштта нисделла сан иза, со вуй хиъна царна, да нохчи вуй хиъна, да тӀаьхье веана, и шиъ дац иштта, тӀаьхье ван веана, ши суьйли ву и шиъ иштта. Ты чеченец, да. Мы такие, мы там газету продаём, Халал газета, Ислам газета ду духкуш, цунна подпись йича дац, иштта хӀокхул ахча делча дац, подписаться да, там, иштта. А для чего это всё, сагӀа хӀун дан деш ду иза? Ну, до Иран, я, до бусулба нах, иштта, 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 иштта. ТӀаккха эццахь вет, иза дац, вет дац. Собар де шу, короче, дац. Хьо дуьнен тӀехь бехаш нах, уггар бусулба нах бу. Сауди ю вай, хӀунда динарг ю вай, ша болу бехаш нах бац уьш, термин ахчанаш долуш. Шу хӀун деш лелаш ду, хӀокхахь газеташ доьхуш дац. Подписаться де, подписать дийр хӀокхула. Ну, если хочешь, сагӀа сделай, баху. Ой, у меня нету проблем, сагӀа тебе сделай. Просто тебе должно быть стыдно, ты такой мусульманин, у тебя там такие, короче, эти, хьаьжцӀа, короче, там святые места были, там живут такие миллиардеры, которые швыряют эти деньги куда угодно. А ты такой, мне это плевать. Будет сагӀа, не будет сагӀа, на тебе, во, она, это копейка, да, у меня ничего не поднимется и ничего не опустится. На тебе эту копейку. Но я не думаю, что это будет сагӀа. Да, тем более, если вам даёшь, да. Ну, тем не менее, я не настолько, короче, опущенный, чтобы не давать. Это для меня не настолько это. Просто вам должно быть стыдно, да ма дар дӀаэлира, да. Боху ду, да, сан дуьне мел ду, да, и маьждиг шу кхечанхьа, кхечанхьа мел ел меттехь, да, сан сагӀанаш ду, жар мискумаш, да, хӀокхера ю бохуш йолу, главный штаб, да, дӀакхоьхьуш ю, шайн хьалал виска дина кхара, шайн да хӀунех мел йолу жиро дӀаюьгу, да, дӀакхоьхьуш бохуш, да, хӀо шайн кайф тухуш бу, а хӀара бичеш ара а яьхна, да, ца кхара мусульманаш, да. ЧӀогӀа олура цара иза, мусульман олий, да. Цхьа нохчашкахь товш лари, мусульманин олий, да, ца олу. А кхара, да, ца Ӏаьрбош, да, ца Францехь, мусульманин олий, да, ца дуд азе, да, вай, юьр яр хьо, вир хьо. Настолько дешёво ду церан хӀума боху, да, сами, да, настолько, да, ца. Шайх цхьа а вашийта гӀерташ бац кхуьш, одним словом. Вахархо, вешал дала, и нетто тукан чохь тух мичахь ду, хаьий шуна, дӀа нетто тукан чу вода, вода, хьан тук полный тукан чохь ваьлла, стох лоьцуш. Да, ма дага ца догӀу. Онда базар ю, ха, просто доккха дац. Но Lidl чохь хаьара суна мичахь хуьлу обычно, цу тӀехь кхечу тукан чу вода. Вообще, короче, кхи движение ма хуьлу кхеран. До специш юхкучахь, цигахь хила деза кхин. Специш юхкучахь, юххехь ца хуьлу иза. Любой туканахь иштта специш юхкуш, цу юххехь хила кхин. Или там дами, шекари духкучахь хилар, цхьацца меттехь. Кхин дӀадаьлла ма вац сан иза, тезет долчун, вай муха хилла туьха дӀадолуш. Тезет ду те кхин. Аллаху аълам, Салахь лучше знает, ду. Кеда чу шура хьан муха эца езий? Я, бусалба динехь доцуш дерг дийцаре, бусалба дин тӀе харцо кхолларе, и кад юкъабаккхар шегара. БидӀат олу иза, бидӀат. ХӀаза дош ду дам. И мегаш дуй, дуй, дешан диплом хилча мегаш дуй, иштта бусалба динехь доцург дийца дуй. ЦӀенка тӀехь диплом ца эца, наггахь шайн. Всё равно и вай бизнесменаш балахь, и вай дайш балахь, кхечанхьа, эца вай Делий царний дац, и, короче, ацан сан иштта цхьа бизнес я ца хийкха вайн. Дац, и цхьа бизнес йина яхьаре вай Делий царний дац, иштта цхьа, может, кхеча а вахар дара иза, дац. И муха хир дара те, интересно, да? Вайна хӀунда ца хии, цхьа бизнес я. И, скорее всего, натуральный хӀуманна тӀехь йолуш тера дац кхин бизнес. Наверное, иштта хир ду кхин. Ну, иштта. Тахана дукха хӀара иштта. Ахча дерг бай, таг вац бохуш долу хӀума дац, иза чӀогӀа модехь ду иза. Все хотят, Америка, Россия, не имеет значения. ТӀом боккхуш балахь ахча ду церан дийш дерг, юкъ деш далахь ахча ду церан дийш дерг, дин тӀехь ахча ду дийш дерг, христианство елахь, буддизм елахь, мел елахь а ахча ду. Единственное, вай ца нисделли кхин дац, иза Дела, царний Дела цӀе а йоккхуш, ахча даккха муха деза ца хии-кх вайн. И вай ошибка ю теша, хӀун ду и? Хуур дарий вайна? Юха и ца хилийтар хуур ду вайна. Хьо боху, юха руль кара а эцна. И Кадыров вицвеш, юха хӀорш нохчийн хӀаллакбан ца буьйлахь. Мушрикаш, муртадаш, хӀун дерг Аллахьан мостагӀий бохуш. Кадыров санна шен царна власть къовса гӀерташ берш бара дукхахберш хӀаллакбаьлла, и хӀуманна реза воцург, Путинан Ӏедална реза воцург. Хьо, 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 гӀар, ма ву ша верг цхьа мясорубка чу чекхвоккхур шайн ницкъ бан. Иза Кадыров моз тардий долуш, иццал буьйхамаш ма йолуш, мел да а ю. Цунах моз тардий ду хьуна нохчийн къоман. Бакъ ма ду иза, дац, и маситтаза ойла кхоллаелла сан, хӀара Закаев гӀар, хӀара нах бац, бехкаш дац, церан уьш Рамзанел гӀоле хир волуш. Цхьаъ вац уьш, дац. Наоборот, и Рамзанан метте хьан мела вогӀуш верг кхин а боьха дац, хӀунда аьлча юха вуза ма веза цуьнан. Шенаш бузо беза цуьнан, тӀаьхьахӀоьттина шорта ара ма ю, тӀаккха важа, вуй иза, хӀара дӀахӀоттийнарш, уьш а буза ца беза цуьнан. Йоккха трагеди ма ю. Цхьа соьга хаьттича, дац, хӀара вуьззаг Ӏадвитча гӀоле дарий те? Хьокху бехча зеро. ХӀара уже шен волна тӀе ваьлла вара бара. Уже дац, уже шен нормально дац. Ткъа хӀорш хьабаьхкаш, керланаш хьабаьхкаш, йо, бузо ца беза. Волаваллуш вац, волаваллуш вац, вузар. Ткъа хӀара керланаш хьабаьхкаш, хӀорш бузо дац, юха кхеран семьяш юзо, юха кхеран ши чой, мех чой, юха кхеран работодательш бузо ца беза, юха издеваться дийр дац цара. Вай деш ца волуш Ӏа тӀехь шайн хӀиргган дийр ду цара. Ну, кхарнца тахана деш долу къамел хезаш ду хьуна, шу мичахь ю, шу йойур ю, шу кортош да деза. Представь, сен тӀехула догӀуш ду, хьа? Хьо кхара ца дуьйцуш дерг дац нахе, хӀара хӀун ду, хӀара муха хуьлу, хӀара муха нисдийр ду вай, хӀара муха леладо вай, хӀара шарипат, хӀара дӀа муха хӀоттайо вай. Зудийча дуьхьал зударий бойуш, хӀара хӀун гӀуллакх бу аьлча. ХӀара дийцина аьлла бохуш бу. ХӀорш дӀа а лойчу, он гезаре, кефирш йолчу, вообще йогӀуш йоцуш. Хьо кхарна иштта мегаш хилла дӀа а лойчу, хьулдина. Цхьа квадратный бусалба дин ду бохуш, цхьа хӀумаш юьйцуш. ХӀара хӀинца, хӀара лартӀа хӀума дац, вай къомаца догӀуш дац аьлла мегаш ца хилла. Ма дийца боху бусалба дин. Хьажа, и бах. Халил, и борша а далахьарий, и бух болуш а далахьарий, цуьнан основание а ялахьарий. Вай дийца тӀаьхьара а дац. Алла, Аллаху акбар. Дела реза воцу долу хӀума да, хаа ма хаьа, Делера хила йиш йоцуш долу хӀума. Къобал ца до дара ву аре. Хьо вуьйр ву аьлча, воккхар ву, вуьйр ву аьлча. Гадестан, наб давать, мой. Ас хезар волча лаьцна вообще дӀахӀетта дац хьуна. Хезар связа вуй, цу хӀурик, иттарик деш вуй хьо. Амаз тӀе хӀума ца хезар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассалам. Ва алейкум. Чо, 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 ал ца васа, нах техман. Так, массо а чё-то молчат. Что, молчите? Молчите. Мара да, нафа дуаг до. ТӀаьхьара буьйсанаш ларъеш ду Тесла. Да, да. Последний. Мир, я скандинавский мифология. Зима, да, и конец света. Фимбулветтер. Куршки чу хи доьттан, а иза ца иза хьожа лардеш аш ду. Ждите, ждите. Третью часть ночи спустится Аллах, чтобы послушать вас. Да, на ближайшее небо. Тесла, я вот говорю, а чё не смеётесь? Не смешно? Это Россия. Да, да, и да, где, ну, всё, ну, что-то там не пошло у меня, не вспомнил. Что не смеётесь? Это ислам. Что, не смешно? Нохчийн лакхара моза дуй, зангашка. Цара даьккхина моза, цара бахьарш да. Не знаю, он Ломоносов с рыбным обозом шёл, чӀара биъна, хьекъал доьссина цунна. Может, всё-таки рыбы попробовать. Бахьарш курейшитский хила дезаш ду, Алханович, ну. Тесла цунна чудоьссинарг хьекъал ма дац, вахьий ду цунна чудоьссинарг. Вахьий, вахьий. Слушай, и Пхьарматин новоржийна яла еза иштта, цо шен видео чекхйолуш. Цхьа иштта церан хӀума дуй, хадис юкъера цхьа иштта ойхьаза церан хӀума гуш даьлча. Цехьан ца, что? Не смешно? Не смешно, не смеётесь? Не смешно? Это ислам. И видео йоккхуш малойн, я шега аьлла, юкъара йогӀуьйтура цо, я ша пидпиш, бори хила еш, ма я дигаш, ши чу норма, я, магар дац, и юне. Ша пускай, бабиш юххули, дика хир. Ну да ладно, ша петухиш, бори дика хир. Последний, ой, просто бомба. Последний видеоролик, и цхьа короткий, и вообще бомба ю чӀогӀа. Цхьа шичина мер ма кхета бохуш, цхьа къамел деш, цхьа дурак хир. Вот и боху, Тесла, сон сийсара гайта ма гайтара, цу чу хӀара йогӀун цигахь хила езаш, вай лела. Баше малойн, а чу кхоьссина 100%. Полностью он его, короче, прям так иштта. 20 тонн пресс санна чӀаьпвина, хӀумма а ца йитара цо. Буквально это 5 минут ролик. ЧӀогӀа дика яра къамел да. Ас боху, баш петухиш бори, касси дӀатӀайогӀуьйтинарг ма яра, нохчийн мотт буьйцуш ши вахойши. Шичина мара эх, ма эх, мара ма эх, боси, дис ма хила боху, хеттарш хуьлуш, котамаш хойшина шу. Цигахь нисдовлу яра уьш. Хьо цунна канал дайница, наос канал дайни хуьлу. Тесла маш вогӀу. Со заблокировать вина цара массо а меттехь. И хуьлу, я марма эх, ю Ӏадат ду баьхна волчун канал, бас, Инстаграм, яйни цунна. Да, да, канал. Канал ю цунна. YouTube канал ю цунна. Яц Инстаграм чохь юкъа рилс ю цунна чу кхийсина. Цигахь ма хуьлу, я мотт бастар боьха гӀиллакх дуй, ву боьха Ӏадат дуй бохуш. Адам, Адам, хьан дешо дала, иштта дӀаяхале, Дела, иштта сохранить де видео, чӀогӀа оьшур ю, хӀинца уже хьош уже дӀайо. Окей, это, общий, общий. И вац шичина мер кхета ца мега бохуш. Иза цхьана цӀахь ву или мичахь ву, Европехь ву или Турция, яра иза. Турция. ХӀунда аьлча даже оцу, и цӀера белла подрусткаша а даже и хӀума аьлча, лекция дӀавигар ма вуй, мишени. Поэтому подумал, что он где-то не дома. Короче, ситуация муха ю хаьий, хӀорш еа елла, цхьа еш Турция ю. Короче, уггар чӀогӀа тов дӀабевллаш ю бохуш, представь де, мичахь ю хаьий, кефирш болчу Европехь ю, шерипат деза бохуш, ма бетташ. Ӏазапаш ма, нохчийн массо а хӀуманна полностью хьала бу, тӀебехкалш берш Турцехь бу. Шай-шай задача ю кхеран. Ас хьуна яйтина йолуш ю оцу чохь ссылка. Цунна страничка ю хьуна, цу чохь шорта ю хьуна йолуш. Да, да, хьожур. Уьш сохьта хӀинца дӀа а яхь, цкъа шаьш ца дийцина царна юьрс бой ма буй оцу. Со оцу вечер оцу прямой трансляция, есть прямой, яц иза. Пример, ю, есть, выкладывать я ши канал тӀе. Карпенко ва, Кахпенко вац интервью. Заки цан. Дела, а ву ши и хаза таг. Нис, мел товш вала ши там. Тесла хаза. Тесла хаза ву. Там новость. Казим. А, хӀун новость? Учёные нашли препарат, который может полностью восстановить мозг после кровоизлияния. Новое средство ДДЛ-920 помогает восстановить нейронные связи, которые разрушаются во время инсульта. и вернуть подвижность без долгих лет реабилитации. Препарат уже успешно испытали на мышах, теперь готовится к тестам на людях. Машалла, машалла. Бакъдуй техьа, гӀаскхи новостиш обычно, там есть люди, шайн копеек я придумывают. Надо посмотреть английские источники какие-то, верифицировать их. На что они ссылаются, где это, какая компания, действительно такая новость была. Английский перевод из, так, источник. Test Drugs Discovery, Mice Molecular. Короче, так, источник. Цхьа Браунин Томпсон аьлла язйина ву, март, 19 марта 2025 года. Вот с английского сайта юкъе, короче, перевод. Дела бакъдойла, я не знаю, бакъ, да, чего крутой он был, действительно, столько людей спасутся. DDL-920, лекарство ю. Аль-Бурак, ты можешь мне в личку скинуть название вообще цунах лаьцна, йийцина йолу новость? Я ца, я чин бусалба стаг юкъаяьккхина вай, дон хара. Тесла ажа, хӀинца хӀума юкъаяьккхина. ХӀинца Бен Салман миллиард. Вистхилар. 415 вара ссылка это. А, вара, вара. Всё, ставлю. Тесла, картина представить, например, учёный бу бохуш, всю жизнь цхьа раз, цхьа открытие, цу тӀехь нормально, короче, копейка хуьлу царна, запатентованный олий, иза хуьлу. Цигахь плюс до Бен Салман вац, цо аша хьажа ваьхча, дебилаш охьадохуш долу, миллионами, миллиардами долларш, да? Цу тӀера. И хьо бусалба ву алий, цхьа движение яккха, аса, цӀа доккхун ду, кхин 10 открытие йичи доккхур ду, иштта копейка хуьлу суна аьлча. Эр дац цо, хала ду цунна, со бусалба ву ала. Ну, цхьаччара эр ду шайн принципаш йолуш, уьш, мо аьлла, гӀаддайна цхьа, не знаю, положение, не знаю, Не, 50 миллионов долларов ахча дӀадогӀу, иштта официально открытый учена бусалба вара со, бусалба умматан подарок ю аса еш. Продажный вариант, ду цо. Найдутся такие много. Тайсон ма вара бусалба дин дехьа. ХӀинца вай брат вуй. Враца иза это ютер. Хьалха цара движенеш лелайора цара, ахча а. Суна-м хаьа, Тесла коьрта къастийна оккхуш вадина лелош бусалба дин тӀе. Иза просто главное пустить утку. КхидӀа хьокху дебилаш шаьш ядой, дӀа ма хьо, и бакъ дац аьлча, кхин совца а ца совцуш, хӀан ду и бохуш. Аль-Бурак. Популярный. Это чё он? Делаешь? Это ихнее обычное дело, что они берут всяких популярных людей, там, борцов, там, я не знаю, учёных, кого-то ещё, чего-то. Учёных, Разработка UCLA, язйина цигахь ас пробитич. Университет Лос-Анджелеса ю боху язйина цигахь ас. Лаборатория. Ну, возможно, правда тогда, но надежда есть. Тесла ца хаттар дай, та, и вай веш верг мила ву, веза стаг ву тахана, вовшах цхьа вистхилча, ши паста дӀасабохуьйту. Кху чу цхьа Эд бохуш, цхьа армян вац, кху чу вовшах. Цо якобы пригласить вина, Владимир Погосян бохуш, цхьа армянский националист ву, короче, видимо. Или непонятно, кто он, короче, но я не думаю, что он положительный персонаж. Цхьа советник этого Минобороны хилла боху, армянский, ещё чё-то, в общем, цхьа в армянской среде какой-то этот, не последний человек. Я сам бусалба дин тӀе эца тохуш вуй вай? Вацарийн цхьа бусалба дин тӀе эца. Армянаш чӀогӀа вон положение ю Кавказехь хӀинца, потому что с усилением этих Турции и Азербайджана, они попали в ловушку. То есть, ХӀинца муха эр дара, союзникаш бац, гонахь массо а мусульманский народ, Россия потихоньку теряет свою эту мощь, влияние, становится более мусульманской, хоть и под русско-мусульманской, но всё равно более мусульманской. Так, кхузахь Дагестане, кхузахь там Чечня, Ингушетия, там Азербайджан, Турция, всё, будулаки, не будулаки, всё, юкъе маленький Армения, цхьа промышленность почти хӀума яц, я сельское хозяйство яц, лартӀе, и большинство армян вне этого государства живут, то есть там живёт какая-то часть просто. Они сейчас очень как бы в нехорошем. Единственный их союзник Израиль против них, Азербайджан против них. Единственный их союзник, который рядом, это более-менее Иран. То есть они с Ираном дружат. Иранский президент армянин очень термодует. Вай хир ду, мы станем их союзниками, если нам тоже помогут. Собре, суть охшуса. А те мощные лобби ещё страны, они не находятся рядом, то есть они не могут помочь или повлиять как-то, что удалённо хӀумаш лело ещё те, но ты сам знаешь, как все эти ООНовские резолюции, куда их несут и что с ними делают. Так, теперь мощный, Франция, теперь мощный, вот, диаспора, влияние, лобби. Ну, в Америке нет, нет, хотя в Америке грейли, конечно, по сравнению с остальными. И вот этому Эду, он, видимо, какой-то ихний активист, пришло в голову, на Кавказе союзники без овца. Вот им нужны союзники. Союзники в том, в каком смысле? Даже не союзники, дальше суна и там немножко противный ву, и так суна. Я его не очень так, он, да, переношу, он дальше манипулятор ву. Там неискренне манипулировать, да, цо. И он, кого бы вот, на кого натравить, кого бы использовать лоьхуш бу уьш. И, естественно, бусалба дин дуьхьал болу беш бац, нохчий, они были бы неплохими этими борзыми, гончими или какими-то, не знаю, ситуативными, на Кавказе какой-то есть нагахь санна цара, если удастся там большой процент нохчий деисламизировать, то автоматически они могли бы быть использованы в будущем этом мусульманской волне, которая всё накроет, в том числе и чӀогӀа чӀагӀбелла, вот Россия Ӏаш ма буй, в России самое сильное лобби, это армянское, в общем-то. Уж везде бу-кх цигахь, они все посты захватили, все там попереженились, короче, весь этот Краснодарский край, Сочи оккупировали, Владикавказ, короче, цигахь, короче, маьждиг ца дойту цара даже, кстати, хотя это земля этих кабардинцев, адыгов, цхьа адыгский маьждиг ца дойту цара, потому что уьш болу дела цигахь рулить. Йох, и территори шай ю, шайна хьаяккха еза бохуш, и хӀумаш а дуьйцу цара даже. Кстати, этот Владимир Погосян говорил, что и Сочи, и Крым, и армянский латта ду, Крым а хьаяккха еза на 70%, он я не знаю, может, хӀумаш а дуьйцу, что такой националист ву. Но при этом немножко цхьа проруснявый ву тоже. И как бы против ву уьш, вот, церан и хилле хӀу дуй церан, они, у них нету одновременно чего-то тасбель. То есть они с Россией, если Россия им помогает, они там Россию критикуют, если им нужно с кем-то там скентоваться, чтобы это, и тоже Россия, то чӀогӀа къаьхьдина Россия, къаьхьдина бохуш, уьш цхьа хӀума ца дина Россия, армянаш. Вообще, от слова совсем. Они, наоборот, создали, воссоздали их государство, помогли им от Турции, эти, от турецкого, от иранского этого освободиться и создали государство. Плюс ещё огромное количество армян использовало русню как некий трамплин. Уьш цхьана, и вот этот Симонян, Кургенян, Мунян, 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 везде бу уьш. Русня — это самое у них мощное лобби у армян. То есть он, короче, положение чӀогӀа тишина, небольшой кусок земли, вокруг одни мусульмане. Ну, это вся Грузия, и ещё, а Грузия сама тоже, короче, никакого промышленного потенциала, это туристическая страна, которая живёт там на этом, на туризме и на грантах недавно жила, грант сейчас. На российский перешла теперь подсос, короче, и тоже, короче, нахуй, хӀума да. То есть вайна царах да, особо хӀума дац, я армяншах, я грузиншах. Если бы у них была какая-то мощная промышленность, как у Турции, то можно было, или там, не знаю, люди, с ними хорошие цхьа стосункаш завести, и наших людей учиться туда посылать, там, не знаю, врачей там учить, там, оттуда какие-то инвестиции, туркаш инвестировать ма дой. И хӀумаш дийр дара вай. А так, вот Армения вайн абсолютно Дала цхьа а хӀума дац, но они могут нас использовать в травле кого-то, короче, или натравить нас на кого-то, шайн цхьа ситуативный союзникаш бан гӀерташ вай, короче. Иштта с этой мыслью. Жимма каяла мегар болуш нах бац армянаш. ХӀа, иштта цу хӀуманна лелаш санна хета суна, 20. Но пока баьлча хӀокху группа мелкие, антиисламистские движения йолуш болу цхьацца кхузара абсолютно цунна пока это не мейнстрим, чтобы он мог его там с пользой использовать, отдача йолуш. Но он, видимо, рассчитывает, что в случае, если большой процент нохчи оставит ислам, то они автоматически, этот, армянчин будут ситуативные союзники. Цу хӀуманна лелаш ву-кх, цхьа а ши, я вай цхьа дика дерг дан гӀерташ, я цхьа хӀума, я по зову сердца. Он также, помните, рассказывал, что черкесский диаспора яц Америка, цига вахнера. То как он туда ходил, там был маьждиг, свой центр был. То есть зачем он туда ходил? Знаешь, он специально работает по кавказским мусульманам. Черкеш ма бу кавказский мусульман. И вот к нам он тоже так пришёл. Я мусульман, сразу же он там это не сможет ничего, это не работает, а вот здесь он так видит какой-то полезный выход в войне. Азербайджанцы, турки ссорятся из-за них. Но надо подумать это. Действительно, если они там признают нам какой-то геноцид нохчий и на международной этой своей лобби будут нам помогать, так другое дело. А так вай цхьа Ӏовдалаш санна, пахан царна бой, короче, поссоримся с азербайджанцами, которые на самом деле вай дика хилла бу уьш всё время, или с турками, которые тоже вроде бы неплохо к нам относятся. Из цаьрца дов даьлла, кхин Армения, кхин Дала цхьа а хӀума а йоцуш, дальше там ничего нету. Там они вообще не живут. Эти люди там вообще не живут. Цига цаьрга Дала кхин хӀума а доцуш, сами себе, короче, ненужное харакири могут сделать. Цундела жимма осторожно хила, не давайте собой манипулировать. Тесла, и Маршал Ойло, и цхьа вооружиться надо, сплотиться надо бохуш. И вуй, и на вас там лучше, и вуй, цхьа Ас цуьнга ла ца ду, потому что он этот не искренне ведёт эту пропаганду, цхьа сразу отвращение хуьлу со аро, ас ла ца ду, цхьа хӀун дийцина, цхьа со шаьш ладуьйгӀа, цхьа дийцина хир ду. Комплиментарный вербовку я шо, кстати, вот тут подходит. Зашёл к чеченцам и делает им комплиментарную вербовку. Ну, иштта силовой хӀума дуьйцу, вооружаться надо, короче, иштта вооружиться дина дац, отпор еза, къамел дайта ца деза, бохуш цхьа иштта. Цхьа отпор, маппор уже хир яц, вот наступило время беспилотников. То есть Турция будет безраздельна в этом сегменте, вот на этой территории, вокруг Чёрного, Каспийского моря, с Ираном делить вот это влияние. Всё. Церке хуй, и цхьа адам дац, и автомат, цхьа адам дойтар дац, короче. Всё это в воздухе, всё это будет висеть 24 часа, 24 на 7, и любой, короче, дуьхьал ваьлча, сразу же, короче, не знаю, ракета. Да, да, Тесла, это уже 21 век, да. Да, отсюда вытекает, что армяне не, всё, тига, уж бац, в этой схеме их нету. Вот, они, во-первых, у себя дома не живут, там их всего лишь гулькин нос. А это общее очень. Не, цига, интересно, Тесла, а французы не помогут этим самым армянам, потому что Я уже сказал, что там очень мощное лобби, и помогли бы, но далеко. Могу, как они помогут? С такого расстояния. Не, суна цигахь интересно дерг хӀун ду хаьий шуна? Именно вай долчу а веана, и силовой метод хӀун дуьйцу вайга, нохчий иштта буй, мы должны там, короче, вайга хӀун дуьйцу дуй, да, знаешь, ну, накачать их просто оружием, как бы, что, в чём проблема? Как? Да, ещё, Дорогой чохь эфир ма ю, Дило. Хьошалла дойла, жижиг белла долуш. Эфир йолелахь, все переходим туда, и там.